Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá fjármála- og efnahagsráðherra þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 231 kolefnisskatt og kostnað aðgerða til að minnka losun kolefnis frá Birgi Þórarinssyni. Útbýtt á fundinum þingskjali 307 Guðmundar- og Geirfinnsmál skriflegt svar forsætisráðherra, þingskjali 311 Hjólreiðastígar skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og þingskjali 312 bætur vegna ærumeiðinga stjórnarfrumvarp. Tekið fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, Íslendingar vilja gjarnan vera í fremstu röð og í hópi þeirra þjóða sem að skara fram úr á öllum sviðum eru fyrirmyndaðurum þjóðum. Og nú komið í ljós að við erum fremst í heiminum í því að vera grá. Í síðustu viku lenti Ísland á gráa lista samtakanna Financial Action Task Force eða FATF yfir ríki sem að hafa ekki nægar varnir gegn peningaþvætti eru ósamvinnu þýð. Þegar maður hlustar á talsmenn ríkisstjórnarinnar mætti ætla að Ísland hafi verið sett á gráan lista vegna þess að a. Bandaríkjamenn og Bretar vilji endilega varpa steinum úr glerhúsi eða b. vegna einhvers sem gerðist í grárri forneskju og núverandi ríkisstjórn gat ekkert gert við eða c. Útlendingar skilja ekki sérstöðu Íslands og þeir skilja ekki hversu lítinn mannafla Íslendingar þurfa til þess að fylgjast með peningaþvætti sem sé hvort sem eiginlega ekki neitt sem orð sé á gerandi. Það má vel vera að Bandaríkjamenn og Bretar búi í glerhöll og eigi sem minnst að gera athugasemdir við eftirlit annarra þjóða. Og það hins vegar svo að það bara breytir engu stöðu og frammistöðu Íslendinga. Það breytir engu athugasemdir FATF og það breytir engu þann gríðarlega álitshnekkinn með tilheyrandi skömm og skaða sem þetta veldur okkur Íslendingum. Og það má líka vel vera að tildrög þess að við erum þarna megi rekja til fyrri ára og eldri ríkisstjórna, en það breytir ekki því að núverandi ríkisstjórn fékk varnaðarorð frá stofnuninni með ábendingum úrbætur og ríkisstjórnin, núverandi ríkisstjórn, brást seint og illa við þeim ábendingum, sennilega af hugmyndafræðilegum orsökum sem eru rótgrónar í þeim flokki sem stýrir fjármálum og dómsmálum þjóðarinnar, Sjálfstæðisflokknum. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Hæstv. forseti, það rík tilhneiging mannsins til að halda að heimurinn sé verri en hann Vissulega og á alltaf að gera betur með samvinnu og samtal að leiðarljósi, að benda á lausnir og leiðir. Saman getum við gert svo ótal margt. Við málum okkar eigin mynd með litum af hlutunum eftir því sem við lesum í dagblöðum, fréttum á netinu, á Facebook, Twitter og jafnvel á athugasemdafærslum við fréttir. Markmið þessara miðla sjaldnast að veita ítarlega eða heildarmynd af hverju máli. Þannig mótast hin fyrirframgefna mynd af ástandinu hverju sinni. En þann 18. október síðastliðinn fögnuðum við evrópska tölfræðideginum eða degi hagtalna. Kjörorð dagsins voru horfum á staðreyndir. Kjörorðið minnir á að lýðræðisríki þarf að standa á traustum grunni áreiðanlegra og hlutlausra tölfræði upplýsinga. Í tilefni dagsins opnaði Hagstofa Íslands nýja vísa síðu sem hýsir meðal annars félagsvísa og heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna. Þar má finna fjölbreytta mælikvarða félagslegrar velferðar. Félagsvísar gefa heildarmynd af stöðu félagslegrar velferðar innan hverrar víddar og ég vil hvetja alþingismenn, sveitarstjórnarfulltrúa og borgara almennt til að kynna sér og skoða þetta vefsvæði. Og með leyfi forseta langar mig að vitna í nokkrar niðurstöður. Hlutfall fólks sem verður fyrir óþægindum vegna óhreininda eða mengunar í sínu nærumhverfi minnkar.
Heildartekjur eru að aukast, hlutfall þeirra sem upplifa skort eða verulegan skort minnkar, hlutfall þeirra sem eru viðtakendur fjárhagsaðstoðar sveitarfélaga lækkar, fólki sem neita sér tannlæknaþjónustu vegna kostnaðar fækkar og svo framvegis og framvegis. Fleiri vísar eru í vinnslu og bíðum spennt eftir því, en að lokum þetta setjum fókusinn þangað sem viðfangsefnin eru sem þarf að leysa í stað almennra frasa og fullyrðinga alla hópa fólks þegar átt við fáa. Gerum þess vegna gott betra fyrir alla. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Elvar Eyvindsson. Herra forseti, ég hef nú verið hér sem varamaður á þinginu á aðra viku og hef reyndar verið í tvígang áður. Það ákveðin forréttindi að fá að koma svona inn og kynnast þessu starfi hér og taka þátt og mögulega hafa smá áhrif og fá ofur laun í smá stund. Það er einnig ákveðin forréttindi að sleppa út aftur og hverfa aftur inn í sitt megin líf. Í þessari törn hef ég setið í fjárlaganefnd og hlustað á umsagnir ýmissa aðila sem komið hafa. Allir þurfa meira fjármagn og allir þurfa að fá sköttum aflétt. Allir hafa sögu að segja það sem mætti betur fara og oft það eitthvað sem mætti miklu betur fara. Og það liggur við að stundum fallis manni í hendur og maður hugsa hvað hægt að gera. Það sem verra að margir vita lengi af vitleysum í kerfinu, eða það virðist vera, óþarfa kostnaði, óþarfa flækjustigi og óþarfa óskilvirkni almennt, en ekkert gerist mánuðum eða árum saman jafnvel. Og við horfum á sama hlutin alltaf. Sumar vitleysur verða reglu, til dæmis hönnun framkvæmda. Prófið að heimsækja einhvern stað af handahófi þar sem opinberir aðilar að framkvæma og veljið einhvern sem vinnur á staðnum af handahófi og biðjið hann að segja ykkur svona eins og 1 til 2 sögur af handahófi skrýtnar og dýrar lausnir. Þannig ég eiginlega helst á því eftir þetta að það vanti ekki peninga, heldur þurfa að fara betur með þá. Hér á þinginu, og það er raunverulega eins og sé ekki endilega lög og reglur sem standi í veginum, heldur verklag. Hér á þinginu og í ráðuneytunum reynir fólk að bregðast við vandamálum með nýjum lögum og nýjum eða breyttum reglum, en það er langur armur sem þarf að stýra. Þannig að mín niðurstaða sú að stundum nóg að fá meira verksvit og ég fékk því eiginlega hugmynd sem ég ætlaði að gefa hæstv. Fjármálaráðherra sem því miður ekki hér til að taka við henni án endurgjalds, en það að setja á laggirnar sérsveit í fjármálaráðuneytinu. Sérsveitin myndi hafa afmörkuð atriði á sinni könnu, verkþætti stærri eða smærri og linna ekki látum né unna sér hvíldar fyrir viðkomandi mál leyst farsællega. Þetta var ekki sveit lögfræðinga, heldur fólks sem kann til verka í viðkomandi málaflokki og getur rýnt í og lagt til alvöru úrbætur. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ráðherrar atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins kynntu í gær áform sín að taka til hendinni við einföldun regluverks í sínum ráðuneytum. Þessu framtaki ber að fagna. Regluverk á alltaf að hafa skýran tilgang og vera eins einfalt og skilvirkt og nokkur kostur vera hvetjandi til framtaks án þess að markmiðum þess sé stefnt í voða regluverksins. Þingflokkur Viðreisnar hefur lagt fram þingsályktunartillögu að fela forsætisráðherra að láta vinna heildstæða úttekt á löggjöf og regluverki hér á landi með hliðsjón af áhrifum á virka samkeppni á markaði og að við vinnuna verði leitað eftir samstarfi við Efnahags- og framfarastofnunina OECD. Slík úttekt til mikils gagns við það verkefni sem ráðherrarnir hafa boðað og þess vegna vænti ég þess að þessi tillaga Viðreisnar fái framgang á þessu þingi. Herra forseti, í gær var einnig lagt fram í samráðsgátt frumvarp breytingar á samkeppnislögum. Þau lög sjálfsagt að skoða og endurmeta eins og öll önnur. Hér þó full ástæða til þess að stíga varlega til jarðar og gæta þess að missa ekki sjónar á því að lögin eru mikilvæg neytendavernd, þau eru skjól smærri fyrirtækja og nýsköpunarfyrirtækja gegn misnotkun stærri fyrirtækja á stöðu sinni og óæskilegri samþjöppun í atvinnulífinu. Sterkt og virkt samkeppniseftirlit gegnir þar lykilhlutverki. Við endurskoðun samkeppnislaga mikilvægt að taka allt atvinnulífið undir ákvæði þeirra
en undanskilja ekki greinar á borð við mjólkuriðnaðinn og verjast hugmyndum að undanskilja aðrar greinar með sama hætti. Herra forseti, það verður að segjast að ekki á vísan að róa í meðferð samkeppnismála þar sem ríkisstjórnin enda erfitt að sjá að hún sé sérstakur málsvari samkeppni á mörgum sviðum. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Kristín Traustadóttir. Herra forseti, mig langar að nota þennan lið til að vekja athygli á Rjóðri og því góða starfi sem þar unnið. Rjóður hvíldarheimili fyrir fötluð og langveik börn á aldrinum 0 til 18 ára. Það hluti af kvenna- og barnadeild Landspítala og unnið mjög náið með taugateymi Barnaspítala Hringsins. Það staðsett í Kópavogi í sömu húsalengju og líknardeild Landspítalans. Dvalartími barna í Rjóðri það bil 7 dagar í mánuði og dvelja þar 5 til 6 börn á sólarhring í einu og þurfa þau öll á sólarhringsþjónustu að halda. Þetta krefst þess að mönnun verður að vera 1 starfsmaður á hvert barn sem dvelur í Rjóðri hverju sinni. Megintilgangur Rjóðurs að létta undir með fjölskyldum fatlaðra og langveikra barna og búa þessum börnum notalegt heimili og veita þá þjónustu sem hver og einn þarf. Foreldrar og systkini fatlaðra barna þurfa tækifæri til að gera hluti sem ekki eru svo einfaldir í framkvæmd þegar langveikt eða fatlað barn á heimilinu og svo þetta líka kærkomið fyrir barnið að fá frí frá daglegu amstri sínu. Í Rjóðri áhugi á því að útvíkka starfsemina og fá aukið húsnæði undir þjónustu við ungmenni sem orðin eru 18 ára. Og þá vill svo heppilega til að á milli Rjóðurs og líknardeildar ónotað húsnæði í eigu Landspítala sem væri svo upplagt að nota í þessa þjónustu. Við 18 ára aldur svo margir þjónustuþættir sem falla niður og þarf að finna leiðir til að koma til móts við þarfir þessa hóps og þetta jafnvel eitt skref í því. Ég hef lagt fram fyrirspurn þessa efnis til hæstv. Heilbrigðisráðherra og langar mig líka að nota þetta tækifæri til að hvetja hæstv. Ráðherra og einnig hv. velferðarnefnd að gera sér ferð í Kópavoginn og kynna sér starfið í Rjóðrinu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, stundum verða sögur til næstum því óvart við það að setja saman nokkrar sviðsmyndir. Mig langar til að ræða hér eina slíka sögu. Fyrst vil ég nefna samantekt hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar, varaformanns Viðreisnar, skattavelþóknun ríkisstjórnarinnar. En á þessu ári verða skatttekjur ríkissjóðs 120 milljörðum króna hærri en þær hefðu verið ef skattprósentur væru hinar sömu og þær voru á árunum fyrir hrun. Og þrátt fyrir mikla gagnrýni Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks á skattahækkanir vinstri stjórnarinnar 2009–13 standa þessir flokkar nú ásamt Vinstri grænum að því að festa þessar sömu skattahækkanir í sessi. Svo vil ég öðru nægi nefna ástæður þess að ríkisstjórnin hefur ekki svigrúm til skattalækkana. Og hún svo að ríkisstjórnarflokkarnir 3 eru líka fullkomlega samstiga í taumlítilli útgjaldaþenslu sinni. Og nú, þegar vel liðið á kjörtímabilið, svo komið að svigrúmið til skattalækkana fer minnkandi þar sem það hefur tekið að hægja á efnahagslífinu að nýju. Báknið virðist því komið til að vera að minnsta kosti í tíð þessarar ríkisstjórnar. Það var ekki hægt að lækka skattana þegar ytri aðstæður leyfðu vegna þess að það var búið að eyða þeim peningum, ef ekki einu sinni, þá tvisvar í tíð þessarar útgjaldaglöðustu ríkisstjórnar Íslands sögunnar. En eins og klók kona sagði, það skiptir ekki öllu hvað þú borgar heldur hvað þú færð fyrir peninginn. Og þá komið að þriðju sviðsmyndinni. Ástandinu á bráðadeild Landspítalans sem hefur að sögn kunnugra oft verið slæmt en aldrei verið núna. Og þá mikið sagt, herra forseti. Þetta ástand algjörlega óviðunandi, hvort sem út frá sjónarhóli sjúklinga, aðstandenda, starfsmanna eða skattgreiðenda. Forsvarsmenn ríkisstjórnarinnar geta alveg haldið áfram að standa hér í þingsal þó að hendur sínar af ástandinu og vísi lögum og opinber fjármál og ábyrgð þingsins. En lærdómurinn sem má draga af því að setja þessar 3 sviðsmyndir saman í sögu sá að taumlítil útgjaldaaukning getur ekki verið markmið í sjálfri sér. Þannig saga endar ekki vel. Og slík útgjaldaaukning má ekki ein og sér verða einhver mælikvarði á árangur. Þetta var sagan getulitla ríkisstjórn.
Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég ætla hér enn og aftur að ræða útflutning á óunnum fiski. En sú staðreynd uppi að það stefnir í milli 50 og 60.000 tonn af útflutningi á óunnum fiski sem var fyrir 5 árum síðan helmingi minni eða 25.000 tonn. Og þetta hefur leitt af sér það að fiskur á fiskmörkuðum og uppboðsmörkuðum hér heima hefur hækkað upp úr öllu valdi og við tölum síðan í gær að fiskur, þorskur sem er 8+ var á nær 650 krónur á markaði og eru fiskvinnslur sem reiða sig á fisk á uppboðsmarkaði margar hverjar í miklum vandræðum vegna þess að þær hafa ekki aðgang að fiski og hann er líka bara allt of dýr. Og eru þar af leiðandi að senda sitt fólk bara jafnvel heim. Og margir eru orðnir ansi tæpir á því að bara halda þessu áfram. En þessi fiskur, mikið af þessu fisk sem fluttur út er unnin erlendis og þar sem aðgangur er að miklu ódýrara vinnuafli og er þetta stórfurðuleg staða að við skulum vera stödd í þessum veruleika nú. Við erum að vinna hér í nefnd að störfum 5,3% sem er unnin, eða það sem byggðakvóti er tekin út línuívilnun og margt fleira og er það vel. Það er til að efla byggðir á landinu í gegnum fiskvinnslu og fiskveiðar. En á meðan lekur hitt stígvélið og virðist ekki vera nokkur vilji stjórnvalda til þess að þétta það. Og ég spyr, er þetta viljaleysi stjórnvalda eða er það getuleysi? Hafa stjórnvöld ekki lengur verkfæri í sinni verkfærakistu til að bregðast við þessari stöðu sem nú er komin? Og mér finnst þetta það alvarlegt mál að mér setur hljóðan við þeirri þögn sem ríkir úr búðum stjórnvalda hvað þetta varðar. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hún er áhrifamikil og því miður sorgleg frásögn Margrétar Lilju á Facebook á síðu sem heitir Huldufólkssögur úr nútímanum. Margrét Lilja er 22 ára ung kona sem stundar nám í félagsfræði við háskólann. Hún er í hjólastól. Margrét Lilja er rétt eins og annað fólk, ungt fólk, á sína drauma og þrár. Ung kona í blóma lífsins sem vill ekki vera í hjólastól, er það nú samt á engan annan kost. Hún rekst daglega á veggi í samfélagi sem að kalla sig á hátíðastundum réttlátasta og jafnasta ríki veraldar. Frásögnin ber yfirskriftina Halló, heyrur í mér. Þar skírskotar hún til fordóma, þöggunar, skeytingarleysis og bjargarleysis sem öryrkjar eru látnir glíma við í daglegu lífi. Margt af því er óþarfi sem stafar ýmist af hugsunarleysi, metnaðarleysi, skilningsleysi og skorti á orðheldni okkar sem störfum í stjórnmálum. Ég ætla ekki að reyna að telja allar ræðurnar sem hér hafa verið fluttar þessi mál á þingi, en flest virðumst við vera á einu máli. Samt lesum við af dæmum sem eru fullkomlega óboðleg og reiknast af tvennu illu, vonandi frekar sem hirðuleysi af okkar hálfu, frekar en mannvonska. Stjórnmálamönnum eru auðvitað ýmis takmörk sett. Við getum ekki komið í veg fyrir að fólk veikist, verið dapurt eða líði stundum illa, en það er á okkar valdi að skapa aðstæður sem gera öllum mögulegt að lifa með reisn og vera stolt. Að allir geti elt drauma sína, tekið þátt í daglegu lífi, skemmt sér stunda nám, án þess að sífellt sé verið að bregða fyrir því fæti eða beinlínis hindra fólk á útileika, hvort sem það er vegna ómanneskjulegra reglna Lánasjóðs íslenskra námsmanna eða af hreinu skeytingarleysi. Ég spyr því háttvirta þingmenn fyrir hönd þessarar ungu og kjarkmiklu konu, halló, heyrum við í henni. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Herra forseti, ég vil ræða gleymda sveitavegi og gleymd byggðarlög í tillögu að samgönguáætlun.
Ég vil skora á Alþingi og samgönguráðherra að svíkja ekki Árneshrepp og Strandamenn marglofaðar vegabætur til að tryggja heilsárssamgöngur í byggðarlagið með vegabótum Veiðileyfuháls. Það nístandi að sjá þeim framkvæmdum enn slegið á frest í tillögu að samgönguáætlun. Ef þingheimur kemst að þeirri kaldrifjuðu niðurstöðu er verið að slá af eitt brothættasta byggðarlag landsins, Árneshrepp. Fólkið á betra skilið. Samgönguáætlanir hafa mörgu leyti reynst marklaus plögg og marglofuðum samgöngubótum ítrekað slegið á frest þegar þær virðast loksins vera í höfn. Enn er lagt til að fresta framkvæmdum á einum hættulegasta vegi landsins, Skagastrandarvegi, sem jafnframt er tenging við fjölfarinn Þverárfjallsveg. Þeim má fresta til 2022 en hafði verið áætlun 2020, þannig hefur það gengið þar nánast frá aldamótum alltaf handan við hornið. Þetta er sömuleiðis staðan með marga sveitavegi landsins sem voru sumir hverjir í betra standi fyrir mannsaldri síðan. Þetta er ótæk staða. Það þarf að ráðast í átak í viðhald og uppbyggingu safn- og tengivega sem ekki sér stað í tillögu að samgönguáætlun enn og aftur. Það þarf stefnubreytingu, við þurfum aðgerðir strax ef við viljum tryggja byggð allt land. Í tillögu að samgönguáætlun er nánast ekkert að frétta af viðhaldi og uppbyggingu sveitavega og varhugavert að treysta gefnum fyrirheitum inn í framtíðina. Allt Norðurland vestra, Vesturland og Strandir út í kuldanum. Þessu verður að breyta, þessu verðið þið sem hér sitjið að breyta. Þau börn sem nú hossast í skólabílum hálf ónýta malarvegi Vatnsnes, Húnavatnshrepp, uppsveitir Borgarfjarðar, Dali, Strandir og víðar verða upp komin áður en samgöngubætur ná í þeirra heimabyggð að óbreyttu. Það getur ekki verið vilji samgönguyfirvalda og Alþingis. Að lokum vil ég leggja til að þeir malarvegir sem skólaakstur fer verði skilgreindir sem forgangsvegir. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti. Það er alltaf verið að hanna eitthvað nýtt og þróa eitthvað nýtt. Þróunin heldur áfram og leiðir margt gott af sér. Margt gott sem að auðveldar fólki líf þess, gerir það hagkvæmara og annað slíkt. Og nú er mikið í umræðunni mikil þróun, ein slík þróun, og það er í öllu sem heitir rafmagnshjól, rafmagnsskutlur, rafmagnsvespur, rafmagnshlaupahjól, golfhjól og ýmislegt golfbílar og annað slíkt. Allt er þetta gert til þess að auka frelsi fólks til þess að fara á milli staða, fjölga samgöngumátum, orkuskipti, heilnæmari samgöngur og umhverfisvænni. En þá er strax farið að horfa á þetta sem vandamál. Þetta er bara allt í einu orðið vandamál. Nú þurfum við að fara að setja reglur og lög og reyna að íþyngja þessari þróun af því að mögulega gæti einhver meitt sig á þessu eða annað slíkt. Við þurfum einhvern veginn að tryggja það að svona mikilvæg þróun fái svolítið að fara fram og við stökkum ekki til og grípum ekki inn í og þvælumst ekki fyrir nema að vel athuguðu máli og það sé eitthvað raunverulegt sem liggur fyrir að þetta sé vandamál og lausnin sé þá skynsamlega út frá því vandamáli sem hefur komið upp. Af því að nú er þetta farið að kalla á það að til dæmis eldri borgarar sem eru búin að vera að kaupa sér svona rafmagnsskutlur sem eru búin að aðstoða þau við það að leggja bílum og halda samt frelsi sínu með að fara rafmagnsskutlum og öðru slíku, að ýmislegt svona tæki sem er búin að ganga í nokkur ár er allt í einu orðið vesen að flytja inn í dag. Af því að það er orðið óljóst hver hjá ríkinu á að segja það að þetta sé í lagi og þetta sé ekki fólkinu hættulegt. Svona getum við ekki látið þetta ganga báknið í burt. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Unnur Brá Konráðsdóttir. Hæstv. forseti. Það var gleðidagur í gær þegar 2 ráðherrar úr ríkisstjórninni tilkynntu fyrstu aðgerðir til að einfalda Ísland, einfalda regluverkið. Þetta er gríðarlega mikilvægt skref og mörg önnur munu fylgja í kjölfarið. En það er að ræða 3 ára aðgerðaáætlun til þess að einfalda regluverk í atvinnulífinu og jafnframt
Við þessar aðgerðir er lögð áhersla á skilvirka og réttláta stjórnsýslu. Það er auðvitað þannig að þegar við ætlum okkur að byggja hérna upp öflugt atvinnulíf sem ætlar að skapa mikil verðmæti fyrir okkur öll til þess að bæta okkar lífsgæði, þá er mikilvægt að það sé hægt að koma undir sig fótunum á einfaldan hátt. Að við sem hér störfum flækjum ekki umhverfið það mikið að það sé bæði óskilvirkt og erfitt að stofna fyrirtæki og gera eitthvað nýtt með sínu eigin framtaki. Og þess vegna er þetta svo mikilvægt skref og svo stór dagur í gær að við öll hljótum að fagna því með öllum okkar kröftum saman hér í þinginu. Jafnframt er rétt að vekja athygli á því að nú liggur fyrir á samráðsgátt, það eru boðaðar breytingar þar sem eru þá næstu skref í þessari einföldun regluverks og ég hlakka svo sannarlega til að vinna að því með þeim ráðherrum sem í ríkisstjórninni starfa og öllum þeim þingmönnum sem hér starfa. Við eigum öll að horfa gagnrýnum augum á þær reglur sem eru í gildi, fara yfir þær og benda á ef að þeirra er ekki lengur þörf eða ef hægt er að einfalda þær þannig að okkar samfélag gangi betur. Einfaldara regluverk er svo sannarlega þjóðþrifaverk og þessi ríkisstjórn sem hér starfar er að lyfta grettistaki í þeim efnum. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, í síðustu viku þá fékk ég tækifæri til að taka þátt í vinnuhóps á vegum heilbrigðisráðuneytisins siðferðileg gildi og forgangsröðun í heilbrigðiskerfinu. Þetta er afar mikilvæg vinna og það er rétt að minna hv. þingmenn á það að seinast fór svona vinna fram árið 1998 með skýrslu sem þá birtist. Síðan hefur margt vatnið runnið til sjávar og sum alveg horfið og samfélagið hefur mikið breyst á þessum tíma. Við höfum breyst sem samfélag yfir í það að vera fjölmenningarsamfélag, fjórða iðnbyltingin hefur hafið innreið sína og svo upplýsingastefna sem hefur verið og þar með gert notendum kleift að taka meiri þátt í ákvörðunum í heilbrigðisþjónustu hefur gjörbreytt í hvernig við hugsum þessi mál og hvernig við eigum að hugsa þessi mál. Forvarnir, heilsuefling, áhersla á göngudeildir og svo framvegis, allt þetta mætti telja. Það er nefnilega mjög mikilvægt að ræða þessi mál, sérstaklega að því að meðal annars vegna þess að fjármunir til allra verka í samfélaginu eru takmarkaðir og sameiginleg sýn okkar allra á forgangsröðun og siðferðileg gildi bætir límið í samfélaginu. Næstu skref í þessu verða að halda heilbrigðisþing sem verður 15. nóvember næstkomandi. Ég hvet hv. þingmenn til þess að taka þátt í því. Og það er á þessum tímapunkti ástæða til þess að hrósa hæstv. Heilbrigðisráðherra og ráðuneyti hennar fyrir það verklag sem viðhaft er í þessu máli og ég held að við getum öll hlakkað til þess að fá að takast á við þetta verkefni hér í þinginu næstkomandi vor þegar þingsályktunartillaga um málið kemur fram. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, í síðustu óundirbúnum fyrirspurnum spurði ég ráðherra, hæstv. forsætisráðherra og félags- og barnamálaráðherra það hvers vegna í ósköpunum öryrkjar þyrftu að hafa 70.000 kr. minna á mánuði en láglaunafólk. Hvort það væri einhverjir fari öryrkjar sem gerði það að verkum að þeir eiga að fá þetta miklu minni framfærslu. Er það vegna þess að þeir þurfa að borða minna? Hvað veldur því að kerfið er sett upp eins og öryrkjar þurfi mun minna til framfærslu en láglaunafólk? Þið sem eru þessa ríkisstjórn, þið getið breytt þessu. Þið getið farið eftir til dæmis launaþróun ef það er hagstæðara fyrir þennan hóp. Hvers vegna fá öryrkjar ekki kjaragliðnun leiðrétta? Kjaraleiðréttingu sem allir aðrir hafa fengið. Og þeir sem þurfa þeir mest að hafa að halda fá það ekki. Hvernig geta stjórnarþingmenn réttlætt að það sé 50.000–70.000 kr. minna fyrir öryrkja og ellilífeyrisþega heldur en láglaunafólk? Hvers vegna og af hverju í ósköpunum þarf að mismuna fólki svona? Og enn ein mismunin er framundan, jólabónusinn. Þar verður kerfið einnig að mismuna og að því virðist bara að því það getur það.
Gleðilega jólabónus svona almennt en skertan jólabónus fyrir eldri borgara og öryrkja. Svo skertan svo almennilega að hann verður fyrir marga 0. Ekki króna í jólabónus. Jólabónus hjá TR í ár verður 50.000 krónur. Í fyrra var þetta 43.000 krónur. 43.000 krónur sem þurfti að skerða og alveg í 0. Jólabónus hjá VR í ár verður 92.000 krónur óskertar. Nærri helmingi meira. Eitthvað í okkar undarlegri sál að við þurfum og teljum að við verðum að halda áfram að skerða og ganga þannig fram að ég menn segja jólabónus. Að fólk eigi ekki að hafa sama til þess að framfæta sig jólin. Hvers vegna í ósköpunum hvernig dettur okkur þetta í hug? Þá tekur til máls 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Þann 18. október síðastliðinn gáfu Landssamtökin Geðhjálp út yfirlýsingu í tilefni af fyrstu OPCAT-skýrslu umboðsmanns Alþingis vegna heimsóknar hans á lokaðar geðdeildir á Kleppi. Í yfirlýsingunni stendur með leyfi forseta: Landssamtökin Geðhjálp vilja árétta að vart líður sá dagur á Íslandi að fólk með geðrænan vanda sé ekki frelsissvipt ákvörðunarrétti, nauðungarvistað og lyfjum sprautað í það með valdi og í framhaldinu þvingað til þess að taka lyf. Samtökin hafa árabil bent á þessi mannréttindabrot séu framin í skjóli gildandi lögræðislaga þar sem túlkanir hafa verið þeim lögræðissvipta mjög í óhag. Í yfirlýsingunni hvetja þau stjórnvöld til þess að bregðast við án tafar í ljósi þessara ábendinga sem koma fram í skýrslu umboðsmanns Alþingis. Ég leyfi mér að taka heils hugar undir þetta en benda á að þetta hef ég talað frá því ég settist hér á þing í minni fyrstu jómfrúrræðu að breyta þurfi lögræðislögunum. Og ég vil gleðja Landssamtökin Geðhjálp með því að það nú þegar komin af stað og farin af stað vinna við endurskoðun þessara laga. Búið að setja á fót samstarfsnefnd þingmanna sem fram fer með endurskoðun gildandi lögræðislaga en einnig annarra laga sem snúa að beitingu þvingana gagnvart fólki sem frelsissvipt á þeim grunni að það kljáist við einhvers konar geðrænan vanda. Þetta mannréttindabrot sem ég hef bent á síðan að ég settist á þing og löngu kominn tími til að laga. En það eins og ég segi, gleðiefni að segja frá því að það var víðtækur stuðningur við það hér í þessu þingi að skipa þessa samráðsnefnd sem ég lagði til síðasta vor. Sú vinna komin af stað og við munum einnig funda með umboðsmanni Alþingis núna næstkomandi föstudag, fleiri nefndir þingsins til þess að bregðast sem best við þeim ábendingum sem umboðsmaður með gagnvart þeim lagabreytingum eða bara yfir höfuð lagasetningu sem þörf til þess að tryggja sem best mannréttindi þessara hópa. Vinnan farin af stað. Ég þakka Landssamtökunum Geðhjálp fyrir brýninguna og mun að sjálfsögðu vera í góðu og í góðu samráði við þau í þeirri vinnu sem framundan Að síðustu tek til máls og ræðustörf þingsins 83. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, í þingviku Evrópuráðsþingsins sem fór fram nú í byrjun október voru margar gríðarlega mikilvægar umræður sem fóru fram og skýrslur samþykktar sem síðan munu fara inn í löggjöf okkar hér á landi. Margar hverjar snerust réttindi fólks og flótta og björgun mannslífa í Miðjarðarhafinu. Ein af umræðunum sem ég langar til að vekja athygli þingheims á í dag umræða skýrslu þingsins sem var samþykkt og fjallar viðurkenningu á kynbundnu áreitni og kynbundnu ofbeldi í tengslum við kvensjúkdómalækningar og í tengslum við fæðingar. Það fagnaðarefni að Evrópuþingið fjalli kynjasjónarmið í heilbrigðisþjónustu því eins og við þekkjum hér á landi í tengslum við hina mikilvægu vísindarannsókna á vegum Háskóla Íslands sem nefnist Áfallasaga kvenna. Það gríðarlega mikilvægt að kortleggja heilsu kvenna og áhrifum áfalla og þeirra heilsu og að auka þekkingu og taka út fyrir sviga heilsufar kvenna og hvernig upplifun þeirra innan heilbrigðiskerfisins, hvort þær verði frekar veikar en karlar og þó hvers vegna, hvort að konur fái verri þjónustu og hvort upplifun þeirra og meðferð innan kerfisins frábrugðin upplifun og meðferð karla. Ný skýrsla Öryrkjabandalagsins sýnir líka að stærstur hluti fjölgunar örorkulífeyrisþega hér á landi má rekja til kvenna 50 ára og eldri og konur á hverjum tíma 60% af örorkulífeyrisþegum. Þetta staðreyndin á meðan athygli íslensks samfélags undanfarin ár hefur verið á unga karla sem hefur þurft að fara
á örorku þá hefur lítil sem engin athygli verið á þá staðreynd að örorka er kynjabundið vandamál og að sagan örorka er sagan konur, eins og höfundur skýrslunnar staðhæfir réttilega. Í nýrri góðri heilbrigðisstefnu er því miður lítið fjallað kynjapólitíkinni í heilbrigðispólitíkinni og þar hefði mátt vera meiri áhersla lögð á hana, en ég veit að hæstv. Heilbrigðisráðherra er afar góður liðsmaður í kynjapólitíkinni og hvet ég hana til dáða í þeim efnum á sínu sviði. En varðandi aftur í skýrsluna Evrópuráðsins kynbundið áreitni og ofbeldi í tengslum við kvensjúkdómalækningar og í tengslum við fæðingar, þá er það nefnilega með ólíkindum að á sínum viðkvæmustu stundum í heilbrigðisþjónustunni þurfi konur að upplifa fjandsamlegar athugasemdir og úrelt viðhorf til kynjanna við fæðingu barna sinna og jafnvel kynbundið áreitni í kvensjúkdómaskoðun. Þetta þurfum við að laga hér í þessum sal. Umræðum störf þingsins lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða fríverslunarsamningar í Norður-Atlantshafi. Málshefjandi er hv. þingmaður Óli Björn Kárason og hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti. Var það þannig að efnahagur og lífskjör okkar Íslendinga eru undir því komin og byggja á því að tryggja opið aðgengi að erlendum mörkuðum leið og við auðvitað veitum eðlilega og sanngjarnan aðgang að okkar markaði hér, þar að segja erlendum aðilum. Og ég ætla að fullyrða og hef fullyrt hér og ég hygg nú að hæstv. Utanríkisráðherra hafi tekið undir það að íslenskt samfélag sé litríkara, fjölbreyttara og sterkara efnahagslega vegna opinna samskipta við aðrar þjóðir. Það er auðvitað þannig að fáar þjóðir eiga meira undir utanríkisviðskiptum en við Íslendingar, meira undir því að utanríkisviðskipti séu frjáls og við höfum góða reynslu af gerð fríverslunarsamninga og þar skiptir auðvitað verulega miklu máli líka vera okkar í EFTA og aðild okkar að EES-samningnum sem er auðvitað kannski mikilvægasti samningur á sviði viðskipta og efnahagsmála sem við eigum aðild að. Ég hef hátt í 10 ár eða svo talað fyrir því að íslensk stjórnvöld eigi að beita sér fyrir því að myndað verði eins konar fríverslunarsvæði hér í Norður-Atlantshafi. Fríverslunarsvæði með þátttöku okkar Íslendinga, Noregs, Grænlands, Færeyja, Kanada og Bandaríkjanna og hugsanlega líka Bretlands ef mál þróast á þann veg sem flest bendir til. Með samningi sem þessum yrði til markaður 430 milljóna manna. 430 milljóna manna. Og árið 2017 fluttu Íslendingar út vörur til þessara landa sem ég nefndi fyrir liðlega 125 milljarða og þjónustu fyrir 335 milljarða. Þjónustujöfnuður við þessi lönd var okkur hagstæður 174 milljarða. Þar af 126 milljarða afgangur af viðskiptum við Bandaríkin. Og ég vil ganga enn lengra heldur en þetta vegna þess að ég vil þróa þessi samskipti yfir á önnur svið, á sviði lista og menningar, á sviði vísinda, sviði mennta og sviði heilbrigðismála. En kannski er fríverslunarsamningur hugsanlega fyrsta skrefið. Ég held að það sé rétt að við Íslendingar mörkum skýra stefnu þegar það kemur að fríverslun, stefnu sem byggir á því að virða fullveldi og sjálfsákvörðunarrétt hverrar þjóðar. Og þessu sögðu vil ég beina nokkrum spurningum til hæstv. Utanríkisráðherra. Hver er staða Íslands varðandi fríverslun almennt og opin milliríkjaviðskipti miðað við aðrar þjóðir? Hversu opið er íslenskt hagkerfi þegar kemur að samanburði við aðrar þjóðir? Og hver er
okkar stefna almennt í utanríkisviðskiptum og við gerð fríverslunarsamninga? Er unnið að fríverslunarsamningi við Bandaríkin líkt og fréttir voru svona að gefa til kynna hér fyrir nokkru? Og hvað með Bretland? Sérstaklega ef að mál þróast í Bretlandi eins og virðist stefna í að Bretland fari út úr Evrópusambandinu. Og hvaða fríverslunarsamningar aðrir kunna verið í farvatninu annaðhvort beint eða í gegnum þátttöku okkar innan EFTA. Og að lokum sér hæstv. Utanríkisráðherra að það séu raunhæfir pólitískir möguleikar fyrir hendi að þessi draumur minn að mynda fríverslunarsvæði, samvinnu hér í Norður-Atlantshafi, Íslendingar, Færeyjar, Grænlendingar, Noregur, Bretland, Bandaríkin og Kanada, eru pólitískir raunhæfir möguleikar að ég sjái slíkan draum rætast á komandi árum. Þá verður hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson til svara. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir þessa beiðni og þessa umræðu. Og þetta er ekki fyrsta skipti sem hv. þingmaður á orðastað við mig vegna þessara mála og ég skal viðurkenna það, virðulegi forseti, að mér hefur fundist ótrúlega lítill tími fara hjá okkur í að ræða þessi miklu hagsmunamál. Ísland var eitt fátækasta ríki Vestur-Evrópu fyrir 100 árum síðan. Við værum það ennþá ef við höfum ekki aðgang að öðrum mörkuðum og okkar markaðir væru ekki opnir. Og ef menn skoða Íslandssöguna þá gengur nú stórum hluta út það að við erum að berjast fyrir frjálsri verslun og menn hafa tilhneigingu til að gleyma því. Ég ætla að reyna að svara hér á þessum stutta tíma spurningum hv. þingmanns. Fyrst varðandi það hvernig staða okkar að þá er hún góð. Auðvitað ég ætla ekki að fara hér með samningi, við ræddum það hér ítarlega daginn. Við erum í fríverslunarsamtökunum EFTA og þar erum við búin að gera 30 samninga við 41 ríki og höfum gegnum þá samninga aðild að markaði með 1,2 milljörðum manna. Og við höfum nú þegar og í rauninni okkar þegar við gengdum formennsku í EFTA hér sem við skiluðum á okkur á Sauðárkróki, þá fór í rauninni tími okkar í það að fara í skipulagsbreytingar á samtökunum og skerpa áherslur. Síðan þá er búið að klára samning við bæði Indónesíu og að klára nú við Mercosur. Það er 550 milljónir manna. Við erum síðan með í pípunum þó að það gengi langt á samninga við Indland, Malasíu og Víetnam, uppfærsla á tollabandalagi Suður-Afríkuríkja, uppfærsla á Chile á leiðinni. Við höfum skrifað undir okkar frumkvæði viljayfirlýsingu við Nígeríu og Moldóva verður fljótlega og sömuleiðis væri hægt að ræða hér betur varðandi Kanada sem við vonum að getum uppfært og varðandi Japan, af því að það er ekki spurt það sérstaklega sem eitt okkar mikilvægasta viðskiptaland, þá höfum við allavega komið af stað efnahagssamráði, vonandi mun það leiða til fríverslunarsamnings. Við erum að ýta á það en við erum komin lengra heldur en við komist nokkurn tímann en við erum ekki komin í mark. Tvíhliða erum við samning við Kína og hann var að vísu gallar að því leytinu til, hann var svolítið þannig að þeir gátu flutt til okkar en við ekki til þeirra. Við náðum að klára það með undirskrift minni og tollamálaráðherra Kína á Selfossi fyrir nokkrum mánuðum síðan, þannig að við getum flutt út landbúnaðarafurðir, fiskeldisvörur og ýmislegt fleira sem okkar miklir hagsmunir fyrir okkur að geta gert. Síðan er það svo að þegar hv. þingmaður spyr svona stöðu okkar gagnvart öðrum þjóðum, að þá er ekki hægt að segja neitt annað en það að við erum mjög frjálslynd þegar kemur að viðskiptamálum og bara til samanburðar þegar menn voru að skoða það að sækjum aðild að Evrópusambandinu, að það sáum menn þar mikið mun. Ef við gengum inn í Evrópusambandið að þá færum við tollumhverfi þar sem 26% tollfrelsi meðan við erum með 90%. Það þýddi með öðrum orðum, við gengum í Evrópusambandið þá myndum við hækka hér verð á vörum sem við erum ekki með neitt toll á í mjög stórauknum mæli. Fyrir utan náttúrulega að það hefur kostað mikið að flækja tollumhverfið og fjölga tollvörðum. Varðandi Bandaríkin
að þá hefur við unnið markvisst að því að efla samstarf Íslands og Bandaríkjanna á sviði efnahags- og viðskiptamála. Við höfum lagt áherslu á það að koma á bæði að reyna að komast að aukinni verslun en sömuleiðis að fá aðgang að E1, E2 áritunum fyrir íslenska fjárfesta og fagaðila. Og daginn var ég einmitt í Washington og hitti þar mjög mikið af þingmönnum bæði demókrata og repúblikonum til þess að ýta eftir því og við þekkjum það að efnahagssamráðið var sett hér á stað á fundi mínum og Mike Pompeo í febrúar og síðan kom Mike Pence og við stýrum þar saman efnahagssamráði í Höfða. En þar enn og aftur við erum komið miklu lengra heldur en komið áður en betur má við duga skal og við munum fylgja því eftir. Varðandi Bretland að þá það verið forgangsmál hjá okkur eins og menn þekkja af augljósum ástæðum. Það hefur alltaf verið vitað að þeir geta ekki farið í samningaviðræður fyrr en þeir eru búin að ganga út úr Evrópusambandinu en við erum held ég búin að leggja eins góðan grunn að því eins og mögulegt og munum fylgja því eftir. Síðan varðandi hugmynd hv. þingmanns þá er hún mjög góð en við gerum það ekki öðruvísi en að allir hinir vilja vera með. Við erum hins vegar bara að vinna jafnt og þétt að því að efla samskipti við þessi ríki og bara til dæmis varðandi Grænland að þar erum við með hóp sem er stýrt af Össuri Skarphéðinssyni fyrrverandi ráðherra sem kemur og það er meðal annars hv. þingmaður Unnur Brá Konráðsdóttir sem mun koma fljótlega með tillögur um aukin samskipti Íslands og Grænlands. Við erum í miklum Eimskip hefur okkar leið inn á Maine þar sem er orðið hlið núna sem mun tengjast þessu og margt fleira sem að við getum kannski farið betur hér á eftir en að fara í svona samning gerum við ekki einn, við þurfum að fá alla hina með okkur en þangað til að þá gerum við allt til að efla og styrkja tengslin ekki bara viðskiptalega heldur á líka þeim sviðum sem hv. þingmaður vísaði til. Málstekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka þessa þörfu og tímabæru umræðu. Ekki þarf að fara mörgum orðum mikilvægi sambandsins við Bandaríkin. Ráðherra hefur lagt áherslu á að efla það og styðja viðleitni hans og aðgerðir í því efni. Ég fagna fréttum að forseti Bandaríkjanna telji koma til greina að gera fríverslunarsamning við Íslendinga. Öllum hlýtur að vera ljóst að gerð slíks samnings háð ýmsum þáttum. Í fersku minni blaðamannafundur varaforseta Bandaríkjanna Mike Pence fyrir utan Höfða í liðnum mánuði. Þar gerði hann lýðum ljóst að Bandaríkjastjórn telur ekki heppilegt að Ísland taki þátt í frumkvæði kínverskra stjórnvalda undir kjörorðinu belti og braut. Varaforsetinn lét falla orð við þetta tækifæri afstöðu Íslendinga í þessu efni sem hæstv. Utanríkisráðherra taldi nauðsynlegt að leiðrétta opinberlega. Samt var varaforseti nýgenginn af fundum utanríkisráðherra. Var hann nýgenginn af fundum utanríkisráðherra þegar að hann hélt þennan blaðamannafund. Vill ekki ráðherra nota þetta tækifæri og upplýsa hvað hann sagði varaforseta Bandaríkjanna í Höfða afstöðu Íslands til hins kínverska frumkvæðis. Til málstekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ekki ætla ég að vera á móti frjálsum viðskiptum og góðu samstarfi milli ríkja. Bendu þetta á að við erum á margan hátt í þannig sambandi við margar þjóðir. Nefni Hoyvíkursamninginn, Norðurlandasamstarf, EES-samninginn, vestnorrænu ríkin og við auðvitað getum styrkt þetta enn frekar. En það eru kannski, af því að hér var spurt hvort allir vildu vera með, það má kannski benda á það að það eru kannski tvær ástæður fyrir því að það er ekki fríverslunarsamningur við Bandaríkin. Það í fyrsta lagi gera Bandaríkjamenn kröfur niðurfellingu tolla af landbúnaðarvörum. Hverjir skyldu það nú vera sem hafa helst staðið gegn slíkum samningum? Og einnig að Bandaríkjamenn hafa einfaldlega bara ekki haft mikinn áhuga á slíkum samningi. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason talaði að það væri hlutverk íslenskra stjórnvalda að fjölga tækifærum þjóðarinnar ekki fækka þeim og ég er honum innilega sammála og það er vissulega rétt. En stundum auðvitað það líka að hugsa það að viðskiptahagsmunir til skemmri tíma geta strítt gegn lengri tíma hagsmunum þjóða og ég tel það til dæmis mjög varasamt að vera að blanda saman viðskiptahagsmunum og varnarhagsmunum eins og mér finnst augljóst að hæstv. Utanríkisráðherra hafi verið að gera í samtölum við Bandaríkin.
Mér hefur líka þótt þingmenn og aðrir áhrifamenn innan Sjálfstæðisflokksins sjá tækifæri í glundroða, ekki betri samskiptum við þjóðir. Ég get nefnt Brexit, hamfarahlýnun jafnvel, óstöðugleika vegna Trump. Sjálfstæðismenn hafa viljað halla sér að Bandaríkjamönnum þrátt fyrir óróa þar sé tækifæri í Brexit í staðinn fyrir að þétta samvinnu við Evrópuríkin sem að ég tel að sé í öllu falli miklu heillavænlegra. Þetta eru þær þjóðir, þetta eru nágrannaþjóðir okkar, það er líkharast okkar í menningu og þetta eru þær þjóðir sem að svona sterkast kveða orði þegar kemur að áskorunum framtíðarinnar varðandi hamfarahlýnun. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti. Hugmynd þingmannsins fríverslunarsvæði milli ríkja við Norður-Atlantshaf áhugaverð. En það að mörgu að hyggja og ég ætla að halda mig við 3 atriði: réttindi verkafólks, verslun með matvæli og umhverfismál. Það þarf að leggja jafn mikla áherslu á réttindavernd verkafólks og á að vernda hugverkarétt, flæði fjármagns og vara. Þó að ríkin sem undir eru hér séu rík, þróuð ríki, þá staða verkafólks gerólík milli þeirra. Handan Atlantshafsins voru verkalýðsfélög markviss brotin niður á 9. áratugnum af þeim flokki sem nú hefur völd í Bandaríkjunum og hafa í raun aldrei náð sér eftir það. Það þarf að fara eftir þeim ráðleggingum sem Alþjóðavinnumálastofnunin hefur sett fram gerð fríverslunarsamninga, að verkfærin til að leysa úr ágreiningi séu skýr. Löndin sem þingmaðurinn nefnir hafa gjörólíka nálgun á viðskipti með matvæli. Bandaríkin hafa til dæmis viljað ná markaðsaðgengi fyrir sínar landbúnaðarvörur við gerð fríverslunarsamninga. Þær vörur í mörgum tilfellum framleiddar með aðferðum sem eru kolólöglegar á Íslandi. Til að mynda klórskolað kjúklingakjöt, notkun hormónagjafar í kjöt- og mjólkurframleiðslu ásamt því að nota sýklalyf í fóður. Að þessu þarf að hyggja. Bændur hér á landi hafa margsagt að þeir séu ekki feimnir við samkeppni enda sé verið að keppa í sama leik. Íslenskir bændur framleiða ekki matvæli með því að moka í dýrin sýklalyfjum og vaxtarhormónum. En á tímum þar sem markmið að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda hljótum við að þurfa að setja upp grænugleraugun við gerð svona samninga. Viljum við auðvelda viðskipti sem leiða til þess að flutningar aukast milli landa? Ég stórlega efins að það sé lægra kolefnisfótspor á jógúrt framleiddur í Wisconsin heldur en á Selfossi. Aftur á móti eru mikil tækifæri fólgin í svona samningi til að auðvelda útflutning á grænum lausnum. Fyrir fyrirtæki sem flytja út tæki, til dæmis í sjávarútvegi sem minnka sóun og nota minni orku. Umhverfismál og sérstaklega loftslagsmál verður að hafa í huga við gerð fríverslunarsamninga. Förum okkur því hægt því það að mörgu að hyggja. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Álfheiður Einarsdóttir. Herra forseti, ekki ætla ég að fara að tala gegn verslunum og viðskiptum á milli ríkja, enda held ég að það sé lífsspursmál fyrir samfélagi eins og Ísland að við stöndum einmitt í samskiptum við umheiminn, bæði á sviði verslunar, viðskipta, menningar og allra þeirra sviða sem voru nefnd hér á hálfu málshefjanda. Ég velti því hins vegar fyrir mér og vildi taka boltann frá hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur að ég velti fyrir mér hvort við séum nú dugleg að halda á lofti umhverfis- og loftslagsvernd í samfélagi okkar meðal þjóða og þar með talið viðskiptasamfélaginu. Það ákveðið tækifæri núna til þess að skoða hvort ekki sé kominn tími og tækifæri til þess að setja ákvæði í alla okkar milliríkja viðskiptasamninga skilyrði vegna alþjóðaskuldbindinga í loftslagsaðgerðum. Ákvæðinu myndi svipa til ákvæða sem við erum með í flestum okkar viðskiptasamningum að virða skuli mannréttindi. Við höfum kannski ekki fylgt þeim ákvæðum nógu vel eftir en ættum að taka okkur á í þeim efnum. Það tilgangslaust að vera með ákvæði sem eru bara orðin tóm. En það allavega tilvalið núna að bæta við klásúlum loftslagsmálin, fylgja þeim vel úr hlaði og koma okkur upp verklagi þar sem fylgst með að þessi skilyrði séu uppfyllt. Og þá bæði vegna loftslagsmálanna en ekki síður mannréttindanna. Viðskipti og fríverslun á nefnilega ekki að stunda í tómarúmi heldur með samfélagslegri ábyrgð. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti,
Við ræðum hér fríverslunarsamninga í Norður-Atlantshafi og ég þakka málshefjanda, hv. þm. Óla Birni Kárasyni, umræðuna og hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugi Þór Þórðarsyni fyrir hans innlegg. Og það er fróðlegt að heyra þær áherslur að unnið sé að auknu samstarfi og samvinnu við þær þjóðir sem hér um ræðir. Við höfum auðvitað nýverið samþykkt lög um ráðstafanir vegna útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu heimild til að staðfesta samning fyrirkomulag mála vegna aðildar og samningsins Evrópska efnahagssvæðið og á milli EFTA-ríkjanna og við Bretland. Þá er auðvitað spurning það hvað tekur við í framhaldinu, en við eigum auðvitað mikið undir í viðskiptum og samskiptum við Bretland. Fríverslunarsamningar almennt eru ekki bara mikilvægir heldur okkur nauðsynlegir sem útflutningsháðri þjóð og leið til þess að efla viðskipti og alþjóðasamstarf þannig nauðsynlegt, hvort heldur tvíhliða í bandalagi við aðrar þjóðir eins og við þekkjum í gegnum EFTA-samstarfið. Aðallega höfum við gert slíka samninga utan Evrópusambandsins í gegnum EFTA-samstarfið og erum þannig aðilar að fjölmörgum fríverslunarsamningum eins og hæstv. Utanríkisráðherra fór vel hér yfir og einhverjir í bígerð, og þá erum við auðvitað með tvíhliða samstarf við til að mynda Kína, Færeyjar og Grænland. En fríverslunarsamningar þar sem er undir markaðsaðgengi, bætt viðskiptakjör og almenn lífskjör, þá hygg ég að það hafi orðið torsóttara að sækja slíka samninga eða gera slíka samninga í seinni tíð, og ég hygg að samningaumleitanir við Kanada eru dæmi það. Að ræða fríverslun og fríverslunarsvæði í Norður-Atlantshafi í ljósi stöðunnar er ekki bara áhugavert, heldur kannski við hæfi að leiða hugann að þessu svæði með þeim hætti sem hv. málshefjandi varpar hér fram. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Það ber að þakka málshefjanda fyrir að taka þetta mál á dagskrá. Við Íslendingar eigum auðvitað alltaf að vera á vaktinni við það að efla og treysta samband okkar við önnur ríki. Ég held að það sé líka rétt að hafa það í huga að þau ríki sem sérstaklega eru nefnd hér í fyrirspurninni kosti og galla þess að mynda fríverslunarsvæði, að við erum í býsna nánum sambandi við flest þessi ríki, kannski síst Bandaríkin þegar kemur að fríverslun. Mín skoðun er nú sú að það sé stundum skynsamlegt að sækja ekki vatn yfir lækinn og að við treystum enn frekar samband okkar við Evrópuríkin af mörgum ástæðum. Varðandi möguleikann á því að gera fríverslunarsamninga við Bandaríkin, þá er ágætt að velta því fyrir sér. Hins vegar held ég að sé líka mjög nauðsynlegt að menn velti fyrir sér hverjar eru áherslur Bandaríkjanna þegar þeir gera fríverslunarsamninga og hvort að þær áherslur falli að áherslum okkar. Á síðu bandaríska landbúnaðarráðuneytisins er rætt að Bandaríkin hafi gert 20 fríverslunarsamninga við önnur ríki og megináherslan þar er að opna tækifæri fyrir amerískar landbúnaðarafurðir, geta selt til þessara landa og eins og það heitir að eyða öllum hindrunum fyrir viðskiptum, hvaða nafni sem nefnast. Og það er spurning, myndi ríkisstjórnin vera einhuga það að sækjast eftir fríverslunarsamningi við Bandaríkin þar sem að reikna má með að þessi krafa verði ófrávíkjanleg. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti.
Ég vil þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir þessu umræðu og utanríkisráðherra fyrir að taka þátt í henni. Við erum að fríverslunarsamningar og ég eiginlega tók eftir einni tölu sem sló mig mikið. Það var þessi 26% sem Evrópusambandið og 90% það sem við gerum sjálf. Ef við værum með Evrópusambandið þá fengjum við bara 26% hagnað út af því. Og ég held að þetta sé bara staðfesting að við eigum ekki að líta á Evrópusambandið ekki einu sinni hornina. Og við erum bara að þakka okkur sæla fyrir að við erum ekkert að leiðinni þangað vegna þess að það greinilega er ekki kostur og líka er auðvitað Bretland á fríverslunarsamning við Bretland er eitthvað sem er ekki á dagskrá vegna þess að sagan endalausa Brexit, hún heldur áfram og virðist engan endi alla taka. Það virðist vera mjög erfitt að skilja við Evrópusambandið. Og Ameríku, jú, en á sama tíma eru Kínverjar með belti og braut, en hvað með Rússland? Það er svolítið skrítið að við fórum í viðskiptabann við Rússland og gegnum það vegna þess að þeir fóru inn í Úkraínu og í samstarfi við Evrópusambandið einhvern veginn eru ríki eins og Færeyjar og aðrir sem hafa getað haldið fullum viðskiptasamningum við Rússa án þess að það hafi nokkuð breytt einu en einu og ég segi fyrir mitt liti að við erum einhvern veginn svona skrítið að því leyti til að við tökum kannski eitt stríð út og segjum, nú förum við í viðskiptabann við þá, en svo koma annað stríð eins og Tyrkland og Bandaríkin hlaupa þaðan í burtu og skilja Kúrdan eftir sem skotmark fyrir Tyrki og það virðist ekkert vera neitt komið inn með einhverju viðskiptaþvinganir eða eitthvað að gera í því máli. Og síðan eru auðvitað mannréttindi eins og verkafólks og bara almenn mannréttindi í þessu samningu verðum við líka að passa upp á vegna þess að við vitum að það er pottur brotinn í mörgum ríkjum en sennilega ekkert af þessu ríkjum sem þarna er upptalið í þessu sem við erum að fjalla núna. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Elvar Eyvindsson. Hæstv. forseti, ég þakka málshefjanda fyrir þessa umræðu og hæstv. utanríkisráðherra fyrir innleggið. Utanríkisviðskipti og samskipti eru náttúrulega okkur alveg gríðarlega mikilvæg eins og allir hafa rætt hér og eru lykillinn að velsæld okkar og farsæld. Það má alveg fullyrða það. En ég held að það sé mjög mikilvægt að líta til allra átta í þessum efnum og eins og við höfum gert og reynsla sýnir að okkur gengur furðu vel að ná samningum vítt og breitt og auðvitað gengur okkur það betur í bandalögum reyndar heldur en einum og sér en það gengur líka. En auðvitað þarf leið að það sem ég vildi brýna er að leið þarf að halda utan hagsmuni okkar auðvitað, ekki síst í sjávarútvegi, iðnaði og hugverkum og svo framvegis, en við höfum líka hagsmuni í öðrum atvinnugreinum eins og landbúnaði. Og ég vil þá svona nefna það að okkur hefur stundum verið aðeins mislagðar hendur í samskiptum og samningum vegna landbúnaðarins. Við höfum fellt niður einhliða tollaflokka og þar með hent frá okkur samningsstöðu mögulegri. Við höfum ekki hugað að stærðarmun á milli markaða og höfum stundum hleypt inn jafn mörgum kílóum eða tonnum á móti okkar kílóum og tonnum og það þykir manni nú stundum ansi ósanngjarnt og ég minni á það að við þurfum ekki að skammast okkar fyrir það að við séum ekki að flytja inn landbúnaðarvörur því að við flytjum inn mjög mikið á landbúnaðarvörum og ég efast að nokkur þjóð sé jafn háð innflutningi á alls kyns matvælum og við nú þegar. Og auk þess vil ég minna á það þegar eru gerðir svona samningar að halda opnum möguleikum sem við sjáum ekki. Það er að segja að það sé svona hæfilega opnir samningar þannig að sé hægt að gera tilraunaverkefni til dæmis og tímabundin og til að geta þróað hluti. Og við eigum að geta þróað hér útflutning á grundvelli hreinleika og ímyndar og ferskleika og sérstöðu og ég vildi svona brýna það. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, mér fannst áhugavert hvernig þessi umræða fór af stað, það er að segja hvernig svör hæstv. ráðherra voru. Talaði nú kannski minna hugmyndina en frekar einstök gæluverkefni og þetta rifjar upp hvernig utanríkismálin hafa verið frá þeim flokki á síðustu árin.
Bara fyrir 1,5 ári síðan þá notaði hæstv. Ráðherra og þingmenn flokksins hvert tækifæri til þess að berja á og tala niður EES-samninginn og samstarf okkar við Evrópuþjóðirnar. Og nægir þar að nefna býsna áhugaverð og skemmtileg átök milli þáverandi hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugar Þórs Þórðarsonar og Jónu Sólveigar Elíasdóttur, þingmanns Viðreisnar, Elínarsdóttur, þingmanns Viðreisnar sem var formaður í utanríkismálanefnd. Síðan kemur orkupakki 3 og þá þurftu að heyja varnarbaráttu Valhöll og þá var samningurinn talað upp og það komst ekkert að annað en evrópsk samvinna. Nú eru nokkrir mánuðir liðnir og það aftur komið gamli tónninn að þá frekar að snúa sér að einhverjum tvíhliða samningum við ríki sem eru nú bara í býsna mikilli krísu í utanríkismálum. Og ég spyr hvort það sé ekki bara fara að vera kominn tími til þess að hæstv. Utanríkisráðherra og þingmenn Sjálfstæðisflokksins fari að taka afstöðu sem byggir á hagsmunum þjóðarinnar í stað þess að reyna að nýta sér utanríkismálin til þess að ná aftur því sem þau hafa misst til Viðreisnar öðrum megin og Miðflokksins hinum megin. Og ég bendi bara á í hvaða ógöngu þjóðir geta lent þegar að flokksmenn taka hagsmuni flokksins síns fram yfir þjóðirnar. Það nægir bara að líta til Bretlands og Bandaríkjanna í þeim efnum. Gefa ræðumanni gott hljóð. Hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, er næst á mælendaskrá. Herra forseti, við erum hér í umræðum fríverslunarsamninga sem við ákveðin ríki á norðurslóðum sem virðist vera mikill draumur hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar. Og í staðinn fyrir kannski að ræða fríverslunarsamninga yfir höfuð þá erum við akkúrat hér í umræðum hugmyndir hans og draum fríverslunarsamninga í þessi ákveðnu ríki. Eins og fram hefur komið hér í þessari umræðu þá erum við í mjög góðu samstarfi við þjóðir sem liggja á Norður-Atlantshafinu á sviði viðskipta, náttúruverndar, menntunar, menningar, tækni og vísinda. Við erum í öflugu norrænu samstarfi. Við erum í Vestnorræna ráðinu sem er einstakur samráðsvettvangur á sviði vestnorrænar menningar. Við erum með Hoyvíkursamningi sem er líka einstakur samningur milli tveggja þjóða og við erum með fríverslunarsamninga í gegnum fríverslunarsamninga EFTA-ríkjanna sem þýða viðskipti við 1,2 milljarð manna. Svo erum við líka með einstaka fríverslunarsamning við Kína sem hefur meðal annars leitt af sér gríðarlega fjölgun ferðamanna hingað til lands frá Kína og útflutning á vörum og þekkingum frá Íslandi þangað. En hér erum við, eins og ég segi, svolítið svona sérkennilegri umræðu og vangaveltum sem einkennist af hugmyndum hv. þingmannsins og svona frekar opnum vangaveltum sömuleiðis hæstv. utanríkisráðherra sem að mínu viti hefur talað fjálglega þann möguleika að hefja eða efna til einhvers konar fríverslunarsamningsviðræðna við Bandaríkin. Þrátt fyrir það að á sama tíma þá höfum við verið að leggja áherslu á að efla viðskipti við Bandaríkin. Og þegar við erum að ræða opinskátt og fjálglega þessar hugmyndir þá finnst mér ansi margt gleymast í þeirri umræðu, til að mynda áhrifin á íslensk landbúnað. Hverjar eru til að mynda hugmyndir bæði hæstv. utanríkisráðherra og hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar áhrif fríverslunarsamnings við Bandaríkin á íslenskan landbúnað? Fríverslunarsamnings við ríki sem gerir því miður minni kröfur á ákveðna þætti landbúnaðar heldur en til að mynda evrópsk. Og þegar kemur að fríverslunarsamningu þá er mikilvægt að gera slíka samninga við ríki sem virða grundvallarréttindi frjálsrar verkalýðshreyfingar, lýðræði, réttarríkið og mannréttindi, tryggja umhverfisáhrifin. Ræðutími er löngu búinn. Og það er það sem ég hef alltaf lagt áherslu á í öllum umræðum mínum fríverslunarsamninga og gera áfram. Forseti minnir á að virða tímamörk. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson.
Það er svo merkilegt að viðskipti hafa verið helsta friðartæki okkar jarðarbúa á undanförnum árhundruðum eða þó nokkurn tíma allavega. Það er ekki bara merkilegt af því að ef maður skoðar svona hvernig völd og hvar völd liggja, þar sem að á árhundruðum áður að þá voru tengsl milli þjóða styrkt með hjónaböndum þegar konungar voru hér við völd fram og tilbaka. En núna eru það viðskiptasamningar. Þó auðvitað séu dæmi að slíkir samningar séu ekki óbreyðulir. Það eru dæmi viðskiptastríð eða alvarlegri átök þar sem að tengjast viðskiptalegum hagsmunum, sérstaklega þegar kemur að spurningum yfirráð á auðlindum. En aftur á móti, af því að viðskiptasamningar hafa verið aðferð okkar núna nýlega til þess að glíma við þetta vald í rauninni sem er til í alþjóðlegri pólitík, að þá ættum við að sjálfsögðu að nota þá sem mest og sem best til þess að nota þetta skilvirka tæki til baráttunnar fyrir heimsfrið. Í þeim samningum sem við erum aðilar að, þar eru ákvæði mannréttindaákvæði í viðskiptasamningum sem að við þurfum að leggja meiri áherslu á. Við höfum verið að gera viðskiptasamninga við ríki þar sem við vitum að það er ekkert verið að sinna mannréttindum nægilega vel, sem að ættu klárlega að brjóta á skilmálum viðskiptasamningsins en ekkert er gert. Hins vegar er þetta besta tæki sem við höfum og út af þeim vandamálum sem við stöndum fram fyrir í loftslagsmálum þá ættum við að nýta tækifærin þar til þess að koma einmitt loftslagsákvæðum inn í viðskiptasamninga fyrir framtíðina til að nota þetta tæki til árangurs. Þannig að það sé ekki hægt að búa til mismunandi aðstöðu þar sem að viðskiptalandið okkar er með minni álögur til dæmis á losun kolefnis heldur en við og þar býr til viðskiptalegan mismun sem að við ættum að bregðast við á einhvern hátt og getum gert í gegnum viðskiptasamninga. Þá tekur til máls 87. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Virðulegur forseti, hér ræðum við fríverslunarsamning í Norður-Atlantshafi að frumkvæði hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar og höfum heyrt andsvar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugs Þórs Þórðarsonar og ýmis sjónarmið komið fram hér í umræðunni. Það hefur komið fram hversu mikilvægur fríverslunarsamningar Íslands eru, bæði þá í gegnum fríverslunarsamtök Evrópu EFTA og Evrópska efnahagssvæðið, auk fleiri samninga sem að gefa Íslendingum aðgang að 1,2 milljarða manna markaði eins og kom fram í svari hæstv. Utanríkisráðherra. Það hefur komið fram að markviss sé unnið að því að hendi ríkisstjórnarinnar að koma á efnahagssamningi við Bandaríkin og gefa með því íslensku atvinnulífi aðgang að 100 milljóna markaði með íslenska framleiðslu, hugvit og annað sem við erum mjög stolt af og teljum eiga mikla möguleika á góðum árangri á Bandaríkjamarkaði. Ef við aðeins beinum athyglinni að Norður-Atlantshafinu frekar og því sem er til í dag, að þá er til dæmis í samnorræna samstarfinu okkar sjóðir eins og til dæmis Vestnorræni lánasjóðurinn, Vestnordenfonden, sem að gefi tækifæri á auknu samstarfi og samvinnu á efnahagslegu sviði milli landanna og þar er Ísland eigandi ásamt öðrum Norðurlöndum og Grænlandi og Færeyjum. Þarna er tækifæri sem að frá Íslands hendi hefur ekki verið nýtt mjög mikið undanfarin ár að fara inn í fjárveitingar til lítilla eða meðalstórra fyrirtækja sem vinna frumkvöðlastarfsemi og styrkja grunneiningana á Íslandi, Færeyjum og í Grænlandi. Þarna eru tækifæri sem að við ættum að nýta betur á meðan unnið er að skoða draum hæstv. þingmanns Óla Björns Kárasonar fríverslunarsamning á Norður-Atlantshafinu í heild. Þá tekur til máls 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég verð að segja eins og er að mér finnst þessi sérstaka umræða Sjálfstæðisflokksins benda til þess að þeir vilja leiða umræðuna frá kjarna málsins sem er auðvitað dýpri og víðtækari og meiri samvinna á innri markaðinum, á EES-svæðinu og innri markaðinum og þá frekari möguleikar okkar Íslendinga á þeim vettvangi. Og við í Viðreisn spáðum því að
að Sjálfstæðisflokkurinn, meðal annars út af ótta við Miðflokkinn, myndi fara mjög fljótt aftur í gamla farið eftir orkupakkaumræðuna, eftir að við vorum búin að hjálpa þeim í gegnum þá klípu. Og það bara í rauninni að raungerast hér í þinginu í dag. Við skulum bara ræða þá eðlismuninn á tvíhliða samstarfi, viðskiptasamstarfi annars vegar og fjölþjóðasamstarfi hins vegar. Skýrsla Björns Bjarnasonar, nýleg staðreyndaskýrsla með segir að ekkert tvíhliða samstarf komi í stað innri markaðs ESB. Skýrslan segir líka að alþjóðlegir dómstólar að þeir veiti smærri ríkjum eins og okkur Íslendingum meiri vernd. Ég bendi á Icesave-málið. ESB líka með fullt af fríverslunarsamningum við önnur ríki, við tugi ríkja reyndar. Löndin í Norður-Atlantshafinu sem hefur verið bent á, þau ekkert mjög líkleg. Alla minnsta kosti ekki Norðmenn, Færeyingar, Grænlendingar til þess að fórna þeirri stöðu sem að þau hafa nú þegar í dag. Hafa menn spurt þau að því? Og það allt fyrir að mínu mati ákveðna þröngsýni innan Sjálfstæðisflokksins af ótta við Miðflokkinn. Slíkur samningur myndi að mínu mati bæta litlu við það sem við höfum. Skýrsla Björns Bjarnasonar segir að sjálfstæði okkar og fullveldi þjóða sé að fullu virt á innri markaði ESB og þar af leiðandi í sambandinu öllu. Eigum við þá að hafa sameiginlegar reglur með innri markaðnum og reyna að efla okkur þar eða ætlum við að fylgja nýju reglu Breta? Sem að ég hef ekki heyrt betur en að utanríkisráðherra með mörgum þingmönnum Sjálfstæðisflokksins vilji taka upp. Og hvað þýðir það að taka upp reglur Breta? Varðandi reglur í samkeppni, heilbrigðisreglugerð, neytendavernd, varðandi umhverfismálin, áherslu Bandaríkjamanna og Breta í umhverfismálum. Það sem að Sjálfstæðisflokkurinn vill í öllu þessu brandpolti sínu og hefur Sjálfstæðisflokkurinn rætt þessi mál við samstarfsflokkana í ríkisstjórn? Þá tekur til máls í síðara sinn hv. Málshefjandi, 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég verð nú að segja að ég furðu lostinn yfir þessar ræðu formanns Viðreisnar. Býtu, við erum ekki að tala það að segja upp EES-samningnum. Það liggur alveg fyrir að það stefna Sjálfstæðisflokksins að styðja og styrkja EES-samninginn. Þú þarft ekki að hræðast það, hv. þingmaður, nema síður sé. Það sem ég að ræða hér, forseti, það sem ég að ræða hér, en það má greinilega ekki vegna ofsahræðslu hv. þingmanns, að fjölga tækifærum okkar Íslendinga í utanríkisviðskiptum, að fjölga tækifærum okkur í samskiptum við aðrar þjóðir, við Kanada, við Bandaríkin, við Færeyjar og Grænland. Og Unnur Brá Konráðsdóttir, hv. þingmaður, átti nú forystu að því að reyna að koma á fríverslunarsamningum, gagnkvæmum þríhliða samningum við Grænland, Færeyjar og Ísland. Árið 2015 hefur því miður ekki orðið að því. En við höldum áfram og við munum halda áfram, Sjálfstæðisflokkur, enda höfum verið leiðandi í því að reyna að tryggja hér opið og frjálst samfélag, opnara samfélag, heldur fyrirmyndaríki Samfylkingarinnar og Viðreisnar í Evrópusambandinu. Þakka ykkur kærlega fyrir. Þakka ykkur kærlega fyrir. En það alveg makalaust hvað það viðkvæmt mál fyrir hv. þingmenn Viðreisnar og Samfylkingar þegar að talað að fjölga tækifærum, fjölga möguleikum og opna Ísland enn frekar í staðinn fyrir að læsa sig inn í fyrirmyndaríkjunu Evrópusambandinu. Og þá lýkur umræðunni. Hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, öðru sem mér áður brá. Ég nú fyrst svara hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni. Við vorum ekkert að ræða, ég og Mike Pence, þessi mál og það var öllum ljóst sem voru á jafnaðarsamráðinu hvað við vorum að ræða, þannig að það nú ekkert að fara meira yfir það. En það sem að tekur þessa umræðu, sem að menn hafa nú almennt verið fylgjandi frjálsri verslun á Íslandi, að hér komu forystumenn Samfylkingarflokkanna, Viðreisn og Samfylking, og afhjúpuðu sig. Þessir flokkar sem hafa á stefnuskrá sinni að afnema viðskiptafrelsi okkar Íslendinga með því að ganga í tollabandalag Evrópusambandsins, þeir hafa engan áhuga á fleiri viðskiptasamningum, ekki nokkurn. Og koma hér og bera það upp á borð að ég var að tala niður EES-samninginn frá því ég kom inn. Þegar ég kom inn, virðulegi forseti, þá fór ég strax í það og hv. þingmaður sem hér kallar endalaust fram í, hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir var nú með mér í ríkisstjórn þegar ég setti af stað vinnu
sem kom út í skýrsluformi gengi til góðs að gæta hagsmuna okkar í EES til þess að sjá til þess að við værum að viðhalda þessu tveggja stafa kerfi sem mjög gott. Hverjir tóku niður varnarkerfið í Brussel? ESB-sinnar þegar við sóttum aðild að Evrópusambandinu. Þetta eru staðreyndir sem liggja fyrir. Og þeir sem hafa talað niður EES-samninginn hafa alltaf verið ESB-sinnar. Meðal annars með því að halda því fram að við tökum 90% af gerðum sem eru hrein og klár ósyndi eins og allir vita. Og núna verður afturkallar hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Af hverju skyldi það vera? Niðurstaða þessa umræðu er bara mjög skýr. Þessi flokkar sem kenna sig við frjálslyndi eru allavega ekki frjálslyndir í viðskiptum. Og það sem hefur einkennt okkur Íslendinga að við höfum staðið saman í því að berjast fyrir frjálsum viðskiptum okkar Íslendinga. En hér erum við tvo flokka sem munu gera allt sem geta til þess að lágmarka okkar viðskiptafrelsi og hreinlega að afnema með því að ganga í tollabandalag. Og þessi umræða hér í dag, hún sýndi það svo sannarlega svart á hvítu og ég verð að viðurkenna, ég átti nú ekki von á þessu taugatitringi út af sérstakri umræðu fríverslun. En þessi flokkar ákveðu núna með eftirminnilegu hætti að afhjúpa sig algjörlega. Þessar umræðu í öllu falli lokið, hvað sem hana má segja. Áður en að gengið verður til þriðja dagskrármálsins er rétt að hringja til kosningar. Kosning umboðsmanns Alþingis samkvæmt 1. grein laga nr. 85/1997 umboðsmann Alþingis með síðari breytingum til 4 ára frá 1. janúar 2020 til 31. desember 2023. Kosninguna gildir ákvæði 7. málsgreinar 82. greinar þingskapa sem segir að þegar kjósa á einn mann séu þeir einir í kjöri sem tilnefndir eru og eigi hreyfi andmælum við því. Samkvæmt 1. grein laga umboðsmann Alþingis nr. 85/1997 skal forsætisnefnd Alþingis tilnefna mann við kosninguna. Á fundi forsætisnefndar í gær var einróma samþykkt að tilnefna núverandi umboðsmann Tryggva Gunnarsson í embættið. Aðrar tilnefningar hafa ekki borist forseta innan þess frests sem lög ákveða og er hann því einn í kjöri. Forseti hefur ákveðið að kosningin verði með atkvæðagreiðslukerfinu eins og þingsköp heimila. Henni má jafna við leynilega skriflega kosningu. Atkvæðagreiðslukerfið verður nú þannig stillt að tölurnar á veggnum munu einungis sýna hverjir hafa greitt atkvæði en ekki hvernig þeir greiddu atkvæði. Hið sama gildir geymsluminni tölvunar. Þeir sem kjósa Tryggva Gunnarsson ýti á já-hnappinn en þeir sem vilja skila auðu ýti á hnappinn sem merktur er greiðir ekki atkvæði. Nei-takkinn er óvirkur. Gult ljós kviknar við miðhnappinn á borðum þingmanna þegar atkvæði hefur verið greitt, sama á hvort hnappinn menn hafa ýtt. Eins kviknar aðeins gult ljós á vegg töflunni. Verður nú gengið til kosninga og kosningin hafin. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Ef svo er kosningunni lokið. Tryggvi Gunnarsson er kosinn með 49 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði.
Ég lýsi því Tryggva Gunnarsson réttkjörinn umboðsmann Alþingis frá 1. janúar 2020 og til næstu 4 ára og fyrir hönd okkar alþingismanna óska ég honum velfarnaðar í starfi. Tekið fyrir 4. dagskrármálið ábyrgð á réttindum barna samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins og öðrum réttarheimildum beiðni skýrslu 254. mál á þingskjali 275 fer nú fram atkvæðagreiðsla hvort skýrslubeiðnin skuli leyfð og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu. Hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Takk, forseti. Þetta skýrslubeiðni til dómsmálaráðherra ábyrgð á réttindum barna samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins og öðrum réttarheimildum til þess að það sem hefur komið skýrt fram í starfi mínu og annarra sem eru fyrir þingflokkana sína sem réttindar talsmenn barna í þeim tilgangi að hafa réttindi barna leiðiljós í sínu starfi ákveðin óvissa það hvar raunverulega liggur ábyrgðin á því að framfylgja þeim lögum og reglum sem eru í landinu og eru margt til mjög góð ef að þeim var framfylgt. En það sem hefur komið fram bæði frá UNICEF og umboðsmanni barna að brotalömin aðalega í innleiðingunni á þessum lögum og framfylgdinni með þeim. Þannig að með þessu þá fáum við skýr svör réttindi barna, hver ber ábyrgð á því að framfylgja þeim. Þannig að við á þinginu, við sem talsmenn barna og við sem þingmenn getum sinnt okkar hlutverki því að tryggja að lögunum sé framfylgt, að réttindi barna séu vernduð og þau séu harð í forgangi eins og segir í lögum réttindi barna samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna. Takk. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Skýrslubeiðnin samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum. Það var tekið fyrir 5. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 78/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 187. mál á þingskjali 189, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 78/2019 sem mælir fyrir að 2 tilskipanir Evrópuþingsins og ráðsins og 2 reglugerðir Evrópuþingsins og ráðsins á sviði fjármálaþjónustu verði teknar upp í EES-samninginn. Tilskipun 2014/65 ESB, svokölluð MEFID 2 tilskipun og reglugerð 600/2014 ESB MEFIR fela í sér breytingar á reglum markaði fyrir fjármálagerninga. MEFID 2 tilskipunin felur í sér þó nokkrar breytingar frá því sem gilt hefur frá setningu MEFID. Hið nýja regluverk hefur víðtækara gildissvið, tekur mið af tækninýjungum og meðal annars ætlað að auka gagnsæi í viðskiptum við fjármálagerninga og skerpa á fjárfestavernd. MEFID 2 hefur í för með sér breytingar á núgildandi reglum starfsleyfi, viðskiptahætti verðbréfafyrirtækja, skipulagsskrá verðbréfafyrirtækja og nýjar tegundir viðskiptavettvanga svo eitthvað sé nefnt. Reglugerð 2014/65 ESB MEFIR felur í sér víðtækari kröfur en í MEFID 1 gagnsæi fyrir og eftir viðskipti og eftirlitsstjórnendur færðar valdheimildir til að hlutast til markaðssetningu, dreifingu eða sölu tiltekinna fjármálaafurða og samsettra innistæðna uppfylltum tilteknum skilyrðum. Íhlutunarheimildir geta einnig náð til tiltekinna fjármálastarfsemi eða framkvæmdar á fjármálamarkaði. Tilskipun 2016/1034 frestar þeim tímafresti sem aðildarríki hafa til að tilkynna að þau hafi innleitt fullnægjandi ákvæði stjórnsýsluviðurlög vegna MEFID 2 1 ár. Jafnframt fela hún í sér smávægilegar breytingar á öðrum ákvæðum MEFID 2. Reglugerð nr. 2016/1033 frestar gildistöku MEFIR 1 ár innan ESB, það til 3. janúar 2018. Gildistöku tengdra ákvæði í tilteknum öðrum gerðum á sviði fjármálaþjónustu jafnframt frestað. Jafnframt felur hún í sér smávægilegar breytingar á öðrum ákvæðum MEFIR. Stefnt að því að fyrrnefndar ESB-gerðir verði innleiddar með nýjum heildarlögum markaði fyrir fjármálagerninga. Stefnt að framlagningu frumvarps þess efnis á yfirstandandi haustþingi. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessari umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. utanríkismálanefndar.
Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 6. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 190/2019 breytingu á 9. viðauka og 19. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 188. mál á þingskjali 190, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 290/2019 sem mælir fyrir að reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins nr. 2016/1011 á sviði fjármálaþjónustu og neytendavernd verði tekin upp í EES-samninginn. Reglugerðin hefur að geyma reglur gerð og notkun viðmiðunarvísitalna sem liggja til grundvallar ýmsum samningum á sviði fjármálamarkaðar. Meðal annars er mælt fyrir starfshætti aðila sem taka saman viðmiðunarvísitölur, starfsleyfi, aðferðafræði við vinnslu viðmiðunarvísitalna og eftirlit. Reglugerðinni er ætlað að taka á hagsmunaárekstrum og stuðla að áreiðanlegri viðmiðunarvísitölum. Ég legg til, virðulegi forseti, að tillögu þessari vísað til hæstv. utanríkismálanefndar að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Er þá tekið fyrir 7. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 79/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 189. mál á þingskjali 191, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 79/2019 sem mælir fyrir að ein tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins og 2 reglugerðir Evrópuþingsins og ráðsins á sviði fjármálaþjónustu verði teknar upp í EES-samninginn. Tilskipun 2013/36 ESB og reglugerð ESB nr. 575/2013 mynda hryggjarstykki í löggjöf Evrópusambandsins lánastofnanir og verðbréfafyrirtæki. Með þeim er brugðist við vanköntum á lagaumgjörð fjármálafyrirtækja sem alþjóðlega fjármálakreppan leiddi í ljós og alþjóðleg viðmið varfærniskröfu til lánastofnana, svonefndu Basel III-staðall innleidd í Evrópu. Gerðunum er ætlað að treysta fjármálastöðugleika, einkum með auknu kröfu magn og gæði eiginfjár fjármálafyrirtækja til að gera þau betur í stakk búin til að takast á við erfiðleika í rekstri. Reglugerð ESB nr. 2017/2395 breytti reglugerð ESB nr. 575/2013 með hliðsjón af alþjóðlegri reikningsskilastaðlinum IFRS 9. Ég legg til, virðulegi forseti, að tillögu þessari verði vísað til hæstv. utanríkismálanefndar að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Og er þá tekið fyrir 8. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 72/2019 breytingu á 2. og 4. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 270. mál á þingskjali 299, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 72/2019 sem mælir fyrir að reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins 2017/1369 frá 4. júlí 2017 setningu ramma fyrir orkumerkingar og niðurfellingu tilskipunar 2010/30 ESB verði tekin upp í EES-samninginn. Í reglugerð 2017/1369 er mælt fyrir ramma sem skylda skal orkutengdar vörur. Reglugerðin kveður á merkingu þessara vara og veitingu staðlaðra vöruupplýsinga varðandi orkunýtni, notkun þeirra orku og öðrum aðföngum þegar þær eru í notkun. Reglugerðin kveður einnig á viðbótarupplýsingar vörur og gerir þannig viðskiptavinum kleift að velja orkunýtnari vöru í því skyni að draga úr orkunotkun sinni. Reglugerðin kemur í stað tilskipunar 2010/30 ESB sama efni sem innleidd var með lögum nr. 7/2015 breytingar á lögum merkingar og upplýsingaskyldu varðandi orkunotkun heimilistækja og fleira nr. 72/1994. Reglugerðin hefur meginatriðum sama gildissvið og tilskipunin en með henni eru reglur uppfærðar og skýrðar með hliðsjón af tæknilegum framförum undanfarinna ára í orkunýtni vara. Reglugerðin gildir alla vörur sem eru boðnar fram á innri markaðnum í fyrsta sinn að meðtöldum notuðum vörum sem eru innfluttar og boðnar fram á innri markaðnum í fyrsta sinn. Með reglugerðinni er skali orkumerkinga endurnýjaður þar sem nauðsynlegt er að gera ítarlegri greinarmun á vörum vegna tækniþróunar í orkunýtni vara og auka þannig skilvirkni orkumerkinga.
Samkvæmt reglugerðinni gilda núgildandi reglur áfram tilteknar vörur sem hafa verið innleiddar með framseldum gerðum á grundvelli tilskipunarinnar, þangað til að þær verða felldar úr gildi með nýjum reglum á grundvelli reglugerðarinnar. Framleiðendur og innflytjendur vara inn á Evrópska efnahagssvæðið þurfa samkvæmt reglugerðinni að skrá vörur sínar sem bera orkumerkingar í svokölluðum EPREL-gagnagrunn. Íslenskir innflytjendur eru flestir dreifingaraðilar en flytja ekki vörur inn á EES-svæðið og ákvæði því ekki íþyngjandi fyrir þá. Innleiðingarreglugerðarinnar kallar á breytingar á lögum nr. 72/1994 merkingar og upplýsingaskyldu varðandi vörur sem tengjast orkunotkun. Frumvarpsdrög eru í smíðum hjá atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneyti sem fer með þennan málaflokk í samvinnu við Mannvirkjastofnun. Ég legg til, virðulegi forseti, að að aflokinni þessari umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Þá er tekið fyrir 9. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 74/2019 breytingu á öðrum og 4. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 271. mál á þingskjali 300. Fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 74/2019 sem mælir fyrir tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2015/1513 breytingu á tilskipun 98/70/EB gæði bensíns og dísileldsneytis og breytingu á tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2009/28/EB auka notkun orku frá endurnýjanlegum orkugjöfum og breytingu og síðan niðurfellingu á tilskipun 2001/77/EB og 2003/30/EB verði tekin upp í EES-samninginn. Tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2015/1513 hefur að geyma ákvæði sem fela meðal annars í aukin skýrsluskil eldsneytisbirgja, breytt lágmark minnkunar og losun gróðurhúsalofttegunda með notkun lífeldsneytis og ákvæði til að bregðast við óbeinum breytingum á landnýtingu vegna framleiðslu lífeldsneytis. Tilskipunin gerir nokkrar breytingar á tilskipun 98/70/EB. Ákvæðið er bætt við þess efnis að aðildarríkin geti heimilað birgjum lífeldsneytis til notkunar í flugi til að taka þátt í minnkunarskyldunni á gróðurhúsalofttegundum sem kveðið er á í tilskipun 98/70/EB. Einnig er aðildarríkjum gefið kostur á í því skyni að uppfylla minnkunarskylduna að leggja hámark við framleiðslu lífeldsneytis úr korni og öðrum sterkjuríkum plöntum, sykri, olíuplöntum og plöntum sem eru ræktaðar aðallega í því skyni að framleiða orku. Þá er kveðið á að tilteknar viðbótarupplýsingar skuli fylgja árlegum skýrslum birgja, þar á meðal bráðabirgðamat á losun frá lífeldsneyti vegna óbeinna breytingu og landnýtingu. Tilskipun 2015/1513 gerir einnig nokkrar breytingar á tilskipun 2009/28/EB sem innleidd var með lögum nr. 40/2013 endurnýjanlegt eldsneyti í samgöngum á landi og reglugerð nr. 870/2013 söfnun gagna við framleiðslu, innflutning, geymslu og sölu eldsneyti og eftirlit með orkuhlutdeild í endurnýjanlegs eldsneytis í heildarsölu til samgangna á landi. Breytingarnar kalla á nokkrar breytingar á lögum nr. 40/2013. Ég legg til, virðulegi forseti, að aflokinni þessari umræðu verði tillögu þess að vísa til hæstv. Utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Og er þá tekið fyrir 10. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 91/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn. Stjórnartillaga 272. mál á þingskjali 301. Fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 91/2019 sem mælir fyrir tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2016/943 frá 8. júní 2016 verndun trúnaðarupplýsinga sérþekkingu og viðskipti, svokölluð viðskiptaleyndarmál gegn ólögmætri öflun, notkun og birtingu þeirra, verði tekin upp í EES-samninginn. Tilskipun 2016/943 hefur að geyma reglur verndun trúnaðarupplýsinga sérþekkingu og viðskipti gegn ólögmætri öflun, notkun og birtingu þeirra. Með henni er stefnt að samræmingu á reglum Evrópuríkja viðskiptaleyndarmál og þá sérstaklega það sem snýr að skilgreiningu á viðskiptaleyndarmáli, aðgerðum sem þörf er á til að vernda slík leyndarmál, lögmætri notkun þeirra sem og ólögmætri notkun. Þá tekur tilskipunin sérstaklega á ráðstöfunum og úrræðum til varðveislu og trúnaðarskyldu sem felst í viðskiptaleyndarmál meðan á málarekstri stendur. Tilskipunin kallar á að sett verði ný lög viðskiptaleyndarmál. Samning frumvarps til innleiðingu og tilskipunin stendur yfir í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu.
Í frumvarpi til nýrra heildarlaga um viðskiptaleyndarmál verður kveðið skýrar á lögmæta notkun viðskiptaleyndarmála og forsendur þess að hagnýting teljist ólögmæt. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Og þá tekið fyrir 11. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 125 frá 2019 breytingu á 9. og 19. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 273. mál á þingskjali 302, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 125/2019 sem mælir fyrir að tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2014/17 ESB frá 4. febrúar 2014 lánasamninga fyrir neytendur í tengslum við íbúðarhúsnæði og breytingu á tilskipun 2008/48 EB og 2013/36 ESB og reglugerð ESB nr. 1093/2010 verði tekin upp í EES-samninginn. Tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins 2014/17 ESB hefur að geyma reglur veitingu fasteignalána til neytenda í atvinnuskyni og breytir tilskipun 2008/48 EB og 2013/36 ESB og reglugerð nr. 1093/2010. Staðan er sú að efnisákvæði gerðanna hafa mesthluti verið tekin upp í íslenskan rétt með lögum nr. 118/2016 fasteignalán til neytenda. Markmið gerðanna er að tryggja neytendavernd við kynningu, ráðgjöf, veitingu og miðlun fasteignalána til neytenda. Markmið gerðanna er jafnframt að stuðla að ábyrgum lánveitingum og sporna við óhóflegri skuldsetningu neytenda. Stefnt er að framlengingu frumvarpsins á yfirstandandi þingi sem ætlar að ljúka innleiðingu tilskipunar í íslenska rétt með breytingu á lögum fasteignalán til neytenda nr. 118/2016. Bæta þarf við ákvæðum viðskipti lánamiðlara yfir landamæri og hlutverk ESA. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessa umræðu verði tillögu þessari vísað til hæstv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá tekið fyrir 12. dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 210 frá 2019 breytingu á 1. og 2. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 274. mál á þingskjali 303, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Með þessari þingsályktunartillögu er leitað heimildar Alþingis til að staðfesta fyrir Íslands hönd ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 210/2019 sem mælir fyrir að reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins 2017/625 opinbert eftirlit og aðra opinbera starfsemi sem miðar að því að tryggja lögum matvæli, fóður og reglum heilbrigði og velferð dýra, plöntuheilbrigði og plöntuverndarvöru sé beitt, svo breytingar nokkrum öðrum reglugerðum. Tilskipun og ákvörðun Evrópuþingsins og ráðsins verði tekin upp í EES-samninginn. Markmið reglugerðarinnar er að flytja eftirlitsákvarðanir og öðrum reglugerðum yfir í eina reglugerð sem geymir allar eftirlitsákvarðanir matvælakeðjunnar í heild sinni. Það leiðir til samræmis á milli málaflokka og öruggara matvælaeftirlits auk þess að stuðlar að einföldun. Innleiðing reglugerðarinnar mun fela í sér ávinning með samræmdu eftirlitskerfi fyrir alla matvælakeðjuna, auknu gagnsæi og ábyrgð lögbærra yfirvalda með birtingu upplýsinga skipulag og niðurstöður eftirlits. Með innleiðingu reglugerðarinnar mun regluverk fyrir inn- og útflutning verða samflett sem stuðlar að heilsteyptara og einfaldara regluverki. Jafnframt felur gerðin í sér meiri sveigjanleika við faggildingu og rannsóknarstofum, öflugri ferla og sterkara eftirlit sem fyrirtæki og eftirlitsstofnanir munu hafa hag af. Það er einnig markmið reglugerðarinnar að tryggja að opinber stjórnvöld Evrópuríkja séu samræmd og að til staðar séu stofnanir, kerfi og aðgerðir til að tryggja að farið sé eftir regluverki á sviði matvæla. Loks setur reglugerðin ítarlega kröfur bjargir, áhættumat, innleiðingu eftirlits, innri úttektir og ESB-úttektir. Þess má vænta að breytingar verði gerðar á lögum nr. 93/1995 matvæli, lögum nr. 22/1994 eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru, lögum nr. 96/1997 slátrun og sláturafurðir, lögum nr. 55/1998 sjávarafurðir. Einnig má gera ráð fyrir að sett verði reglugerð opinbert eftirlit og aðra opinbera starfsemi sem miðar að því að tryggja lögum matvæli og fóður og reglum heilbrigði og velferð dýra, plöntuheilbrigði og plöntuverndarvörum sé beitt. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessu umræðu verði tillögu þess að vísa til hæstv. utanríkismálanefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt og tekið fyrir
13. dagskrármálið, fullgilding heildarsamnings um efnahagslega samvinnu milli EFTA-ríkjanna og Indónesíu, stjórnartillaga 275. mál á þingskjali 304, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar heimild til handa ríkisstjórninni að fullgilda fyrir Íslands hönd heildarsamning efnahagslega samvinnu milli EFTA-ríkjanna og Indónesíu sem undirritaður var 16. desember 2018. Samningurinn tryggir Íslandi víðtækan tollfrjálsan markaðsaðgang fyrir allar helstu útflutningsvörur Íslands. Indónesía 4. fjölmennasta land heims með 260 milljóna íbúa. Indónesía með 16. stærsta hagkerfi í heimi. Útflutningur árið 2018 var 175 milljónir, aðallega sjávarafurðir, og innflutningur sama ár var 1274 milljónir, aðallega raftæki, skór og fatnaður. Þá hafa íslensk fyrirtæki selt tækniþekningu á sviði jarðvarma í Indónesíu. Efni samningsins skiptist upp í 12 kafla, 17 viðauka og viljayfirlýsingu samvinnu ríkjanna. Í samningunum meðal annars kveðið á vöruviðskipti, þjónustuviðskipti, fjárfestingar og verndun hugverkaréttinda, opinber innkaup, samkeppni, viðskipti og sjálfbæra þróun, auk hefðbundinna ákvæða sameiginlega nefnd og lausn deilumála. Nánari grein er gerð fyrir samningnum í þingsályktunartillögunni. EFTA-ríkin, Ísland, Liechtenstein, Noregur og Sviss hafa nú gert 29 fríverslunarsamninga við 40 ríki og sjálfstjórnarhéruð til að samningnum við Indónesíu meðtöldum. Ég legg til, virðulegi forseti, að lokinni þessu umræðu verði tillögunni vísað til síðari umræðu og hæstvirtrar utanríkismálanefndar. Þá tekur næst til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Já, herra forseti, ég langar til þess að taka til máls þessa tillögu. Eins og fram kemur í greinargerð er Indónesía 4. fjölmennasta land heims með 260 milljónir íbúa og fer þeim ört fjölgandi. Hagvöxtur í landinu var á fyrri hluta ársins 5,1% og hefur verið nálægt því síðustu árin samkvæmt Alþjóðabankanum. Og Indónesía því augljóslega þýðingarmikið viðskiptaland og á mikilvægi þess einungis eftir að aukast í framtíðinni. Landið á stærð við heila heimsálfu og ríkt af auðlindum með fjölbreytta atvinnuvegi og hækkandi menntunarstig og fleira svona sem við horfum til. Og ótvíræð tækifæri í því að auka bæði viðskipti en ekki síður samskipti þjóðanna og menningarsviðinu sem öðrum sviðum. Og fagna ég því þessari tillögu sérstaklega og við séum að ná þetta langt með það og raunverulega ótrúlega lítil viðskipti sem að fara fram milli ríkjanna í ljósi stærðar Indónesíu í dag og eins og kemur fram að þetta hafi á árinu 2018 numið 175 milljónir króna sem aðallega sjávarafurðir sem héðan fóru og við höfum keypt vöru fyrir 1274 milljónir, aðallega raftæki, skó og fatnað og svo framvegis. Það eru vissulega tækifæri á mörgum öðrum sviðum. Jú, það er jarðvarmi í Indónesíu og margt líkt með okkar þjóðum, en þarna er þetta að gera mun betur og það skiptir líka máli að því að það er ýmislegt sem má nú betur fara þar eins og víðar, ekki síst varðandi mannréttindamál og sjálfbærni og svona ýmislegt kringum atvinnuvegina. Það sé lögð áhersla á að það sé verið að stefna því að skapa ný atvinnutækifæri og bæta lífskjör ásamt því að efla heilsuvernd, öryggi og umhverfisvernd sem kemur fram í greinargerð og einnig að kemur fram í greinargerð að samningsaðilar árétti þá skuldbindingu sína að styðja við og ýta undir þróun markmiða áætlunar Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun til ársins 2030. Það sé gríðarlega mikilvægt að við eigum líka það samtal við Indónesíu og getum veitt af okkar svona þekkingu inn í það. Þannig að ég held að þetta geti falið í sér svona mun víðtækari samskipti heldur beinlínis bara svona hörð viðskipti og bara hvet eindregið til þess og mæli með samþykkt tillögunnar. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkismálaráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu og það er alveg rétt það sem kemur fram hjá hv. þingmanni að þó að sé mjög langt á milli, það er að segja í fjarlægðinni, þá eru miklir möguleikar á samvinnu og hv. þingmaður vísaði sérstaklega til möguleikana á sviði jarðvarma. Og þar höfum við auðvitað af reynslu að miðla sem mun nýtast viðkomandi löndum mjög vel
ekki bara til að hafa aðgang að góðri og stöðugri orku, heldur ekki síst í baráttu heimsins gegn loftslagsvánni. Þetta er eitt af þeim löndum sem við höfum litið sérstaklega til þegar kemur að því og höfum unnið að því að efla tengslin og það er erfitt að greina á milli af því að hv. þingmaður nefndi hörð viðskipti. Ég veit ekki, ég held að viðskipti séu til vanmeti hvað viðskipti er ekki bara að þú sért að skiptast að þú ert að borga með peningu fyrir vöru og þjónustu. Viðskipti þýðir það að fólk er að kynnast, skilur hvort annað betur og rækta tengsl sem oftar en ekki og kannski oftast leiðir góða hluti af sér. En ég vildi bara nota tækifærið og þakka hv. þingmanni fyrir hans innlegg og ég er sammála því og það er gott að vita af stuðningi hv. þingmanns við þetta mál. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Andsvörum er lokið og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt og þá tekið fyrir 14. dagskrármálið, þjóðarsjóður, stjórnarfrumvarp 243. mál á þingskjali 261, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga þjóðarsjóð. En hér er að ræða frumvarp sem samið var í fjármála- og efnahagsráðuneytinu, meðal annars með hliðsjón af tillögum sérfræðinganefndar sem falið var snemma á árinu 2017 að fjalla þetta málefni. Frumvarpið var lagt fram á síðasta þingi og afgreitt úr efnahags- og viðskiptanefnd til 2. umræðu en hlaut ekki frekari umfjöllun á því þingi. Við endurflutning frumvarpsins hefur verið tekið tillit til allra breytingartillagna sem meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar lagði fram við meðferð málsins á Alþingi en að öðru leyti eru ákvæði þess þau sömu og áður. Og ég held að það fari vel á því að ég víki að þessum breytingum undir lok ræðu minnar. En aðeins nánar fyrst varðandi aðdraganda þessa frumvarps. Þá er ástæða til að minnast á að í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar er lýst skýrum ásetningi að þjóðarsjóði verði komið á fót. Þá er rétt að hafa í huga að í 5 ára fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024 og raunar einnig í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2020 hefur þegar verið gert ráð fyrir áætluðum fjárhagslegum áhrifum af fjárreiðum þjóðarsjóðs og verkefnum í tengslum við hann. Það er að segja framlögum í sjóðinn samhliða uppbyggingu hjúkrunarrýma og stuðningi við nýsköpun. Þá má segja að þetta frumvarp sé þannig eins konar fylgifrumvarp fjárlagafrumvarpsins 2020 þegar það nú kemur fram öðru sinni. Ég gerði grein fyrir öllum meginatriðum frumvarpsins þegar ég mælti fyrir málinu seint á síðasta ári en það er þó rétt í þágu umræðunnar núna að rifja í stuttu máli upp það helsta sem snýr að tilgangi og fyrirkomulagi þjóðarsjóðs. Að öðru leyti vísa ég til fyrri ræðu minnar málið og ítarlegrar greinargerðar með frumvarpinu. Þá ætla ég einnig að víkja að nokkrum sjónarmiðum sem komið hafa fram í umræðum málefnið. Eins og ég nefndi í framsöguræðu minni á sínum tíma við fyrri framlagningu frumvarpsins byggist það á því viðhorfi að nýta beri góð ár og hagstæð skilyrði í þjóðarbúskapnum til að sýna fyrirhyggju og ábyrgð í ríkisfjármálum og búa þannig í haginn fyrir framtíðina. Í frumvarpinu lagt til að í þessu skyni verði komið á fót varúðarsjóði, svonefndum þjóðarsjóði. Sjóðnum verði ætlað að gegna því meginhlutverki að verða eins konar áfallavörn fyrir þjóðina þegar ríkissjóður verður fyrir fjárhagslegri ágjöf í tengslum við meiri háttar ófyrirséð áföll á þjóðarhag, annaðhvort vegna afkomubrests eða vegna kostnaðar við viðbragðsráðstafanir sem stjórnvöld hafa talið óhjákvæmilegt að grípa til í kjölfar áfalls eða til að varna því. Með þessu móti verði byggt upp viðnám til að mæta þungum fjárhagslegum áföllum
án þess að það leiði til mikillar og hamlandi skuldasöfnunar eða skattahækkana hins opinbera, skertrar opinberrar starfsemi eða viðsjárverðs ójafnvægis í hagkerfinu á tímum þegar erfiðleikar steðja að landinu. Með frumvarpinu þannig ætlunin að undirbúa viðbúnað við skakkaföllum sem eru fátíð en sagan sýnir að hafa riðið yfir á nokkurra áratuga fresti en stundum með lengri hléum. Það gætu verið stórfelldar náttúruhamfarir sem gætu stórlaskað byggð, samgönguinnviði, vatnsafls- og jarðhitavirkjanir eða þess vegna stóriðjuver. Það heldur ekki loku fyrir það skotið að hér geti orðið alvarleg mengunar- eða umhverfisslys, vistkerfisbreytingar, sjúkdómsfaraldrar eða önnur áföll sem valdið gætu þungbæru efnahagslegu tjóni umfram þann skaða sem tryggður með öðrum hætti, svo sem með Náttúruhamfaratryggingu Íslands. Einnig gæti verið að ræða atburði eða kringumstæður af allt öðrum toga, svo sem afleiðingar af stórfelldum netárásum á mikilvæga innviði Íslands, hryðjuverk eða atburðarás af öðrum meiði sem nú algerlega óþekkt eða ófyrirséð. Við þurfum sem samfélag að horfast í augu við það að saga okkar verður ekki áfallalaus alla framtíð. Það getum við gert með því að sýna þá fyrirhyggju gagnvart afkomendum okkar að ætla ekki þeim einum að axla byrðar af stór áfalli sem getur dunið yfir heldur leitast við að leggja eitthvað af mörkum til þess. Ófyrirsjáanleiki og óviss stærðargráða slíkra stóráfalla felur í sér að nær ógerlegt fyrir stjórnvöld að undirbúa sig fyrir afleiðingarnar í vanalegri fjárlagagerð og fjárhagsáætlunum til meðallangs tíma á annan hátt en þann að sýna þá fyrirhyggju að standa fyrir viðeigandi sjóðsöfnun auk þess að reka ríkissjóð jafnan á traustum og sjálfbærum grunni. Tilefni lagasetningar að koma á fót varúðarsjóði einnig það að fyrirséð að ríkissjóður muni á komandi árum geta haft talsverðar nýjar tekjur af arðgreiðslum eða auðlindaafnotagjöldum frá orkuvinnslufyrirtækjum vegna nýtingar á orkuauðlindum á forræði ríkisins. Fyrst sinn verða þær tekjur einkum frá Landsvirkjun. Hér þarf þó að hafa í huga að ýmislegt getur haft áhrif á tekjur af þessum toga, svo sem breytingar í orkubúskap, sviptingar á alþjóðlegum orkumörkuðum og tæknibreytingar. Það engin fullvissa fyrir þeim til mjög langs tíma litið. Að mínu mati skynsamlegt fyrir okkur að búa þannig hnútana að þessar nýju tekjur verði ekki nýttar eins og hver annar tekjustofn til þess að standa undir auknum og reglubundnum ríkisútgjöldum. Vöxtur þeirra hefur þar að auki verið það hraður á undanförnum árum að varla ætti að vera þörf á að bera mikið meira í þann ef maður leyfir sér að orða það þannig, sem miðað við umræðurnar hér í þinginu mörgum finnst vera orðið nokkuð straumþungt fljót. En það kannski það að okkur hefur tekist á undanförnum árum að nýta gott hagvaxtarskeið til þess að einmitt styrkja innviði og gera betur í samneyslunni, sinna þeim málaflokkum sem við ætlum að standa sameiginlega á bakvið með opinberum rekstri og leið hefur okkur tekist að laga mjög skuldastöðuna að við teljum vera skynsamlegt við þessar aðstæður að leggja þetta frumvarp til. Ákvarðanir arðgreiðslur liggja ekki fyrir á þessu stigi og það nokkur óvissa fjárhæð nýrra tekna. En í frumvarpinu til bráðabirgða miðað við að tekjur ríkissjóðs aukist árlega sem nemur 10 milljörðum króna. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að fyrirkomulag þjóðarsjóðs verði í meginatriðum þannig að sjóðurinn fái framlög úr ríkissjóði sem svari til tekna næstliðins árs af arðgreiðslum og leigugreiðslum frá orkuvinnslufyrirtækjum. Sjóðurinn fjárfesti þá fjármuni einvörðungu í erlendum verðbréfum samkvæmt fjárfestingarstefnu sem stjórn hans setur með samþykki ráðherra. Gert verði ráð fyrir fjárreiðum sjóðsins í 5 ára fjármálaáætlunum fyrir hið opinbera og í fjárlögum. Komi til ófyrirséðs áfalls af framangreindum toga og að uppfylltum tilteknum skilyrðum og mati nefndar á fjárhagsáhrifum áfallsins, eins og fjallað í frumvarpinu, geti ráðherra gert tillögu að Alþingi samþykki þingsályktun að stjórn þjóðarsjóðs úthluti til ríkissjóðs framlagi sem nemi allt að helmingi eigna sjóðsins vegna eins atburðar.
Heimildir vegna slíkra framlaga og fjárreiðna sjóðsins að öðru leyti verða jafnframt settar með fjárlögum með atbeina þingsins. Þjóðarsjóðurinn verður eign íslenska ríkisins og verður færður sem slíkur í efnahagsreikning ríkissjóðs, enda verður hann í rauninni tiltekið fyrirkomulag á stýringu og ávöxtun á afmörkuðum hluta af peningalegum eignum ríkissjóðs. Sjóðsmyndunin jafngildir því að greiða niður skuldir ríkisins í sama mæli og gert ráð fyrir að það muni koma til frádráttar skuldastöðunni samkvæmt skuldareglu laga opinber fjármál. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að sett verði sérstök stjórn yfir sjóðinn sem fari með yfirstjórn hans. Stjórnin beri ábyrgð á rekstri, setji sér starfsreglur og geri tillögu fjárfestingarstefnu til samþykktar af ráðherra á grundvelli meginviðmiða í frumvarpinu. Það fyrirkomulag mála sem hér verið að leggja til á sér að vissu leyti ákveðnar samsvaranir erlendis. Það verður þó að teljast nokkuð sérstætt með tilliti til þess að hlutverk sjóðsins verður mjög afmarkað við fátíð áföll og að fyrirkomulag á ráðstöfun hans verður í mjög skýru samhengi við fjárstjórnarvald þingsins. Víða lönd eru starfræktir svokallaðir þjóðarauðsjóðir sem á enskri tungu kallast Sovereign Wealth Funds. Þjóðarauðsjóðir eru fjárfestingarsjóðir sem ríki eiga og reka í ákveðnum tilgangi. Í meginatriðum eru til tvær gerðir sjóða, annars vegar sparnaðarsjóðir og hins vegar stöðugleikasjóðir. Þeir fyrrnefndu tengjast gjarnan sparnaði til að mæta öldrun þjóða og þar af leiðandi fyrirsjáanlegum auknum opinberum útgjöldum, bæði lífeyrisgreiðslum og útgjöldum til heilbrigðismála. Tilgangur þeirra síðarnefndu stöðugleikasjóða er yfirleitt að jafna sveiflur í útflutningstekjum til skemmri eða lengri tíma litið, jafnvel á milli kynslóða. Slíkir sjóðir eru einkum til í hrávöruútflutningslöndunum sem eru háð einni hrávöru, þá jafnvel takmarkaðri auðlind, til dæmis olíu, kopar, demöntum og þess háttar, og þetta tvennt getur svo farið saman eins og við höfum dæmi í olíusjóði Noregs. Á það hefur verið bent í opinberri umræðu þetta mál, eins og það lá fyrir þinginu hér síðast, að Ísland sé í töluvert annarri stöðu heldur en þær þjóðir sem hafa reist eða komið á fót sparnaðarsjóðum eða stöðugleikasjóðum, einhvers konar þjóðarauðlindasjóðum. Og það er alveg rétt að Ísland er að ýmsu leyti í annarri stöðu en þau lönd sem hafa stofnað slíka þjóðarauðsjóði. Og enda er þetta frumvarp byggt upp með öðrum hætti. Verði það að lögum að þá munum við hafa aðra tegund af sjóði en menn hafa verið að horfa til sem fyrirmynda. Þannig er hægt að segja að við séum í annarri stöðu vegna þess að það verður ekki séð að brýnt tilefni sé til þess hér á landi að hlutverk þjóðarsjóðs verði að safna upp sparnaði til að jafna velferð milli kynslóða, þar sem ætlunin er að fjármagna sjóðinn með arði sem stafar af endurnýjanlegum auðlindum, ólíkt því sem á við tekjur af takmörkuðum auðlindum á borð við olíu, samanber Noregur aftur. Það er alveg rétt að það er ekki brýnt tilefni til þess að koma á fót þess háttar sjóði og í öðru lagi má nefna í sambandi við sparnaðarsjóði að ólíkt því sem gerist víða annars staðar er hér á landi fyrir hendi öflugt kerfi lífeyrissjóða. Það felur í sér að þjóðarbúið er mun betur í stakk búið en flest önnur lönd til að standa undir öldrun þjóðarinnar og vaxandi lífeyrisútgjöldum samfara henni. Okkar lífeyriskerfi hefur reyndar glímt við nokkurn uppsafnaðan vanda vegna ófjármagnaðra lífeyrisskuldbindinga opinberra starfsmanna, en tekið var á þeim vanda til frambúðar hvað varðar A-deild LSR með samkomulagi ríkis og sveitarfélaga við viðkomandi stéttarfélög og lagasetningu í framhaldi af því sem tók gildi á árinu 2017. Hvað varðar B-deild LSR sem var lokað árið 1997 þá hefur ríkissjóður aftur hafið forinngreiðslur á móti lífeyrisskuldbindingum deildarinnar sem nema 7 milljörðum króna árlega og hafa þau framlög verið felld inn í 5 ára fjármálaáætlanir. Samkvæmt sjóðstreymisútreikningum sem LSR hefur gert fyrir deildina til langra framtíðar mun hún ekki fara í þrot ef þessar forinngreiðslur haldast óbreyttar næstu 30 árin. Þá er að líta til erlendra fyrirmynda stöðugleika eða sveiflujöfnunarsjóði. Þótt Ísland sé í hefðbundnum skilningi töluvert háð útflutningi á hrávöru, bæði sjávarafurðum og stóriðjuafurðum, þá eru aðstæður samt nokkuð frábrugðnar því sem gerist í hrávöruútflutningslöndunum.
Íslenskur sjávarútvegur afar fjölbreyttur, byggist á margvíslegum fisktegundum, veiðum, vinnslu og mörkuðum sem til viðbótar skilvirku fiskveiðistjórnarkerfi felur í sér að sjávarútvegur ekki undirseldur sveiflum af sama toga og einhæfar hrávörugreinar. Álframleiðsla hefur ekki verið alvarlegur sveifluvaldur í íslensku efnahagslífi og ekki heldur ráðandi í útflutningi. Ferðaþjónustan hefur aukið fjölbreytni og hlutur svonefnds alþjóðageira í verðmætasköpuninni hefur farið mjög vaxandi undanfarin misseri. Í þessu sambandi ástæða til að vekja athygli á því að ýmis dæmi eru að stjórnvöld koma á fót áfallaviðbúnaðarsjóðum sem aftur á ensku svona til frekari skýringar eru nefndir Disaster Relief Funds. Og við getum sagt, held ég að ágætlega lýst með því að kalla þá áfallaviðbúnaðarsjóði. Slíkum sjóðum hefur fyrst og fremst verið ætlað að mæta náttúruhamförum og hefur almennt ekki verið skipað í flokk með þjóðarauðlindasjóðum. Sem dæmi má nefna National Emergency Fund í Costa Rica og Natural Disaster Fund í Nýja-Sjálandi. Og ég hef hér bæði notað orðið þjóðarauðsjóð eða þjóðarauðlindasjóð og það fer svona aðeins eftir eðli máls en hérna erum við semst með dæmi í Costa Rica og Nýja-Sjálandi að menn sjái ástæðu til þess að fara í sjóðsöfnun til þess að mæta áföllum sem geta sett stórt skarð í þjóðarbúskapinn þá sjaldan þau gerast. Eins og ég hef rakið í stuttu máli var niðurstaðan sú við undirbúning þessa frumvarps að það væri ekki sama þörf og í sumum öðrum löndum fyrir sjóð sem væri til mótvægis við áhrifanýtingu óendurnýjanlegrar auðlindar eða af ófjármögnuðu lífeyriskerfi. Meðal annars þess vegna felur frumvarpið í sér að hlutverk þjóðarsjóðs verði frekar að veita viðnám við ytri stóráföllum sem örhagkerfi og smátt samfélag viðkvæmara fyrir en gengur og gerist á meðal stærri þjóða. Með öðrum orðum, þótt í frumvarpinu hafi verið höfð nokkur hliðsjón af svonefndum þjóðarauðssjóðum og tilmælum Alþjóðagjaldeyrissjóðsins reglverk fyrir slíka sjóði, ekki þar með sagt að þjóðarsjóður falli beinlínis í þann flokk sjóða, heldur eigi hann að ýmsu leyti meira sammerkt með áfallaviðbúnaðarsjóðum. Virðulegi forseti, ég vil að þessu sögðu víkja að nokkrum sjónarmiðum sem komið hafa fram þetta málefni í umræðum og umfjöllunum á undanförnum misserum. Þar má nefna fyrst að komið hafa fram sjónarmið að ekki sé þörf á þjóðarsjóði þar sem aðrar tryggingar séu til staðar og það rétt að þegar hefur verið byggður upp talsverður viðbúnaður við náttúruhamförum í landinu, bæði í mynd viðbragðsaðila og vátrygginga. Náttúruhamfaratrygging Íslands vátryggir húseignir og margs konar lausafé en auk þess helstu veitukerfi, hafnar, mannvirki og ýmsa aðra innviði. Utan þessara trygginga falla hins vegar stór samgöngumannvirki, svo sem meginhluti vegakerfisins. Þá getur orðið umtalsvert tjón í tengslum við ýmis afleidd áhrif hamfara sem náttúruhamfaratrygging bætir ekki, auk þess sem stjórnvöld kynnu að vilja grípa til aðstoðar sem væri af öðrum toga en falli getur undir slíkar fyrirfram tryggingar. Þá ætti okkur öllum að vera ljóst að sérstakur fjárhagslegur viðbúnaður til að mæta stór áföllum af öðrum völdum en náttúruhamförum, til dæmis afdrifaríku umhverfisslysi á fiskimiðum eða mannskæðri farsótt, ekki fyrir hendi í teljandi mæli hér á landi. Ég gæti einnig nefnt hér að það hafa verið sett fram sjónarmið að frekar ætti að verja nýjum tekjum af orkuvinnslu til að greiða niður skuldir eða verja slíkum tekjum til að forinnggreiða á lífeyrisskuldbindingar ríkissjóðs. Í sambandi við beinar skuldir ríkissjóðs nærtækast að líta til þess að þær eru þegar komnar niður fyrir skilyrði laga opinber fjármál og áætlanir miðað áframhaldandi lækkun þeirra. Skuldastaða ríkissjóðs telst vera orðin hófleg í alþjóðlegum samanburði. Skynsamlegt þykir að fara blandaða leið við að halda áfram að styrkja fjárhagsstöðuna með því móti að mynda nokkurn uppsafnaðan sparnað í sjóði samhliða því að skuldir verða áfram greiddar niður. Í þessu sambandi ekki síður litið til þess að ekki verður ráðlegt að draga svo mikið úr skuldabréfaútgáfu ríkisins að það hamli virkni innlends fjármálamarkaðar, heldur þurfi fremur
eins og felst í skuldareglu laga opinber fjármál, að horfa til nettóstöðunnar brúttóskulda að frádregnum sjóðum og innstæðum. Hvað varðar lífeyrisskuldbindingar ríkissjóðs þá fór ég aðeins yfir stöðu þeirra mála fyrr í ræðu minni, í stuttu máli sagt. Með ráðstöfunum sem fyrir liggja í þeim efnum eru horfur á því að Ísland verði eitt örfárra ríkja í heiminum þar sem fyrir hendi eru traustar áætlanir nánast full fjármagnað og samræmt lífeyriskerfi fyrir alla landsmenn, þar á meðal starfsmenn hins opinbera. Því hefur verið hreyft í umræðum þetta mál á fyrri stigum að tekjunum sem hér að ræða ætti frekar að verja til að auka innviðafjárfestingar eða efla opinbera þjónustu eða lækka skatta. Og þetta eru allt gild og skiljanleg sjónarmið. En hér er ástæða til að benda á að það liggur fyrir, meðal annars í nýframlagðri fjármálaáætlun, að samhliða því að þessu nýja fjárflæði verður veitt í varúðarsjóð stendur hið opinbera fyrir mjög myndarlegri aukningu í fjárfestingum, þar sem meðal annars að ræða stórt átak í uppbyggingu samgönguinnviða og byggingu á nýju þjóðarsjúkrahúsi. Ég minni líka á að samkvæmt frumvarpinu verður allnokkrum hluta teknanna einmitt varið til fjárfestingar í hjúkrunarrýmum og nýsköpun fyrstu 5 árin. Fram hafa komið hugmyndir að setja þessa fjármuni frekar í alls kyns önnur samneysluverkefni sem eru góðra gjalda verð, allt frá loftslagsaðgerðum yfir í betri heilbrigðisþjónustu. Það þarf ekki að hafa mörg orð það að fórnarkostnaður fylgir allri ráðstöfun fjármuna í þeim skilningi að þeim verður þá ekki varið til annarra verkefna, svo sem til að byggja upp sparnað í stað aukinnar samneyslu. Ljóst að hægt væri að tefla fram endalausum lista af öðrum verðugum verkefnum, frekar en að setja til hliðar nokkra fjármuni sem verður til taks fyrir þjóðþingið ef landið verður fyrir óvæntu reiðarslagi. Í þessu frumvarpi einfaldlega lagt til að tekin verði ákvörðun að fresta því að auka samneyslu okkar og efna í staðinn til nokkurs sparnaðar til hagsbóta fyrir komandi kynslóðir sem aldrei kæmi til ef stjórnvöld settu jafnan slíkan fórnarkostnað fyrir sig. Skattar á Íslandi eru vissulega tiltölulega háir í alþjóðlegum samanburði en svigrúm til skattalækkana mun áfram vera til staðar óháð tilvist þjóðarsjóðs. Einkum ef tekst að auka framleiðni bæði í einkageiranum og hinum opinbera og leggja áherslu á betri nýtingu opinbera útgjalda. Skattbyrðin, bæði það heilatekið og á einstökum sviðum, verður viðvarandi pólitískt viðfangsefni hér á landi eins og annars staðar þar sem sjóðir á borð við þjóðarsjóð eru starfræktir. Nefnt hefur verið í umfjöllun þetta málefni að ekki sé þörf fyrir varúðarsjóð þar sem landið búi að mjög öflugu lífeyrissjóðakerfi sem hægt væri að losa eignir úr eða reiða sig á við áfall. Það vildi ég aðeins segja að lífeyrismál landsmanna væri nú heldur betur í uppnámi ef verja ætti einhverjum töluverðum hluta eigna sjóðanna til að mæta afleiðingum efnahagsáfalls eða vistkerfisbrests. Það væri reyndar óheimil eignaupptaka samkvæmt lögum, enda hefur ríkið engan umráðarétt yfir þeim eignum. Einnig hefur verið nefnt að gjaldeyrisforði Seðlabankans sé orðið mjög stór og þjóni sama tilgangi og þjóðarsjóði er ætlað. Þetta virðist mér vera nokkuð langsótt sjónarmið og slíkt forðahald hefur allavega ekki verið í vegi fyrir stofnun opinberra sparnaðar eða varúðarsjóða í öðrum löndum. Það var hægt að líta svo á að gjaldeyrisvaraforða á vegum Seðlabankans hafi verið haldið úti til að mæta áföllum á borð við alvarlegar afleiðingar faraldurs, vistkerfisbrests eða náttúruhamfara. Með því móti að yfirstjórn bankans geti tekið ákvarðanir að verja forðann til að fjármagna tekjutap ríkisins eða útgjöld af mótvægisráðstöfunum í kjölfar slíkra áfalla eins og þjóðarsjóður ætlað. Gjaldeyrisforðinn snýr að viðfangsefnum sem varða sveiflur í greiðslujöfnuði og greiðsluhæfi landsins við útlönd og getu Seðlabankans til að styðja við gjaldmiðilinn eftir aðstæðum. Forðahaldi lýtur öðrum viðmiðum sem eiga við það lýtur öðrum viðmiðum en þeim sem eiga við þjóðarsjóð, enda hefur ávöxtun forðans verið harla lítil og varsla hans í raun falið í sér kostnað sem nemur á einstaka árum eftir gengissveiflum mörgum milljörðum. Fremur virðist komin til álita að skoða hvort umfang gjaldeyrisforðans sé ekki orðið óþarflega mikið. Þá vildi ég nefna að sjónarmið að ríkissjóður sé lítið skuldsettur og geti farið í lánsfjáröflun í kjölfar áfalls. Það er að segja að það sé ekki þörf á sjóðsöfnun, ríkissjóður sé að komast í það miklar álnir að verði áfall þá sé ekkert að því að skuldsetja ríkissjóð.
Varðandi skuldastöðu ríkissjóðs og afleidda vaxtabyrði þá hún reyndar ennþá töluverð og engin vissa fyrir því að hún verði mjög hófleg í fjarlægri framtíð þegar stóra áfall riði yfir. Í öllu falli væri alltaf verra að þurfa að hækka hana mikið við erfiðar aðstæður. Áfall gæti verið af þeim toga sem þrengdi almennt að lánsfjárkjörum á alþjóðlegum fjármálamörkuðum eða sérstaklega kjörum Íslands, auk þess sem mikil skuldabréfaútgáfa við neyðaraðstæður hlýtur að öðru jöfnu að vekja upp hærri ávöxtunarkröfu. Ástæða til að rifja upp að fyrir fall bankakerfisins haustið 2008 voru hreinar lántökur ríkissjóðs komnar niður í nærri 4% af vergri landsframleiðslu og að handbært fé á innstæðureikningi í Seðlabankanum nam 10% af vergri landsframleiðslu. Engu að síður var greiðsluhæfi ríkissjóðs og þjóðarbúsins í hættu eftir áfallið. Því var varnað með neyðaráðstöfunum og samstarfi sem tókst við Alþjóðagjaldeyrissjóðinn. Sú lánsfjáraðstoð sem nágrannaþjóðir veittu Íslandi í kjölfar bankahrunsins var nokkuð dýru verði keypt. Hæstv. Forseti. Eðlilegt að spurt sé hver sé hæfileg stærð sjóðs sem þessa. Markmiðið hlýtur að vera að sjóðurinn verði nægilega stór til þess að þurfa ekki að nýta hann allan í einu áfalli. Vegna góðra trygginga gagnvart náttúruhamförum og annars viðbúnaðar sem þegar fyrir hendi í landinu talið skynsamlegt að stefnt verði að því að framtíðarstærð sjóðsins verði nálægt 250 til 300 milljörðum eða nærri 10 hundraðshlutar af landsframleiðslu. Það sjóður sem byggist upp yfir mörg ár. Það ástæða til að leggja áherslu á það að þjóðarsjóður verður ekki til í einni sviphendingu heldur hægt og bítandi. Ætla má að það geti tekið 15 til 20 ár að byggja upp slíkan sjóð miðað við að tekjur ríkissjóðs frá orkuvinnslufyrirtækjum geti aukist langa hríð og líka að því gefnu að ekki þurfi að bæta fjárhagsáföll úr sjóðnum á því tímabili. Þannig að bara að undirstrika það að þetta auðvitað að gefnum öllum þeim forsendum að ekkert komi upp á. Með þessu frumvarpi því ekki stefnt að því að mynda risavaxinn sjóð sem dragi til sín mikið fjármagn á fáum árum, heldur að ræða hægfara uppbyggingu á litlum hluta þjóðhagslegs sparnaðar landsins og að það mun útheimta töluverða pólitíska þolinmæði. Þessi stærðarhlutföll eru allt önnur og minni en til dæmis á við þegar litið til lífeyrissjóðakerfisins hér innanlands eða olíusjóðsins í Noregi þar sem í hlut eiga eignasöfn sem eru vel yfir 150% af landsframleiðslu. Að endingu vil ég nefna að gerðar hafa verið breytingar á frumvarpinu sem samsvara þeim breytingum sem meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar lagði til við meðferð málsins á síðasta þingi, enda var einhugur þær milli nefndarinnar og ráðuneytisins. Ég nefni einkum sjálfstæði áhættustýringar í samræmi við ábendingu Fjármálaeftirlitsins sem og skerpingu á orðalagi í tengslum við áhættustýringu og hæfi stjórnarmanna. Að öðru leyti vísa ég til ágætra skýringa á þessum breytingum í nefndaráliti meirihlutans í þingskjali 1576 á 149. þingi. Þá hefur sérstakri tilvísun og umfjöllun verið bætt við í greinargerð frumvarpsins varðandi græn skuldabréf í skýringum ákvæði fjárfestingarstefnu. Í ákvæðum frumvarpsins ekki mælt nákvæmlega fyrir efni fjárfestingarsjóðsins að því frátöldu að þær mega ekki stangast á við gott siðferði, heldur verður kveðið nánar á það í fjárfestingarstefnu með hvaða hætti stuðla skuli að heppilegum markmiðum á borð við vernd mannréttinda eða baráttu gegn loftslagsbreytingum. Þannig gengi út frá því að við mótun fjárfestingarstefnunnar muni þurfa að hafa hliðsjón af skuldbindingum og markmiðum Íslands í loftslagsmálum, til dæmis með því móti að svokallaðir grænir verðbréfasjóðir fái tiltekið vægi í eignasafninu. Virðulegi forseti, það hefur komið fram í samskiptum við alþjóðastofnanir og lánshæfismatsaðila og í umfjöllun erlendra fjölmiðla að áform stofnun þjóðarsjóðs séu bæði skynsamleg og skýrt teikn öfluga og skjóta endurreisn opinberra fjármála eftir eitt stærsta efnahagsáfall sem Íslendingar hafa þurft að takast á við. Stofnun sjóðsins endurspeglar aga í meðferð fjármuna ríkisins og til marks breytta og betri tíma. Sjálfbærni opinberra fjármála styrkist sem til þess fallið að auka traust á íslenskt hagkerfi og þjóðarbúskap, efla lánshæfi Íslands og þar með stuðla að hagstæðari lánakjörum. Allir þessir þættir eru til hagsbóta til lengri tíma litið fyrir okkur öll, fyrir komandi kynslóðir og velferð þjóðarinnar í víðu samhengi. Virðulegi forseti, að öðru leyti vísa ég til nánari umfjöllunar fyrirkomulag þjóðarsjóðs í greinargerð frumvarpsins og legg til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu.
Nokkrir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla frumvarp til laga þjóðarsjóð og það er þetta bara hið besta mál að koma á þjóðarsjóði. En mér er eiginlega spurn á sama tíma og við erum að tala um að fara að koma á þjóðarsjóði, erum við að byggja sjúkrahús, hátæknisjúkrahús upp á 20 milljarða og við erum að reka á sama tíma kerfi sem við ráðum ekki við. Og við erum með bráðamóttöku þar sem fólk er í lífshættu og ekki spurning hvort heldur hvenær liggur við að einhvað skeður þar. Hvenær er nóg komið? Hvenær er það eitt mannlíf eða er það fjölda mannlífa sem er í hættu sem er mælikvarðinn? Ber okkur ekki skylda til þess að sjá til þess að kerfið virki og að sjúkrahús og bráðamóttaka séu í góðu lagi áður en við förum að safna í sjóði. Þá svarar andsvari hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér kemur mjög skiljanleg spurning sem snýr að því hvort við séum með því að fara í sjóðsöfnun að draga úr getu okkar til þess að sinna samneyslunni að öðru leyti. Og ég hef orðið þess var að samhengi þessa máls við opinber fjármál er ekki öllum alveg skýrt. En mig langar til þess að láta þess getið hér að tekjurnar sem kæmu sem arðgreiðslur frá orkufyrirtækjunum, þær færast til tekna í reikningum ríkisins, en framlag ríkisins inn í þjóðarsjóðinn færist ekki sem gjöld, heldur sem þar myndast eign. Þannig er tilvist þjóðarsjóðsins ekki að ganga neitt á heildarafkomu ríkissjóðs á hverju ári og dregur þannig í engu úr svigrúmi ríkissjóðs til þess að standa undir sameiginlegum verkefnum okkar, enda getum við fjármagnað þau. Og þannig vill til, eins og ég hef verið að rekja hér, að við erum komin með mjög hagstæða skuldastöðu. Við erum búin að ná markmiðum okkar lágmarks og viðmiðum í fjármálareglunum og þessum verkefnum eigum við að geta sinnt af myndarbrag án tillits til þess hvort þjóðarsjóður verður komið á fót eða ekki. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Þó ég sé ekki sammála þessu. En annað eins og það er að setja 5 manna stjórn yfir þessum sjóði og við þekkjum nú á reynslunni við erum með á 3. tug lífeyrissjóði. Kostnaður við að reka þá er stærðfræðilegur. Þarna virðist vera einn þeir hæstlaunustu menn sem er bara með þeim hæstlaunu í þjóðfélaginu. Og hvernig sér ráðherra fyrir sér kostnaður við þetta? Hver er kostnaðurinn? Jú, hann á að koma af þessum þjóðarsjóð, en hver reiknar hann með að verði heildarrekstrarkostnaðurinn og þá líka með fjárfestingum, til dæmis erlendis og kostnaður við fjárfestingu erlendis? Er búið að átta sig á því hversu mikill þessi kostnaður verður og hvernig hann skiptist? Þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er mjög mikilvægt að við náum góðri umræðu stjórnfyrirkomulagið og ég tek undir með hv. þingmanni þegar hann segir að við þurfum að gæta kostnaðinum. Það er gert ráð fyrir því að það sé stjórn sem að tryggi eðlilega aðkomu þingsins að málefnum sjóðsins. Það finnst mér ekki óeðlilegt. Það er sömuleiðis gert ráð fyrir því að verkefnum sjóðsins sé hægt að úthýsa til þess einmitt að lágmarka yfirbyggingu og kostnað. Og ég sæi það nú fyrir mér fyrstu árin að það væri ekki mikil skynsemi í því að koma upp flóknu rekstrarfyrirkomulagi í kringum lítinn sjóð. Þannig að það verður meðal hlutverka stjórnarinnar að koma með tillögur það hvernig best verður gætt að því að eignir sjóðsins séu ávaxtaðar með hagkvæmum hætti. Það er síðan hinn endinn á þessari umræðu, það er hversu mikla áhættu má taka með svona sjóð til þess að fá hámarks ávöxtun á sjóðum.
Næst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Þegar hæstv. Fjármálaráðherra mælti fyrir málinu fyrir tæpu ári síðan sagði hann þessa hugmynd, með leyfi forseta, sem ég þreytist ekki á að segja að byggir í raun og veru alfarið á samstöðu í þingi til lengri framtíðar, vegna þess að til lítils að leggja af stað í þetta mikla langferð sem sjóðsöfnun sem þessi ef það gert í átökum og menn eru ósammála grundvallaratriði, þannig að ólíklegt að sáttin eða meirihlutaviljinn haldist til lengri tíma. Það mjög mikils virði, tilvitnun lýkur. Síðan kemur hæstv. ráðherra nú og leggur nánast sama mál fram, tekur örlítið tillit til meirihlutaálitsins, en þegar málið var afgreitt út úr efnahags- og viðskiptanefnd í vor var það gert með 4 nefndarálitum og algjörlega ljóst að það engin sátt þessa leið. Ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvort hann hafi skipt skoðun á því að það sé mikilvægt að það sé þverpólitísk sátt sjóðsöfnun sem þessa. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Forseti, nei, ég tel að það eigi við sjóð eins og þennan með svipuðum hætti og aðrar varúðarráðstafanir sem að ég hef verið að rekja hér í dag, að það langbest að það skapist sem mest sátt í þinginu. Enda hef ég verið að rekja það hér að áður en að til þess gæti komið að hámarks söfnun inn í sjóðinn náð, þá líði jafnvel 15–20 ár. Og það gefur þess vegna auga leið og það ekki verið að horfa til einhvers sem á að gerast í einni hendingu heldur yfir mörg kjörtímabil. Og af þeirri ástæðu alveg augljóst að það skiptir máli að ná sem bestri sátt. Hins vegar kann að vera að einhverjir vilji gera ágreining og mér finnst að margt af því sem nefnt hefur verið til að andmæla þessum hugmyndum sé hreinlega á misskilningi byggt. Og ég var rétt áðan hér í andsvari við þingmann, hv. sem taldi að þetta myndi draga úr getu okkar til þess að sinna til dæmis bráðamóttöku á spítala. Og það bara ekki rétt. Og þá hljótum að verða að komast í gegnum slíka umræðu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Ég held að ég hafi ekkert misskilið varðandi þennan sjóð eða málflutning hæstv. ráðherra. Ég heyrði ekki betur en að hæstv. ráðherra hefði talað það í ræðu sinni hér áðan að alþjóðastofnanir hefðu talað hvað þetta væri góð hugmynd að stofna slíkan þjóðarsjóð. En það ekki svo að í nýlegri skýrslu OECD þessi sjóðsöfnun einmitt gagnrýnd? Og ég vil spyrja hæstv. ráðherra hvernig hann svarar gagnrýni OECD sem sett fram í nýlegri skýrslu og ég efast ekki að hæstv. ráðherra hefur lesið. Þá svarar síðar sinni andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti. Nú síðast var ég á fundi Alþjóðagjaldeyrissjóðsins í Washington og þar var talsvert spurt framgang þessa máls. Greinilegt að sérfræðingar sjóðsins eru áhugasamir að okkur takist að lögfesta tilvist þjóðarsjóðs, myndu telja það mjög til framdráttar. Það hefur sömuleiðis komið fram í samtölum við matsfyrirtæki að þau hafa áhuga á málinu og gefið í skyn að tilvist slíks sjóðs gæti verið til þess fallin að auka lánshæfismat á Íslandi eða styrkja lánshæfismatið. Varðandi ábendingar frá OECD þá þar fyrst og fremst þá ábendingu að ræða að við þurfum að fjárfesta meira. Hið opinbera þurfa að fjárfesta meira. Og ég get tekið undir það, enda erum við að bæta í opinbera fjárfestingu og þar bent á að ein leið til þess að auka fjárfestinguna væri að nýta fjármuni sem myndu losna við arðgreiðslur frá orkufyrirtækjum. En við höfum líka margar aðrar leiðir. Við gætum til dæmis nýtt ávinning af sölu banka. En við höfum nú bundið vel rúmlega þá fjárhæð sem verið að ræða í þessu samhengi í 2 fjármálafyrirtækjum. Og með því að þó ekki nema að losa eignarhald ríkisins á öðrum þeirra, þá myndum við losa gríðarlega háar fjárhæðir til þess einmitt að fara í fjárfestingu eins og OECD bendir á mikilvægt. Næst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis,
Jón Þór Ólafsson. Forseti, mig langar að spyrja hæstv. efnahags- og fjármálaráðherra. Í stjórnarsáttmálanum þá segir að brýn verkefni blasa við innviðauppbyggingu um land allt. Þar má nefna verkefni í samgöngum, fjarskiptum, veitukerfum og annarri mannvirkjagerð. Samgöngur eru nefndar fyrstar og nú á að fara í miklar framkvæmdir þar og þar segir í stjórnarsáttmála, leyfi forseta, svigrúm á næstu árum til að nýta eignatekjur ríkisins í slík verkefni og tryggja þannig þá traustu innviði sem eru forsenda fyrir fjölbreyttu og kröftugu atvinnulífi um land allt. Og svo kemur fram að ein af ástæðunum fyrir þessu eru öryggissjónarmið. Nú vitum við það að þau verkefni sem þarf að fara í á suðvesturhorninu til þess að tryggja öryggissjónarmið, að það þarf þar einhverja milljónatugi sem að ef ég skil rétt að þá á að taka, miðað við orð hæstv. ráðherra, kannski 10 til 15 milljarða á ári ef það á að ná því að fylla sjóðinn upp á 250 til 300 milljarða á einhverjum 15 árum. Þannig að eitthvað er það. Veit ráðherra hvað þetta eru miklar upphæðir miðað við hans eigin orð, svona það bil, og getur hann sett það í samhengi við eignartekjur ríkisins í heild? Þannig að hvað mikið af þessum eignartekjum ríkisins er verið að setja, ekki þá í samgöngur og önnur innviðaverkefni heldur frekar í þjóðarsjóð? Svarar andsvari hv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég nú ekki alveg reiðubúinn til að setja þetta í samhengi við eignatekjur ríkisins í heild vegna þess að þær hafa verið töluvert mikið sveiflukenndar, til að mynda vegna fjármálafyrirtækja. Arðgreiðslur þaðan hafa verið mjög sveiflukenndar á undanförnum árum, að draga saman núna. En þetta er að sjálfsögðu umtalsverð fjárhæð. Það er bara þannig. Og ef eitthvað er þá erum við að áætla að arðgreiðslurnar í heild frá orkufyrirtækjum séu svona hóflega metnar, myndi ég segja, í frumvarpinu. En við erum að ræða í andsvörum, í fyrra andsvari og nú ég og hv. þingmaður mikið grundvallaratriði. Það er samhengið við ríkisfjármálin og hvort að við séum með þessu að þrengja að getu okkar til þess að ráðast í ákveðin verkefni, önnur, til dæmis samgönguverkefni. Og ég er að reyna að koma því að í sem stystu máli að arðgreiðslurnar færast tekjumegin, greiðsla í sjóðinn færist ekki gjaldamegin, þannig að svigrúmið í opinberu fjármálunum í fjárlögum hvers árs er ekki skert með þessu, af því að þar erum við alltaf að horfa til þess hvaða markmið við höfum sett okkur varðandi afkomuna. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Forseti, það er ekki hægt að skilja stjórnarsáttmálann öðruvísi sem náttúrulega var samþykktur af helsta framafólki innan Sjálfstæðisflokksins, hvað er það, 80 eða 200, ég man ekki alveg, þetta sé 200 innan Sjálfstæðisflokksins sem þarf til þess að samþykkja stjórnarsáttmála. Og þar segir að svigrúm á næstu árum til að nýta eignatekjur ríkisins í slík verkefni og tryggja þannig og svo framvegis. Þannig að það er verið að tala það að nota svigrúmið sem er vegna eignatekjur ríkissjóðs. Ef það svigrúm er nýtt í að setja hluta til í þjóðarsjóð, þá náttúrulega þrengist það svigrúm sem er þá hægt að setja í önnur verkefni og meðal annars samgöngur. Þannig að þetta skiptir máli hvað það varðar. Sérlega í ljósi þess að nú er verið að horfa til þess hjá ríkisstjórninni eða hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra á einhvers konar forsendum að setja gjaldtöku á þá sem að nota þá mannvirkjagerð sem er nauðsynleg á Suðvesturhorninu til þess að byggja upp öruggar samgöngur. Þannig að þetta verður að taka í samhengi. Ef það á að taka og setja eitthvað í þjóðarsjóðinn og eignatekjunum, þá er verið að minnka það svigrúm sem er sagt að setja í stjórnarsáttmálanum til þess að fara í samgöngur. Það er þess vegna sem ég spyr. Svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, virðulegi forseti, það sem ég get bara sagt við þessu er að í þessum sama stjórnarsáttmála og talar að eignatekjur nýtist til að byggja upp samgöngur, þá er líka talað þjóðarsjóð. Og sú hugmynd þjóðarsjóð er eiginlega betur útfærð heldur en þessi fyrrnefnda að nýta eignatekjur til að standa undir samgöngumannvirkjum. En nú er það auðvitað þannig að ég tók þátt í því að setja saman þennan stjórnarsáttmála með formönnum hinna flokkana og það sem þarna liggur að baki er ekki síst það sem snýr að fjármálafyrirtækjunum. Ég hef talað fyrir því að við losum eignarhald ríkisins á fjármálafyrirtækjum meðal annars til þess að fara í innviðauppbyggingu.
og ég trúi nú ekki öðru en að það sé góð samstaða um það hér í þinginu, þó að við þurfum að ganga úr skugga að við séum með góða áætlun í því efni sem að kallist á við aðstæður sem að þurfa að vera góðar, ytri aðstæður, til þess að við náum að hrinda því verkefni í framkvæmd. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti. Mig langar að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir sína yfirferð á frumvarpinu þjóðarsjóð sem að mér finnst hafa þroskast mjög frá því það var fyrst lagt hér fram og mælt fyrir því í desember 2018 og fagna mjög meiri áherslu sem að finna má í þessu frumvarpi núna á grænu skuldabréfin og græna fjárfestingarsjóði. Þannig að ég vil fagna því til muna. Mig langar hins vegar að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra kröfur til rekstraraðila og umsýsluaðila vegna þess að í frumvarpinu gerðar nokkuð ítarlegar og góðar kröfur til stjórnarmanna en að mínu viti þá svona ekki eins ítarlegri kröfur gerðar til rekstraraðila. Getur hæstv. Fjármálaráðherra útskýrt þetta nánar fyrir mér? Og svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, fyrst aðeins varðandi grænu áherslurnar sem birtast í frumvarpinu að þá held ég að það sé, ég held að það sé góð viðbót og kemur meðal annars eftir umræður hér í þinginu og rétt að segja frá því að ég hef sem fjármálaráðherra aldrei fundið jafn mikla áherslu á grænu fjárfestingarnar eins og átti við núna á fundi hjá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum þar sem að yfir 50 fjármálaráðherrar komu saman og funduðu loftslagsmálin og þangað voru mættir allir yfirmenn helstu stofnana OECD, Sameinuðu þjóðanna, Alþjóðabankans, Alþjóðagjaldeyrissjóðsins, seðlabankastjóri Englands og þetta var eitt megin svona tema þegar maður má nota það orð. Varðandi kröfur til þeirra sem myndu taka að sér verkefni fyrir sjóðinn og í samningagerð við stjórnina eða sjóðinn sjálfan, að þá verið að horfa til þeirra sem eru sérhæfðir. Það í raun og veru verið að horfa til sérhæfðra sjóða í eignastýringu. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir svörin. Þá langaði mig nú að koma að öðru andsvari og það varðandi tvennt. Annars vegar samhljóminn við aðra hamfarasjóði og eins og kannski kom fram í umræðum hér í desember 2018 þegar hæstv. ráðherra lagði frumvarpið fyrst fram, að þá kom það fram einmitt í minni ræðu að mér fyndist frumvarpið þjóðarsjóð og hlutverk þjóðarsjóðsins eins og það var lagt fram þá of kannski áfallamiðað og hamfaramiðað og kannski þá aðeins búið að reika frá upphaflegri hugmynd þjóðarsjóðinn sem var svona meiri á nýsköpunarfjárfestingar. En mig langaði aðeins til þess að spyrja hæstv. ráðherra samhljóminn við aðra hamfarasjóði og síðan varðandi tekjuhlutann inn í sjóðinn. En eins og fram kemur í 5. greininni að þá komið viðbætur framlögin inn í sjóðinn sem að varpað svolítið inn til Alþingis sem að Alþingi geti þá ákvarðað einhver framlög eða ávaxtað aðra fjármuni heldur en fram kemur hér í frumvarpinu. Getur hæstv. ráðherra aðeins útskýrt þetta ákvæði nánar fyrir okkur? Hvað hugmyndin sér fyrir sig í þessu verði? Það svarar andsvari síðara sinni hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, líkt og ég rakti í framsöguræðu minni þá sjáum við fyrir okkur að þarna sé að hluta til verkefni að ræða sem snýr að lausafjárstýringu. Þær aðstæður geta skapast í ríkisfjármálunum að ríkinu falli til háar fjárhæðir, til dæmis vegna sölu eigna. Og þá ekki óskynsamlegt að það úrræði sé opið í þjóðarsjóðslögunum að tilteknum fjárhæðum sé bara ráðstafað beint inn til sjóðsins.
Það gæti gerst vegna eignasölu. Það gæti gerst t.d. vegna gjaldeyrisvaraforða, að menn segðu ja, við teljum að þeirri fjárhæð sem við erum með hér og er fjármagnaður af ríkinu sé vel varið inn í þessum tiltekna sjóði, jafnvel þó að það lúti mjög ströngum skilyrðum að leysa því fjármuni aftur úr læðingi. Þá var þetta fyrst og fremst hugsað sem almenn heimild ef að þær aðstæður kynna skapast að ríkið teldi ávinning af því, frekar en að greiða upp skuldir eða gera aðrar ráðstafanir í lausafjárstýringu, að verja þeim inn í sjóðinn. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að fjalla um frumvarp til laga um þjóðarsjóð og sem hv. fjármálaráðherra og fjármála- og efnahagsráðherra hefur lagt fram. Og mér eiginlega bara spurn í því samhengi vegna þess að á sama tíma eru við að fá aldrei meiri tekjur í ríkissjóður. Eftir því sem ég heyrði rétt í dag var 120 milljarðar sem hefur komið á nokkrum árum sem er aukning. Og það virðist alveg sama hversu miklar aukning verður í tekjur ríkissjóðs, einhvern veginn er skiptingin á þeim alltaf einhvern veginn röng vegna þess að alltaf er sama vandamálið með heilbrigðiskerfið og það virðist ekki einu sinni vera hægt að reikna út að setja inn rétta launaupphæð inn í heilbrigðiskerfið, heldur að virðist sjúkrahúsin vera að skera niður vegna þess að hafa ekki einu sinni fyrir launakostnaði sem eru 70% af þeirra framlögum sem fara í það. Og það er eiginlega undarlegt að við erum alltaf að þenja kerfið út og það er að hringja enga viðvörunir og á sama tíma erum við að fara að tala um þjóðarsjóð. Og ég segi fyrir mitt bara ef maður horfir aftur til hrunsins og þá getum við bæði horft á hvað skeði til dæmis í gegnum Seðlabankann og það sem peningar sem hurfu þaðan og líka við horfum líka sérstaklega á lífeyrissjóðina. Ef við horfum á allt það sem glatast, bæði til dæmis skatttekjur sem töpuðust og eignir inn í lífeyrissjóðina. Og þetta á að senda okkur bara ákveðna viðvörun það að við þurfum að ef við ætlum að fara að stofna sjóð, þá þurfum við að vanda okkur rosalega til verka með sjóðinn. Og einhvern veginn hef ég á tilfinningu að við sem ekki búin að gera það og séum ekki á þeim stað að við munum vanda okkur mjög mikið til verka í þessu samhengi. Og hinn megum við líta að ef við horfum bara á lífeyrissjóðakerfið í heild sinni sem er komið yfir 5.000 milljarðar, sem er auðvitað rosalegt, var eiginlega komið á það stig innanlands að lífeyrissjóðirnir voru bara að kaupa í sjálfu sér og selja hverjum öðrum eignir. Og inn í þessi kerfi eru núna 2000 milljarðar í skatttekjur ef við förum að reikna út. Og þetta er verið að gamblara með á markaði. Og við höfum ekki hugmyndina hvort þetta muni skila sér einhvern tímann algjörlega tilbaka. Við vitum ekki hvort það virðist vera lögmáli að komi hrun aftur. Og við heyrðum það núna líka að kostnaður og kjör við rekstur þessa sjóða, og við bara þurfum ekki að horfa annað en til lífeyrissjóðanna. Hversu gífurlegur kostnaður eru að reka. Við erum með á 3. tug lífeyrissjóða og erum að eyða kringum 20 milljarða í rekstrarkostnað á þessum sjóðum. Sem sýnir það að við erum alltaf að gera eitthvað rangt í þessu samhengi og það er talað að við eigum að nota þessa sjóði fyrir stóráföll. Hvað er stóráföll? Ég tel að vera stóráföll þegar fólk úti á ekki fyrir mat. Ég tel að stóráföll þegar hætt er á því að vegna fjárskort að það geti orðið dauðsfall á sjúkrahúsum landsins. Ég bara segi fyrir mitt að í dag erum við með kerfi sem ríðar, virðist vera, og við verðum einhvern veginn vera tilbúin til að ræða allt annað en það hvernig við ætlum að redda þessu kerfi. Jú, búum til þjóðarsjóð og við verðum líka að horfa á það að við erum líka að tala eins og kom fram hjá hæstv. Þingmanni Jóni Þór Ólafssyni veggjöld. Við erum að fara að leggja á gjöld. Við erum að fara að setja milljarða í vegaframkvæmdir og við ætlum jafnvel að
eða þrískatta bifreiðaeigendur. Og á sama tíma, tölum þjóðarsjóð. Ég segi fyrir mitt leyti að meðan við höfum kerfið svona eins og þá eigum við ekkert að vera að safna peningum í sjóð. Við eigum að nota peningana ef við höfum þá í það að taka kerfið og helst heilbrigðiskerfið, byrja á því og kost kjör öryrkja og eldri borgara sem við einhvern hluta vegna teljum að það sé bara sjálfsagt að þeir eigi að lifa á 70-80.000 krónum minna heldur en lágmarkslaun í landinu. Einhvern veginn hafa ríkisstjórnin til ríkis og reiknað það út að það sé bara hinn eðlilegasti hlutur. En það enginn að gera athugasemdir við það eða finna út hvernig við ósköpunum ætla að sjá til þess að þetta sé ekki svona. Vegna þess að við vitum það ef við erum með lágmarkslaun í landinu að þá á enginn að þurfa að lifa undir þeirri tölu. En einhvern veginn tekst okkur að horfa fram hjá því. Og einbeitt okkur að þjóðarsjóði sem ég segi fyrir mitt leyti að bara ekki á dagskrá fyrir við erum búin að, og ætti ekki að vera á dagskrá fyrir við erum búin að ná tökum á fjármálum ríkisins, vegna þess að það segir sig sjálft að meðan við þenjum út kerfið, ríkisbáknið stækkar, eftirlitsstofnanir, það eru 20 milljarðar núna, bara á stuttu tíma hefur eftirlitskerfið tvöfaldast. Mannaflið farið úr 200 í 600-700 á 10 ár. Þarna er kerfið að þenjast út. Þarna er ekkert líf undir. En samt virðist alltaf nóg peningum í þetta. Og ef við horfum bara eins og ég hef áður bent á bara þessa stórfurðulegu fjölmiðlanefnd, hvernig hún getur á 2 árum fara úr 58 milljónum í 500 milljónir, sem sýnir bara hverslega bull er í gangi í þessu kerfi hjá okkur. Og ég segi fyrir mitt leyti að meðan við erum með, og þessi ríkisstjórn liggur við með allt niður sig í þessu samhengi, þá eigum við ekki að horfa á þjóðarsjóð. Við eigum að horfa á það að þetta eru peningar sem við eigum að nýta nú þegar og það er þörf á því. Algjör þörf á því að gera þetta nú þegar. Og við erum líka svo ótrúlega hvað ég var að segja, ég veit ekki hvernig maður getur orðað þegar maður veit af því að það er að nota úti fólks vegna einhverja furðulegra reglum búsetuskerðingar, fólk sem á að lifa á kannski 70-80.000 krónum og þarf að fara til sveitarfélaga til þess að ná að tóra, en fær það neitun vegna þess að makinn kannski á lágmarkslaunum og einstaklingarnir geta bara, það er vonlaust að framleiða sig. Og ef þetta er einstaklingur þá getur hann fengið eitthvað smá, en hann þarf að fara í betlið til þess að lifa. Og meðan við erum með svona þjóðfélag og meðan þjóðfélagið á þessu sviði, þá eigum við, okkur ber skylda til þess að koma svona hlutum í lag. Svo skulum við tala um þjóðarsjóð. Svo bara allt alveg bara í fínum málum að setja peningana inn í þjóðarsjóð, en fyrst og fremst komum kerfinu og látum kerfið virka þannig að það sé gott að lifa fyrir alla en ekki bara einhverja útvalda. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég verð að gera stutta athugasemd við ræðu hv. þingmanns og það snýr að því að þjóðarsjóðurinn hefur engin áhrif á getu okkar til þess að sinna sameiginlegum verkefnum vegna þess að tekjur frá Landsvirkjun eða öðrum orkufyrirtækjum munu færast tekjumegin, útgreiðsla til sjóðsins ekki gjaldamegin. Og þar af leiðandi, ef við erum að öðru leyti að uppfylla fjármálastefnu og erum innan markmiða fjármálaáætlunar, til dæmis afkomu, að þá er hægt að efna til útgjalda til málaflokka eins og þeirra sem hv. þingmaður leggur hér áherslu á. Ef við myndum ekki koma á fót þjóðarsjóði, þá myndi ekkert gerast í afkomu ríkisins, ekki neitt. Við höfum nákvæmlega sömu færi á að grípa til ráðstafana í reikningum okkar til þess til dæmis að sinna betur heilbrigðismálum eða félagsmálum. En auðvitað eru áhrifin einhver, en þau birtast bara ekki þarna. Þau birtast í fjármögnun verkefna. Þannig að
þegar að því kemur að stofna til útgjalda, hvort sem að væru fjárfestingar eða annar staðar í kerfinu, að þá mun reyna á það hvort að ríkið þurfi að fjármagna sig. Og að sjálfsögðu með því að leggja fé inn í þjóðarsjóðinn þá dregur lausa fé ríkisins og það þarf að huga að því að það sé ekki gengið svo á laust fé hjá ríkinu að við þurfum að taka dýr lán á vondum kjörum, eða sem sagt há lán á vondum kjörum til þess að ráðast í þau verkefni sem eru í fjárlögum hverju sinni, bara vegna þess að menn ákveða að ráðstafa lausafénu inn í þjóðarsjóð. Og það má með sama hætti segja að það mætti eins greiða upp skuldir eins og ég rakti í framsöguræðu minni. Og þannig að þetta skiptir miklu máli að sé á hreinu í þessari umræðu. Svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég verð bara að segja alveg svo við þessu ansvari hæstv. fjármálaráðherra að ég get alveg verið sammála því að það bara væri besta mál að hafa þennan þjóðarsjóð. Og ég var alveg tilbúinn að taka þátt í og byggja upp þennan þjóðarsjóð ef við þá ætlum á sama tíma að sjá til þess að ríkisútgjöldin þenni sig út endalaust og þau vera varin þannig að þau sjá til þess að heilbrigðiskerfið og þeir sem þurfa á því að halda, sem eru í lægstu tekjum þjóðfélagsins hér, lífeyrisþegar, fá að njóta þess að geta átt skammalaust fyrir mat og lyfjum og húsnæði. Ef við getum listað þannig að það væri hægt að sjá til þess og fjármagna þetta á þann hátt að þetta væri bara hið besta mál, þá ég alveg sammála þessu þjóðarsjóði. En ég get ekki séð að þjóðarsjóð, þó að við hljótum að vera að tala peninga sem eru þarna inni og það hlýtur að vera á valdi ríkisins og ríkisstjórnar hverjum tíma hvernig þessi peninga verða varið. Það segir sig sjálft. Og meðan að við erum með kerfi sem er slitið eins og í dag, við verðum að viðurkenna, heilbrigðiskerfið er ekki að virka fullkomlega í dag. Og það er bara ákveðin kerfi hjá okkur sem er ekki að virka fullkomlega. Og meðan það er ekki, þá eigum við, ber okkur skylda til þess að gera allt sem hægt er til að koma sér í lag. Og síðan, eins og ég segi, þegar afgangur er, að leggja það fyrir. Og við vitum að líka til dæmis að ríkið er með gífurlegar skuldbindingar í gagnvart lífeyrissjóðum, til dæmis. Og ég segi fyrir mitt að ég held að segja, eins og við bendum átt á heimilinu, það er betra að borga niður skuldir ef þú átt pening fyrir því, heldur en að fara að leggja peningin í ávöxtu, vegna þess að þú yfirleitt að borga meira hærri ávöxtunarkröfu á skuldunum heldur en í innlegginu. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég held að í raun og veru séum við hv. þingmaður sammála margt nema áhrifin af þessu frumvarpi á getu til þess að sinna verkefnum. En ég vil þó taka það fram að ég, bara þannig að sé engin misskilningur, að það er fórnarkostnaður af því að stofna þjóðarsjóð. Það eru þá ákveðnir aðrir hlutir sem er ekki hægt að gera fyrir þann sama pening, en það er bara þetta flókna samspil lausafjárstýringarinnar við fjárlögin og fjármálareglurnar sem þarf að vera á hreinu. Og það snýst semst það að þjóðarsjóður eða ekki, við þurfum að sinna þessum verkefnum og það þrengir ekkert að okkur til þess að sinna þeim meira heldur en bara leiðir af afkomureglu og þeirri fjármálastefnu sem við erum að fylgja. Stóra spurningin er í raun og veru eingöngu þessi, eins og ég horfi á málið, væri þessum fjármunum betur varið til skuldauppgreiðslu og ég rakti það hérna í máli mínu að það væri engin brýn þörf á því. Ættum við frekar að nýta þessa peninga til þess að fara beint í fjárfestingar og það er rétt að þjóðarsjóðspeningarnir, peningar sem koma sem arðgreiðslur frá orkufyrirtækjum, gætu nýst til þess að fjármagna slíkt, en þá bendi ég á að við höfum margar aðrar leiðir sömuleiðis til þess að fjármagna slíkar framkvæmdir. Og síðan þegar öll er á botni hvolft þá þarf maður bara að hafa einhverja skoðun á því hvort að það sé góð ráðstöfun fyrir þjóðina að byggja upp
svona áfallasjóð eða ekki. Hvort að við mögulega eftir í framtíðinni lítum tilbaka á þessa tíma sem við lifum núna og spyrjum okkur, hefði ekki verið gott að nýta svigrúmið sem þarna var til þess að hefja uppsöfnun sjóðs til að mæta áföllum. Þau geta birst okkur í alls konar myndum eins og ég hef rakið. Það spurningin. Getum við verið sammála mikilvægi þess fyrir þjóðina? Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. fjármálaráðherra fyrir þessi svör og ég vil spyrja líka á móti. Við segjum við erum með sjóði og það þarf ávaxta og við erum ekkert með á hreinu hvernig hann ávaxta. Hann getur orðið tap á honum og þó að segja kannski til langframa þá erum við að fá gróða út úr þessu fjárfestingum svo lífeyrissjóðum og öðru, en við höfum líka séð að þetta getur hrunið allt á einni nóttu. Þannig að ég myndi segja að það væri mesti gróðinn hlýtur að vera, og hann hlýtur að vera sammála með mesti gróðinn hlýtur að vera að borga niður skuldir og skuldlaus ríkissjóður, hann hlýtur að þá að vera miklu betur undir að búinn að taka við áföllum heldur en annars. Þannig að við ættum að vera sammála á því og ég myndi segja að alltaf ef maður á peninginn þá hlýtur það betra að borga niður skuldirnar vegna þess að vextirnar þeim alltaf hærri heldur en innlánsvextirnir og þar af leiðandi spyrja hann bara, er hann ekki sammála með því að það væri það langbest að byrja á því að bara losa okkur við skuldir ríkissjóðs og síðan getum við fara að safna í þjóðarsjóð. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti. Nú þegar við ræðum núna aftur í fyrstu umræðu hugmyndina þjóðarsjóð, þá kannski rétt að rifja upp hvernig staðan var þegar málið var afgreitt út úr efnahags- og viðskiptanefnd hv. Í vor. En málið kom síðan aldrei til afgreiðslu vegna þess að það var ekki sátt málið og það hefði aldrei gengið í þinglokasamningum að láta það á dagskrá. Því að málið var afgreitt út úr nefndinni í ósátt með 4 nefndarálitum. Og sú sem hér stendur og fulltrúi Pírata í efnahags- og viðskiptanefnd, hv. þingmaður Smári McCarthy, við settum saman nefndarálit og ég vil núna þegar við hefjum aftur umræðu þetta mál rifja aðeins upp hvað það var sem við settum fram í því áliti. En ég vil segja það kom fram í andsvari hér áðan hjá hv. þingmanni Rósu Björk Brynjólfsdóttur, hv. þingmanni Vinstri grænna. Henni hafi fundist málið hafa þroskast mikið frá því að það var lagt fram hér fyrir tæpu ári síðan. Og ég get ekki tekið undir þá skoðun. Þó að það sé talað grænar áherslur, sem bara ágætt, og einhverju leyti tekið tillit til athugasemda frá Fjármálaeftirlitinu sem að meirihluti nefndarinnar lagði til breytingar á, þá ennþá grundvallaratriði sem ósætti varðandi þennan sjóð. Útfærsla hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra í þessu frumvarpi að okkar mati, það að segja mín og fulltrúa Pírata í nefndinni, ámælisverð, svo sem varðandi úthýsingu á rekstri þjóðarsjóðs til einkaaðila á fjármálamarkaði, hugtakanotkun, gildissvið, fjármögnun sjóðsins eingöngu með arði af orkufyrirtækjum í eigu ríkisins og stofnun sjóðsins á tímum þegar ríkissjóður glímir við ófjármagnaðar skuldbindingar. Og það kom okkur á óvart að eingöngu tekjur af orkuauðlindinni eigi að renna í sjóðinn en ekki tekjur af öllum auðlindum, svo sem veiðigjald af nytjastofnum sjávar. Tekjur af veiðigjaldi eru hreinar auðlindatekjur og því rökrétt að þær rynni í sjóði frekar en tekjur af
fjármagni ríkisins í orkufyrirtækjum. Almennt virðast aðrir fullveldissjóðir byggjast á auðlindum og því er sú spurning áleitin hvers vegna nytjastofnar sjávar eru undanskildir í þessu fyrsta skrefi. Sama á við tekjur af komu erlenda ferðamanna, þannig gæti sjóðurinn orðinn sveiflujöfnunarsjóður og tekjur tengdar við útflutningsgreinar. Þegar vel árar verði safnað í sjóðinn en mögulegt að taka úr honum þegar illa gengi. Nærtækasta skýringin á því að þessi sjóður er ekki skilgreindur sem auðlindasjóður er að stjórnarflokkarnir telji að innan þeirra náist ekki samstaða að lýsa nytjastofna sjávar sem þjóðareign og að rentan af henni renni í þjóðarsjóð. Og þessi skýring fær byr undir báða vængi í nefndaráliti meirihlutans sem afgreitt var út úr efnahags- og viðskiptanefnd í vor, þar sem fram kemur að meirihlutinn telji nauðsynlegt að ljúka vinnu við viðbót auðlindaákvæðis í stjórnarskrá áður en ákvörðun að arður eða tekjur af öðrum sameiginlegum auðlindum en orkuauðlindinni renni í sjóðinn. Með því að stíga þetta skref án þess að nytjastofnar sjávar fylgi með er verið að skilja á milli auðlinda sem eru í ævarandi þjóðareign, það er nytjastofnar sjávar annars vegar og orkuauðlinda í eigu hins opinbera hins vegar. Mun eðlilega væri að tekjur af takmörkuðum auðlindum rynni í þjóðarsjóð frekar en tekjur af endurnýjanlegum auðlindum líkt og á við norska olíusjóðinn. Ríkissjóður ber enn mikinn vaxtakostnað og erfitt er að rökstyðja að fjármagna eigi sjóðsöfnun á meðan að slíkt varir. Enda er ákvæði í frumvarpinu að gera hann tímabundið óvirkan, eins og segir í greinargerð með frumvarpinu bráðabirgðaákvæði þess í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar en jafnframt kveðið á það í bráðabirgðaákvæði í frumvarpinu að árleg framlög í þjóðarsjóð verði tímabundið lægri en arðgreiðslutekjurnar þar sem hluta þeirra verði varið annars vegar til átaks í uppbyggingu hjúkrunarrýma og hins vegar til eflingar á nýsköpun atvinnuveganna þar sem nýttur verður tiltekinn hluti nýrra tekna til þessa tímabundnu sérverkefna sem sú ráðstöfun engin áhrif hafa á afkomu ríkissjóðs. Þetta gerir sjóðina að gegnumstreymissjóði eða öllu heldur að bókhaldslykli í fjárhagskerfi ríkisins næstu 3 árin. Það eitt og sér er ágætismál en það er ekki tilefni til mikilla upphrópana eða samþykktar frumvarpsins. Í tillögum sem settar voru fram í skýrslu auðlindastefnunefndar til Alþingis í september 2012 var lagt til að settur yrði auðlindareikningur þar sem teknar yrðu saman allar tekjur þjóðarinnar af auðlindum hennar. Og í skýrslunni segir meðal annars þetta, með leyfi forseta: því leggur nefndin til að í þeim tilfellum þar sem auðlindaarður stafar að nýtingu endurnýjanlegra auðlinda verði ekki eiginlega sjóðsöfnun að ræða heldur verði arðinum ráðstafað með sýnilegum hætti í verkefni og málaflokka af fjárveitingavaldinu. Til að ná umræddum sýnileika leggur auðlindastefnunefnd til að settur verði upp sérstakur auðlindareikningur. Þar verði birtar tekjur þjóðarinnar af auðlindum sínum, það er auðlindaarðurinn og sá hluti auðlindarentunnar sem til verður vegna nýtingar auðlinda í eigu eða umsjón ríkisins og það gerir tilkall til fyrir hönd þjóðarinnar. Gert er ráð fyrir því að auðlindareikningur verði hluti af ríkisreikningi auk þess að vera birtur sérstaklega með fjárlagafrumvarpi ásamt greinargerð. Sýnileiki ráðstöfunar auðlindaarðsins felst svo í því að sérgreining tekna á auðlindareikningi og ráðstöfun þeirra til verkefna og málaflokka verði hluti fjárlaga. Tilvitnun lýkur. Í skýrslu auðlindastefnunefndar er einnig lagt til að undirbúningur verði hafinn að stofnun auðlindasjóðs sem ávaxti þann hluta auðlindaarðsins sem stafar af nýtingu óendurnýjanlegra auðlinda, samanber markmiðum um stofnun lífeyrissjóðs norsku þjóðarinnar. Í framhaldi af og í samræmi við tillögu auðlindastefnunefndar var að frumkvæði fjármálaráðherra Samfylkingarinnar, þeirra sem hér stendur, sett ákvæði auðlindareikning inn í frumvarp til laga opinber fjármál og er það ákvæði nú í 56. gr. laga nr. 123 frá 2015 sem hefur fyrirsögnina gerð ríkisreiknings. Í
2. málsgrein greinarinnar kemur meðal annars fram að fyrri hluti ríkisreiknings sem nær yfir fjárreiður A-hluta ríkissjóðs í heild skuli innihalda yfirlit sem sýni tekjur ríkissjóðs af nýtingu auðlinda í ríkiseigu og vegna takmarkaðra réttinda sem stjórnvöld ráðstafa. Enn hefur ákvæði 56. greinar ekki öll komið til framkvæmda og við teljum að lagasetning þjóðarsjóð eigi í það minnsta að bíða þar til ákvæði 7. töluliðar 2. málsgreinar 56. greinar laga opinber fjármál hefur verið uppfyllt. Einnig er mikilvægt að gefa ráðrúm til vandaðri vinnubragða og að auðlindarentuskattur verði lagður á öll raforkufyrirtækin í landinu. Í frumvarpinu er lagt til að einkaaðilar á fjármálamarkaði sjái að gæta þjóðarsjóðs og ávaxta hann. Og við vörum við slíkum hugmyndum og verði frumvarpið samþykkt er afar mikilvægt að umsýsla með honum verði í Seðlabanka Íslands. Og í greinargerð með frumvarpinu er vísað til norska olíusjóðsins og látið að því liggja að fyrirmynd útfærslunnar sé sótt til norska olíusjóðsins. Það er hins vegar af og frá. Það má til dæmis benda á að síðasta haust var ákveðið að halda eignastýringu norska sjóðsins áfram innan sjálfstæðrar einingar í norska Seðlabankanum. Það er líka mjög slæm hugmynd að útvista bæði rekstri og áhættustýringu á sjóðnum í ríkiseigu til einkaaðila og meðal þeirra fyrirsjáanlega hættu sem það er skapt, það getur verið freistnivandi, það eru alls konar ástæður alls konar rök sem beinast að því að gera það ekki og Fjármálaeftirlitið gerði athugasemdir við þetta og ég held og mér skilst að í frumvarpinu sé að einhverju leyti tekið tillit til þeirra gagnrýni. En það er álit okkar, fulltrúa Pírata og þeirra sem hér stendur, að Seðlabanki Íslands henti vel til að hýsa þjóðarsjóð og sé fullfær að sinna allri umsýslu og rekstri. Í umfjöllun auðlindamál er mikilvægt að gera greinarmun á fjármagnstekjum annars vegar og auðlindatekjum eða auðlindarentu hins vegar. Þær fyrrnefndu eru komnar til vegna þeirra fjárfestinga sem ráðist hefur verið í, svo sem vatnsvirkjunar, virkjunar eða fiskiskips, en þær síðarnefndu eru komnar til vegna þeirra auðlinda sem viðkomandi fjárfesting nýtir og leiðir til hærri arðsemi en við á aðrar greinar með sambærilega rekstraráhættu. Í frumvarpinu, lagatexta sem og greinargerð virðist þessu tvennu verið blandað saman. Arðgreiðslur frá orkufyrirtækjum eru blanda fjármagnstekna og auðlindatekna. Það er ekki skynsamlegt að fjármagnstekjur ríkisins af þessari fjárfestingu fari í sjóð frekar en aðrar ríkistekjur. Miklu eðlilega væri að ríkið legði auðlindarentuskatt á orkufyrirtæki og að tekjur úr honum rynnu í slíkan sjóð. Fyrirmynd að slíkri skattlagningu er í norskri löggjöf og skattlagningin gæti þá einnig náð til einkafyrirtækja og gæfi því meira af sér. Og það vekur sannarlega athygli að í frumvarpinu eru einkafyrirtækjum sem nýta orkuauðlindir, það er ekki gert ráð fyrir að arður af þeim eða auðlindarenta renni í þennan sjóð. Forseti, ég hef núna rennt yfir það sem við höfum, helstu gagnrýni sem við höfum skrifað í vor, ég og fulltrúi Pírata í nefndinni, og engu var tekið tillit til þeirra gagnrýni. Þrátt fyrir það að hæstv. Fjármálaráðherra hafi í upphafi, sem gaf mér vonir að við fengjum einhverju breytt og við næðum einhverju samtali sjóðinn og að vinnan sem hafði fram í hv. efnahags- og viðskiptanefnd hefði skilað sér þá í breyttu frumvarpi eða fyrst að hæstv. ráðherra vildi halda sig við þessa hugmynd, það voru mikil vonbrigði, satt að segja, að allt tal þverpólitíska sátt var bara ekkert að marka, það var bara allt í blati og bara falleg orð í upphafi vinnunnar sem var síðan ekkert tekið tillit til. Ég geri mér þó vonir að nú þegar nefndin
tekur til við starfið að nýju, að við náum svona dýpri umræðu og getum farið yfir það hvernig breyta má þessu máli þannig að það náist meiri sátt um það en var í vor, og því miður gefa þessar litlu breytingar sem að gerðar hafa verið á frumvarpinu ekki tillit til þess að ætla að það verði eitthvað meiri sátt um það í þessum búningi. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson veitir andsvar. Já, virðulegi forseti, jafnvel þótt áður hafi komið út nefndarálit frá hv. þingmanni vegna þessa máls, þá verð ég að segja að það kemur dálítið á óvart hvernig Samfylkingin nálgast þetta mál, ekki síst í ljósi afar jákvæðra viðbragða hv. þingmanns Guðjóns Brjánssonar hér við framsögu í fyrra skipti, þar sem að málinu var hrósað mjög og því fagnað að nú stæði til að fara í sjóðsöfnun. Nú ætla ég ekki að gera lítið úr því að það hafa í gegnum tíðina komið fram ýmsar hugmyndir sjóði og að það mætti nýta aðrar tekjur, aðrar auðlindir jafnvel, eins og hv. þingmaður kom inn á. Og eins líka í sjálfu sér alveg eðlilegt að menn hafi ólíkar skoðanir á því nákvæmlega hvernig eigi að fínstilla stjórnfyrirkomulagið og hvernig eigi að byggja upp fjárfestingarstefnu, hvar sjóðinn eigi að vista og svo fram eftir götunum. En það fyrst hér Seðlabankinn nefndur, og þá það auðvitað algengt að seðlabankar eru í samstarfi við einkaaðila sem eru sérhæfðir til þess að ávaxta hluta þeirra fjármuna sem að seðlabankar eru að vinna með. Og sjálfu sér ekki verið að gera hér ráð fyrir öðru en að þingið og fjármála- og efnahagsráðherra og forsætisráðherra komi saman stjórn sem að geri tillögu að fjárfestingarstefnu sem þurfi síðan samþykki, og fyrir allt þetta þarf síðan að svara hér í þinginu. Þannig að það er útilokað að skilja hvers vegna menn leggja svona mikla áherslu á að þetta bara einfaldlega verði að vera í Seðlabankanum, verði að vera í Seðlabankanum, eins og hann sé einn til þess bær. Það er eins og að menn myndu vilja bara fela Seðlabankanum að taka alla lífeyrissjóði landsins líka, eins og honum sé einum treystandi. Auðvitað er það ekki þannig. Heldur hljótum við að geta sett saman hér stjórnkerfið og þingið saman stjórn sem getur komið með góðar tillögur byggt á lögum og reglum það hvernig eigi að ávaxta eignir sjóðsins. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, mér finnst nú ekki sanngjarnt að hæstv. ráðherra ætlist til þess að ég muni ræður allra þingmanna í Samfylkingunni öll mál. Og við höfum í Samfylkingunni ekki talið það slæma hugmynd að stofna þjóðarsjóð til ráðstöfunar við meiri háttar áföll í samfélaginu. Það er hins vegar útfærslan sem kemur fram í þessu frumvarpi hæstv. fjármálaráðherra sem við gagnrýnum, og að það sé horft aðeins á arð af orkuauðlindum í eigu ríkisins sem eru endurnýjanlegar. Það er miklu nær, herra forseti, að stofna sjóð í kringum auðlindir sem eru ekki endurnýjanlegar, sem eru námur eins og olíusjóðurinn sá norski, eða fiskveiðiauðlindina okkar. Það er miklu nær að setja slíkt í sjóð til þess að geyma til hagsbóta fyrir komandi kynslóðir, þannig að við séum ekki að nýta það bara sú kynslóð sem hér lifir. En með endurnýjanlegu orkuauðlindirnar okkar gilda bara önnur lögmál, eins og ég fór ágætlega yfir hér í ræðu minni. En við erum ekki sammála um þetta, ég og hæstv. ráðherra, og ég leyfi mér að efast að aðrir þingmenn Samfylkingarinnar telji það ekki góða hugmynd að stofna auðlindasjóð þar sem að auðlindarentan af auðlindum þjóðarinnar rennur í sjóð sem getur virkað sem sveiflujafnandi, því það er góð hugmynd.
En það er bara ekki það sem þetta frumvarp snýst. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég var ekkert að fara fram á það hér að hv. þingmaður myndi allar ræður Samfylkingar þingmanna. Ég var bara að vísa í eina tiltekna sem ég myndi og sagði að það kom mér óvart að heyra svona ólíkar skoðanir innan úr sama flokknum. Það fór drjúgur hluti ræðu minnar í að draga skil á milli sparnaðarsjóða annars vegar og eftir atvikum sveiflujafnandi sjóða og síðan hins vegar svona áfallasjóða eins og við erum að tala hér, þjóðarsjóðs í þeirri mynd sem hér er verið að tala Og ég sé nú reyndar ekki alveg muninn á því að byggja tekjur sjóðs upp á nýtingu sjálfbærrar auðlindar í landinu eins og við erum að gera með okkar fiskveiðiauðlind eða að byggja tekjurnar upp á grundvelli sjálfbærrar nýtingar orkuauðlindanna. Í hvoru tveggja tilfellana erum við að tala sjálfbærar auðlindir. Þannig að ég átta mig ekki alveg á því hvaða mun hv. þingmaður gerir á milli þessara tveggja þátta. Aðalatriðið það að hér erum við ekki að tala þörfina fyrir að leggja til hliðar vegna auðlinda sem við erum að ganga á. Við erum ekkert að tala það. Því ekki haldið fram í þessu máli. Því hins vegar haldið fram í þessu máli að það sé góð ráðstöfun fyrir þjóðina til lengri tíma að byggja upp áfallaviðbúnað, að eiga varnir, eiga í sjóði til þess að þurfa ekki að taka á sig risahögg vegna þeirra áfalla sem kunna að dynja á okkur. Og það er sömuleiðis bent á það hér að aðrir valkostir, þetta er allt saman fórnarkostnaður, allt sem þú gerir er fórnarkostnaður í þeim skilningi, þú getur ekki eytt sömu krónunni tvisvar eða ráðstafanir tvisvar. Því er haldið fram hér að þetta sé betri ráðstöfun heldur en að fara í skuldauppgreiðsluna. Það er bent á að þetta muni að öllum líkindum bæta lánshæfismatið okkar og þetta mun styrkja stöðu ríkissjóðs gagnvart skuldaviðmiðum samkvæmt lögum opinber fjármál. Þannig að undirliggjandi spurningin hér er sú hvort að menn eru sammála því að það sé góð ráðstöfun til lengri tíma að byggja upp svona áfallaviðbúnaðarsjóð. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðar á sinni. Herra forseti, eins og ég held ég hafi nú komið að áður, þá tel ég það ekki slæma hugmynd að byggja upp sjóðinn. En ég tel slæma hugmynd þessa útfærslu sem hæstv. ráðherra býður okkur upp á. Og ég er ekki sammála því. Og ég er alveg viss að það eru fleiri sem taka undir með mér að það er skynsamlegra við þær aðstæður sem við búum við að greiða niður skuldir og stilla ekki upp sjóði við hliðina á skuldsettum ríkissjóði. Það er dæmi sem getur varla gengið upp og ef við drögum úr skuldsetningunni þá bætum við líka lánshæfismatið. Við þurfum ekki að safna í sjóð til að sýna að við eigum einhverja peninga og borga síðan háa vexti hinum megin frá. Síðan höfum við ekki greitt innviðaskuldina sem við stöndum frammi fyrir eftir hrun, enda gerir ríkisstjórnin ráð fyrir því að það verði ekkert byrjað að safna í sjóðinn á meðan að þau sitja við ríkisstjórnarborðið, heldur eigi sjóðsöfnunin að hefjast á fullu síðar þegar það er einhver önnur ríkisstjórn sem á að taka á því máli. En allavega held ég að það sé alveg ljóst að það er hvernig búið er að sjóðsöfnuninni þar og hvaða tekjur það eru sem eru að renna í sjóðinn og hvenær, þar liggur ágreiningurinn á milli mín og hæstv. ráðherra. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir framsögu í málinu. En eins og ráðherra og margir hv. þingmenn hafa komið inn á erum við nú að ræða þetta mál í annað sinn. En hv. efnahags- og viðskiptanefnd hafði málið til umfjöllunar eins og ítrekað hefur komið hér fram síðastliðinn
vetur en málið kláraðist ekki í vor. Ég er mikið fyrir endurvinnslu þannig að ræða mín byggir að miklu leyti á ræðu minni frá því í desember síðastliðnum þegar við ræddum aðeins þetta mál og koma aðeins inn á þá þætti sem ég impraði á þá. Fyrst eru það þættir sem snúa að bráðabirgðaákvæði 2. Það er örlítil breyting á því, það er að segja nú er ekki gert ráð fyrir að fjármunir vegna sem átt að renna til uppbyggingar hjúkrunarrýma renni til þeirra á árunum 2020 til 2022 heldur 20 til 2024. Það er að segja það er aðeins dreift úr þessu fjárstreymi og raunar held ég að það geti að mörgu leyti verið skynsamlegt. En ég velti hins vegar fyrir mér hvort að það mætti með einhverju móti víkka ákvæðið í bráðabirgðaákvæði 2, sérstaklega það sem snýr að hjúkrunarrýmum og dagdvalarrýmum. Hv. þingmenn eru vafalaust kunnugir því að það hefur verið töluvert rætt breytingu á þjónustumódelum í tengslum við þjónustu við eldra fólk. Þar með talið aukningu í heimaþjónustu, bættan tækjabúnað til þess að gera fólki kleift að njóta slíkrar þjónustu og svo framvegis og framvegis. Og ég velti því fyrir mér hvort að bráðabirgðaákvæði 2 geti þess vegna verið kannski örlítið víðara eða hvort að ákvæðin 10 milljarðana til nýsköpunarmála ættu kannski við þessa nýsköpun í öldrunarþjónustu. En mér finnst það vera svolítið teygingur að minnsta kosti, þannig að ég er að velta því fyrir mig hvort það mætti ekki víkka það bara ákvæðið sérstaklega út hvað varðar hjúkrunarrýmin. Ég ræddi á síðasta ári svolítið hvort að það væri flötur á því að víkka út 5. greinina, það er að segja með tilliti til þess hvaða fjármunir kynnu á einhverjum tíma að geta runnið til sjóðsins. Í frumvarpinu eins og það núna þá er fyrst og fremst gert ráð fyrir tekjum af orkuauðlindum á forræði ríkisins og ég get alveg tekið undir það geti verið ágætis byrjun, en ég er allavega ekki hættur að velta því fyrir mér hvort að þarna gæti til að mynda tekjur af fleiri auðlindum komið til greina, til að mynda eins og réttur til að stunda fiskeldi á einhverjum tilteknum stöðum og aðrar auðlindir eftir atvikum. Þar má til dæmis nefna að það er í sjálfu sér auðlindanýting að við skulum segja fá leyfi til þess að sýna landið eða fara á tiltekna staði á landinu og það má alveg velta því fyrir sér að það eigi að vera einhvers konar ígildi einhvers konar auðlindagjalds af því sem gæti að runnið til þessa sjóðs. Ég velti því líka fyrir mér, herra forseti, hvort það væri ekki skynsamlegt að hafa einhvers konar hámark á sjóðnum vegna þess að væntanlega vonumst við öll til að það komi mjög sjaldan til þess að þurfa að nota fjármuni sjóðsins til þeirra hamfara eða áfalla sem að rætt er í frumvarpinu. Og ég ímynda mér einhvern veginn að sjóðurinn gæti, við skulum segja innan gæsalappa, lent í því að vera orðinn 400-500 milljarðar eða jafnvel ennþá stærri ef það sneiðist hamfarir, ef við getum orðað það svo. Þá gætum við verið með sjóðinn orðinn býsna stóran og þó það sé í sjálfu sér ekki slæmt að vera með gott akkeri í fjármálum ríkisins einhvers staðar, að þá finnst mér að minnsta kosti að það þurfi þá allavega í þeim umræðum sem fram fara í kjölfar þessarar umræðu að ræða það sérstaklega hvort að
á einhverjum tilteknum tímapunkti eigi til að mynda að ákveða að ávöxtunarsjóðnum eða einhver tiltekinn lítill hlutans geti runnið til einhverra tiltekinna verkefna þegar hann orðinn það stór að það væri til að mynda fyrirsjáanlegt að hann gæti dugað til að grípa inn í, ég ætla ekki að segja hvaða hamfarir sem en allavega lang flestar eða langstærsta hluta þeirra. Og þetta mér þykir að þetta skipti máli. Það var í meðförum nefndarinnar rætt töluvert mikið fjárfestingarstefnuna og hvort að það ætti að tiltaka með skýrari hætti hvernig hún ætti að vera. Í frumvarpinu eru ekki beinar, allavega ekki harðar breytingar á því sem kallast getur fjárfestingarstefna sjóðsins, en í greinargerðinni hins vegar rætt nokkuð vísbendingar hvað þarna gæti fallið undir. Og ég velti því fyrir mér eins og raunar fleiri þingmenn hvort að það ætti hreinlega að vera inni í reglum sjóðsins að hann mætti til að mynda ekki fjárfesta í verkefnum eða fyrirtækjum sem að beinlínis ganga gegn, skulum segja, loftslagsmarkmiðum íslenska ríkisins. Sem dæmi að sjóðurinn fjárfesti ekki almennt í þá og að það væri þá beinlínis sagt að þannig vildum við hafa það. Ég velti líka fyrir mér, herra forseti, hvort að, og það er eitt af því sem ég hefði spurt hæstv. Ráðherra ef ég hefði komist í andsvör við hann, en það var því miður ekki, hvort að fyrirkomulagið í 6. grein ráðstöfun, það er að segja hvernig við getum gripið til sjóðsins, hvort að það sé ekki nokkuð umhendis, og ég skil vel að það megi ekki vera auðvelt að grípa til fjármuna sjóðsins, en mér sýnist líka að það verklag sem að hér mælt fyrir geti verið allavega við einhverja hamfaraaðstæður nokkuð tímafrekt, og hvort að það þurfi þá ekki að minnsta kosti að vera einhvers konar heimildarákvæði til þess að grípa inn í. Auðvitað hefur Alþingi og ríkissjóður, Alþingi allavega fjárheimildir eða heimildir til þess að grípa til breytinga á lögum ef að þarf í skyndi vegna einhverja skelfilegra aðstæðna sem kynnu að koma upp. En ég velti því fyrir mér hvort það ætti að vera einhvers konar vísan þetta í 6. greininni, þannig að það er að segja þá í 2. málsgrein 6. greinar, þannig að það væri hægt að grípa inn í með, skulum segja, nokkrum hraða. Ég ætla ekki að rekja þær breytingar í smáatriðum sem eru í frumvarpinu. Þær eru mest áberandi breytingarnar í 3. greininni sem ég held að séu hægt að segja séu mjög jákvæðar, og þær breytingar sem eru gerðar yfirleitt á frumvarpinu eru að mínu viti jákvæðar. En ég vona að þrátt fyrir þann tón sem hefur verið í ræðum sumra þingmanna hér í dag, að þá getum við í hv. efnahags- og viðskiptanefnd náð nokkurri samstöðu um þetta mál og komist lengra með það að þessu sinni. Ég tel ekki að þetta mál þurfi meira heldur en 2 umferðir til þess að geta náð að verða lögum. Ég held að með því að búa hnútana með þessum hætti, það er að segja stofna þjóðarsjóð með þessum fyrirkomulagi sem hér rætt, þá séum við í rauninni að tryggja ákveðna akkerisfestu fyrir samfélagið til lengri tíma, og þegar að sjóðurinn orðinn hæfilega stór þá mun hann hafa afar jákvæð áhrif á íslenska ríkið og okkur sem samfélag.
Það veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Við erum hér að ræða þjóðarsjóð og ég vil þakka hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir hans ræðu og innlegg hér og segja, af því að hv. þingmaður kom nú inn á það hér eins og fram hefur komið í umræðunni, að við erum að fá þetta mál hér inn í annað sinn og mér sýnist margt hér vera til bóta frá því að það var lagt fram síðast og ekki síst vegna þess að tekið er tillit til þeirrar vinnu sem fram fór í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og get tekið undir það. Að hv. þingmaður kom hér inn á, og ég vil nú segja það áður en ég ber fram spurninguna, almennt er ég nú nokkuð sáttur við málið eins og það er núna og þau markmið, ekki síst að treysta fjárhagslegan styrk ríkissjóðs. Við getum öll verið sammála um það. Það er gott markmið og ég kann afar vel við þetta orðalag sem hv. þingmaður kom fram með hér að svona nefndi þetta sem akkeri og byggja upp styrk til að mæta áföllum. En hv. þingmaður kom hér inn á hámark. Þegar það safnast vel í sjóðinn, hvort að í 5. grein er fjármögnun og ráðstöfun talað framlög og ávöxtun sjóðsins og hv. þingmaður ræddi hér bæði í senn útvíkkun og ég ætla að biðja hv. þingmann að útskýra það betur. Hann þá væntanlega að komi fjármunir inn í sjóðinn annars staðar frá heldur en bara frá af nýtingu orkuauðlinda og hins vegar hámarkið, hvort að 14. greinin, reglugerðarheimildin, geti ekki nýst þegar við erum að ræða einhvers konar hámarksfjárhæð í sjóð. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni spurningarnar. Spurninguna, jú, þegar ég á við útvíkkun í 5. greininni þá er ég kannski fyrst og síðast að velta því fyrir mig hvort að það geti ekki borist þá, eða hvort það væri ástæða fremur heldur en að hafa þetta í reglugerðarheimild í 14. grein, að hafa það hreinlega inn í 5. greininni að það gætu komið framlög víðar að. Og eins og hv. þingmanni er kunnugt að þá hafa svo sem fleiri þingmenn rætt það. Jú, það kynni að gerast með því að sjóðurinn yrði fyrr burðugur og fyrr stór, sem að þá aftur myndi auka á þrýsting á það eða hvort það ætti með einhverjum hætti að nota hann frekar eða hafa á honum einhvers konar hámark. Og það er alveg mögulegt. Ég skil reglugerðarheimildina í 14. grein ekki þannig að það sé á grundvelli hennar kannski beinlínis hægt að ákveða til dæmis með nýja tekjustofna, ekki stóra samhenginu, ekki að öðru leyti en því sem hæstv. ráðherra kom inn á í ræðu sinni hér áðan, til að mynda að það væri á einhverjum tímapunkti einhver sala á einhverju ríkiseignum eða eitthvað slíkt, þá væri þetta ákveða að leggja það til sjóðsins. En ég skildi hæstv. ráðherra ekki þannig að þar væri átt við að hæstv. ráðherra gæti farið að ákveða með reglugerð að það væri komnir einhverjir nýir almennir tekjustofnar fyrir sjóðinn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni greinargóð svör og ég býst við að þetta verði rætt frekar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd vegna þess að mér finnst það eiginlega blasa við og get ekki undir með hv. þingmanni að því sem hann flaggar hér og þá langar mig hér í seinna andsvari að koma inn á
það sem hv. þingmaður nefndi, að verklagið, þegar kemur að því eða reynir á að nýta sjóði, að verklagið gæti þá verið tafsamt. Og þá væntanlega er hv. þingmaður að vísa hér í það verklag að ráðherra komi með hér í formi þingsályktunartillögu, væntanlega fyrir þingið til samþykkis, eins og segir í 6. grein ráðstöfunina. Og ég býst við því að þetta sé nú svona grein sem tekur einhver viðmið af öðrum slíkum sjóðum. Sé eiginlega ekki fyrir mér að verklagið gæti verið öðruvísi heldur en með aðkomu Alþingis eins og ráð er fyrir gert hér. Þannig að ég spyr hv. þingmann út í það hvernig við getum þá mögulega hraðað til í því ferli. Annars vil ég hér, virðulegi forseti, nota tækifærið og segja að eins og fram kemur hér á blaðsíðu 18 í greinargerð að það samráð sem haft var á vegum Alþingis þegar frumvarpið var lagt fram hér á síðasta löggjafarþingi, að þá er það til bóta og bæði varðar fjárfestingarstefnu og hér eru nefnt að taka skuli mið af stefnu stjórnvalda í loftslagsmálum og Santíagó-viðmiðin sett nánar til grundvallar og fleira. Þannig að það er góð vinna sem býr þar að baki. Þá svarar andsvari Síðararsyni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur spurninguna. Ég var ekki á engan veginn að ýja því að það ætti ekki að koma til ákvörðunar Alþingis þegar kæmi að útdeilingu sjóðum. Ég held að það sé einmitt afar mikilvægt. Hins vegar er ferlið, það er að segja þingsályktunartillaga 6 vikna umræða í matsnefndinni sem að getið í 7. grein. Þetta getur verið, allan sé ég það fyrir mér, að þetta gæti tekið að minnsta kosti fáeina mánuði eða að minnsta kosti margar vikur að komast í gegnum það að klára að ákveða með útgreiðslu úr sjóðnum. Og ég hreinlega velti því fyrir mér hvort að það þyrfti að vera einhvers konar umbúnaður það í 6. eða 7. greininni að með hvaða hætti ríki gæti þá brugðist við hraðar þegar á þyrfti að halda. Ég nefndi það nú í ræðu minni að auðvitað væri það þannig að þetta getur Alþingi, eins og hefur náttúrulega nokkru sinnum gerst, tekið ákvarðanir með afar stuttum fyrirvara og leyst mál tiltölulega hratt. En það er kannski, af því að hér erum við með gætum verið með býsna stóran sjóð, og það eftir því sem að allavega svona sérstaklega framan af, þegar hann er kannski tiltölulega lítill, að þá getur það skipt mjög miklu máli að það sé ekki svona auðvelt það getur skipt miklu máli með hvaða hætti við búum að því að greiða úr honum. Og ég bara veltaði fyrir mig hvort við getum ekki með einhverju móti fundið leið til þess í tengslum við frumvarpið og umfjöllun í nefndinni til að ljúka því. Andsvarinu lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég er eindreginn stuðningur aukinnar ábyrgðar og ráðdeildar í rekstri ríkissjóðs og raunar hef á þessu kjörtímabili verið nokkuð gagnrýninn á þessa ríkisstjórn fyrir þá botnlausu útgjaldaþenslu sem að hún hefur stundað. Er þar að slá eitthvert heldur við áhersamt Íslandsmet varðandi útgjaldaaukningu ríkissjóðs á ekki lengri tíma heldur en þetta er. Og þess vegna ætti kannski þetta mál að vera
fagnaðarefni því að þarna væri þá ríkisstjórnin loksins að leggja til hliðar einhverja peninga sem hún ekki gæti eytt harðan. En mér það hins vegar nokkur spurn. Fyrsta lagi má auðvitað velta fyrir sér tæknilegum atriðum eins og að sjálfsögðu í anda við eyðslusemi þessari ríkisstjórnar að þá skal nú skorið við nögl í framlagi til sjóðsins fyrstu árin svo að ríkisstjórnin geti eytt aðeins meira af því fjármagni sem þarna að ræða. En í grundvallaratriðum velti ég því hins vegar bara fyrst og fremst fyrir mér tilefni til slíks þjóðarsjóðs fyrir að horfa til annarra slíkra og það tímabært í það minnsta jafnvel þó svo að væri tilefni. Þá langar mig að nefna hérna kannski þrennt. Þegar við horfum til nágrannaríkja okkar sem hafa gripið til þessa úrræðis, sem í mörgum tilvikum getur verið mjög skynsamlegt, þá höfum við séð að þessir þjóðarsjóðir standa gjarnan til tryggingar á ófjármögnuðum lífeyrisskuldbindingum eða þar sem að við erum með gegnumstreymiskerfi í stað söfnunarkerfis eða þar sem að ræða fjármögnun á gjaldeyrisvaraforða viðkomandi ríkis eða í þriðja lagi mögulega að ræða sjóðasöfnun vegna nýtingar á ósjálfbærum auðlindum, til dæmis norski olíusjóðurinn. Þetta virðast vera svona 3 megineinkenni þjóðarsjóða sem slíkra og þá auðvitað áhugavert að hafa hér í huga að við erum með fjármagnað lífeyriskerfi að stærstum hluta sem byggir á sjóðasöfnun, ekki gegnumstreymiskerfis af hálfu ríkisins. Við erum með tekjur okkar af auðlindanýtingu fyrst og fremst grundvallaðar á sjálfbærum endurnýjanlegum auðlindum. Það alveg ekkert sem bendir til þess að tekjur vegna nýtingar þeirra þverri neitt á komandi árum eða áratugum. Og í þriðja lagi erum við þetta með mjög stóran, jafnvel of stóran gjaldeyrisvaraforða sem að tekist hefur að safna hér upp á undanförnum árum. Þannig að á alla þessa 3 mælikvarða staða okkar mjög traust. Þess vegna staldra ég aðeins við þau áforma því að þó að margt sé þarna gott að finna varðandi áherslur sjóðsins, fjárfestingarstefnu og svo framvegis, að þá kostar þetta utanumhald sjóðs sem þessa alltaf nokkuð. Það má gera ráð fyrir að umsýslukostnaður hans verði allnokkur og auðvitað eitthvað stofnanakostnaður, stjórn og annað þess háttar sem þarf að fjármagna. Þá liggur beinast við að spyrja í raun og veru að því að á sama tíma, og hér verið að tala um sjóð sem gætu orðið miðað við áform frumvarpsins 250–300 milljarðar króna að stærð, á sama tíma erum við með ófjármagnaða eða neikvæða tryggingafræðilega stöðu á B-deild lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins sem á fullu ábyrgð hins opinbera upp á 700 milljarða króna. Og ef við horfum bara til þeirrar einfaldu staðreyndar að sú tryggingafræðilega staða nú virt miðað við 3,5% raunávöxtunarkröfu á ári, þá mætti í raun og veru segja ríkissjóður hefði 6–7% nafnávöxtun á ári af því að greiða þessa neikvæðu stöðu hraðar niður heldur en í dag gert. Og þegar horft til, ef ég man þessar stærðir rétt, núverandi innstreymis, viðbótar innstreymis til B-deildar, þá nemur það 7–10 milljörðum á ári og það væri þá raun og veru hægt að tvöfalda það framlag með því að láta það fjármagn sem hér gert ráð fyrir að renna til þjóðarsjóðar renna til hraðari niðurgreiðslu þessara skuldbindingar. Gegn alveg ágætlega ásættanlegri ávöxtun fyrir ríkissjóð, verulegur sparnaður sem í þessu fælist fyrir komandi kynslóðir, án þess að ríkið hefði af því nokkurn viðbótarkostnað, því að auðvitað innan LSR öll fagþekking, allur strúktúr sem þarf til ávöxtunar á fé og ríkissjóður raun og veru þá bara að nýta þann sjóð sem hann þegar rekur í dag, sem heitir Lífeyrissjóður starfsmanna ríkisins, með framlögum annars vegar inn í A-deild eins og hefðbundnir lífeyrissjóðir eru reknir, en hins vegar með þá beinni ábyrgð sinni á neikvæðri tryggingafræðilegri stöðu B-deildar sjóðsins og sem þarna væri þá hægt að nýta þetta framlag til þess að greiða talsvert hraðar niður heldur en nú gert ráð fyrir. Og þetta auðvitað, það má segja að við erum að varpa þeim kostnaði, þar að segja
fjármögnun B-deildarinnar yfir á komandi kynslóðir með því að hafa ekki greitt hraðar inn á þá skuldbindingu heldur en raun ber vitni. Og þó svo að til grundvallar liggi á hverjum tíma mat á því hver fjárþörf B-deildarinnar sé, þá sýnist mér þetta vera eitt besta fjárfestingartæki fyrir ríkissjóð í dag, að greiða þessa skuldbindingu hraðar niður. Og algjör óþarfi þar af leiðandi, allavega á þessum tímapunkti, að stofna til sérstaks þjóðarsjóðs á meðan að slík tækifæri standa okkur til boða. Það má auðvitað benda á því til viðbótar í þessu að hér talað sjóðinn sem einhvers konar stóra áfallasjóð, en á sama tíma útgreiðsluskilyrði hans að tekjutap ríkissjóðs sé 5% af meðaltekjum síðastliðinna 3 ára. Og í nefndaráliti sem ég ritaði undir málið síðastliðið vor sýndi ég meðal annars mynd sem sýnir að slíkir viðburðir eru æði tíðir í íslenskri hagsögu. Þannig að raun og veru væri nokkuð oft hægt að grípa til útborgana úr þessum sjóði og hefði ekkert með eitthvað stór áföll að gera í íslensku hagkerfi, heldur bara dæmigerða íslenska hagsveiflu. Þannig að það auðvitað má velta því fyrir sér hvort að útgreiðslu heimildin eða skilyrðin séu allt of rúm hvað þetta varðar. En megin gagnrýni minn í raun og veru að ríkissjóður eigi umtalsvert betri tækifæri bara einfaldlega með því að greiða niður neikvæða tryggingafræðilega stöðu B-deildar LSR hraðar heldur en í dag gert ráð fyrir. Og það má segja raun og veru að svona megin inntak þessara gagnrýni hafa bæði Viðskiptaráð og Alþýðusambandið tekið undir og talið í raun og veru ótímabært að grípa til stofnunar þjóðarsjóðs sem þessa við núverandi kringumstæður. En ég ætla ekki að hafa mitt mál þetta lengra. Þetta efnislega sama gagnrýni og ég hef áður sett fram á stofnun eða tilurð þessa sjóðs á þessum tímapunkti. Sýnist málið tiltölulega lítið breytt í öllum meginatriðum frá síðasta þingi, en auðvitað hlakka til að taka það til umfjöllunar í efnahags- og viðskiptanefnd. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar. Virðulegi forseti, það rétt sem að hv. þingmaður segir að margir þjóðarauðssjóðir sem að starfræktir eru annars staðar eru annars eðlis en sá sem að hér til umfjöllunar. Hins vegar eru til dæmi sem ég nefndi í framsögu minni sjóðir sem að líkjast því sem við erum hér að tala sem eru sjóðir ætlaðir til þess að létta undir með ríkjum þegar stærri áföll verða. Og auðvitað það rétt hjá hv. þingmanni að það fórnarkostnaður af því að koma á fót svona sjóði og menn eiga að velta fyrir sér valkostunum. Og í minni framsöguræðu og í greinargerð með þessu frumvarpi þá einmitt svona meginefnið og í aðdraganda þessa frumvarps var unnin vinna einmitt til þess að velta upp þessum valkostum. Og hér lagt upp með það að við getum á sama tíma fengist við ófjármagnaðar lífeyrisskuldbindingar í B-deildinni með áframhaldandi innborgunum eins og lagt hefur verið upp með og komið á fót þjóðarsjóði. En þjóðarsjóðurinn þá fórnarkostnaður ef menn eru bara að horfa á þessi 2 verkefni í þeim skilningi að það væri mögulegt að greiða hraðar inn á B-deildina. En þá þetta alltaf spurning það hvers virði það fyrir eina þjóð að geta notið góðs af slíkum varasjóði. Og það auðvitað ótæmandi umræðuefni og byggir á mikilli óvissu framtíðina, hvað geti komið upp á meiri háttar eldgos, umhverfisslys og aðrir slíkir þættir eru ekki fyrirséðir atburðir. En það alveg öruggt að við getum verið sammála að þá væri gott að hafa lagt til hliðar til þess að mæta áföllum þannig að við höfum nýtt góð ár stöðu til þess að leggja til hliðar til þess að fást við það þegar það kemur upp. Og það í raun og veru megininntak þessa máls. Það ekki verið að herma eftir öðrum sjóðum eins og stundum hefur verið haldið fram í umræðum þetta mál sem eru hugsaðir í allt öðrum tilgangi. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra andsvarið og auðvitað það alveg rétt að við slík stór áföll að
að því gefnu að staða ríkissjóðs sé þung að öðru leyti gæti verið ágætt að hafa slíkan sjóð til þess að grípa til. En það eru auðvitað og svo sem kannski hluta gagnrýni minni í þessu að við höfum til dæmis frá því að ríkissjóður lenti síðast í slíkri stöðu tekið hér opinber fjármál og stýringu þeirra til gagngerrar endurskoðunar það hvaða skuldaviðmiða skuli horft til, hvernig skuli tryggja það að ríkissjóður sé og lendi ekki aftur í þeirri stöðu sem hann lenti í hér 2009 og 2010. Að lenda í jafn þungbærri stöðu og þá reyndist. Og þetta eru fjölmargir aðrir þættir þar þegar glímt við slík fordæmalaus efnahagsáföll sem að við höfum verið að reyna að draga lærdóm af. Þetta er ómögulegt að segja hvað myndi eldgos af svona nánast ykkur í fornsögulegri stærðargráðu geta þýtt hér, en við höfum ekki í seinni tíð verið að lenda í neinum slíkum skakkaföllum sem hafa haft þannig afgerandi áhrif á efnahagslíf okkar. En það mætti þá raun og veru spyrja hæstv. Ráðherra á móti ef að þessum sjóði fyrst og fremst ætlað að vera til taks við slík stóráföll, að eru þá ekki greiðsluskilyrði sjóðsins of rúm samkvæmt frumvarpinu eins og það liggur fyrir, þegar það væri þá í raun og veru hægt að sennilega grípa til hans í bara mjög dæmigerðri íslenskri hagsveiflu í 1 til 2 ár af hverjum 6 til 7 sem við erum að fara í gegnum slíkar sveiflur. Þannig að það yrði þá væntanlega tiltölulega óstöðug uppbygging sjóðsins miðað við það að við horfum til þess að það verður kannski 10-15 milljarðar að renna inn í hann á hverju ári og heimildir til þess að í núverandi stærðargráðu kannski að grípa til útborgana upp á einhverja 20 milljarða í hvert sinn. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það alveg eðlilegur þáttur umræðu þetta mál að velta fyrir sér skilyrðunum, mjög nauðsynlegt að ræða þau. Ég tel að þau séu nú ágætlega skilgreind í 6. greininni og greinargerð með 6. grein. Alveg ljóst að við erum ekki að tala ráðstafanir sem að eru venjulegar í neinu ríkisfjármála samhengi heldur veruleg skakkaföll og sjálfsagt að hafa það sem hluta af málinu, en aðalatriðið er auðvitað það að okkur takist að botna hér í þinginu umræðu það hvort að það sé góð ráðstöfun að nýta tækifærið. Ég lít þannig á að það sé tækifæri núna þar sem að koma nýjar tekjur til ríkisins, nokkuð umfangsmiklar, á sama tíma og við höfum stillt skuldastöðunni í hóf, greitt upp mikið af skuldum. Við höfum aðrar eignir sem við ættum að umbreyta í ný fjárfestingartækifæri og spurningin er bara þessi þegar upp er staðið: vilja menn nýta væntar verulegar arðgreiðslur frá orkufyrirtækjum og sérstaklega auðvitað verið að horfa til Landsvirkjunar þar til þess að búa í haginn fyrir framtíðina. En eins og maður heyrir hérna umræðinu þá er svo sem margt annað hægt að gera líka við fjármunina svo lengi sem menn hafa svigrúm í ríkisfjármálunum svona á þessum þjóðhagsgrunni sem við erum að vinna með til þess að fara í útgjaldamál. Og það er endalaust hægt að velta því fyrir sér hvað annað ætti að gera. En stóra spurningin er þessi og ég er þeirrar skoðunar að þetta séu það sérstök tímamót núna þegar arðgreiðslur eru framundan að við verðum að botna umræðan hér í þinginu. Ég er nokkuð viss að verði ekki af lögfestingu þessa máls að þá muni þingið vera mjög fljótt að venjast 10 milljarða sendingu frá Landsvirkjun og finna þeim fjármunum einhvers staðar verkefni annars staðar. Og þá verður tómt mál í framhaldinu að tala að mynda svigrúm til þess að fara í sjóðsöfnun einhvern tímann síðar. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég hygg að ég og hæstv. Ráðherra séum alveg sammála einmitt það að það er mikilvægt að þetta svigrúm sem er að skapast í ríkisfjármálunum mögulega, verðum auðvitað reyndar að hafa það í huga að við erum með fjármálastefnu sem gerir ráð fyrir jafnvel halla af rekstri ríkissjóðs á kannski næstu 2 árum eða svo, meðan við erum að fara í gegnum þá aðlögun sem er í hagkerfinu núna. En auðvitað er brýnt að til lengri tíma leyti þegar að tekjur af þessum fyrirtækjum, þessari auðlindanýtingu, það er vaxandi, að þeim sé einmitt ráðstafað með einhverjum svona hætti. Það fari ekki beint
í að belgja enn frekar rekstur ríkisins út heldur einmitt frekar verði nýttari með ráðdeild í huga. Og þar hef ég bara fyrst og fremst bent á það að í bara mjög praktískum einföldum samanburði sé bara til skemmri tíma litið í það minnsta mun hagkvæmara að greiða bara hraðar niður skuldbindingar B-deildar LSR með sinni 6–7% nafnávöxtun sem tala nú ekki í umhverfinu í dag, rétt að hafa í huga 3,5% raun ávöxtunarkostnaði fyrir ríkissjóð á sama tíma og ríkissjóður að fjármagna sig kannski á 2% raunvöxtun eða jafnvel minna, að þá þetta auðvitað talsvert mikill fjármagnskostnaður fyrir ríkissjóð og þar af leiðandi rakið tækifæri að beina þá þunga getum við sagt skulda eða skuldbindinga niðurgreiðslu yfir á lífeyrisskuldbindingarnar í stað þess að ganga mikið lengra í niðurgreiðslu ríkisskuldanna sjálfra, því þar alveg eins og réttilega hefur verið bent á í það minnsta ykkur neðri mörk skynsemi þess að ríkissjóður sé ekki skuldlaus með öllu bara til þess að halda hér úti skilvirkum verðbréfamarkaði meðal annars. En það raun og veru megin gagnrýni minn, ég teldi bara einfaldlega betur með peningana farið að borga hraðar niður skuldbindingar B-deildarinnar heldur en að fara að stofna nýja ríkisstofnun rekstur þjóðarsjóðs. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, þetta hefur nú verið mjög áherrileg umræða hér í dag, þar sem ég hef heyrt af henni í sínum einsta kjarna. Kannski snýst málið ráðstöfun á fé sem svona má telja nokkuð fyrirsjáanlegt að komi til með að falla ríkissjóði í skaut sem var greiðslur og þá ekki síst frá Landsvirkjun. Og spurningin það með hvaða hætti heppilegast og haganlegast og arðsamast kannski, herra forseti, að ráðstafa þessu fé. Ég verð að viðurkenna það að ég hef þrátt fyrir ítarlega og vandaða framsögu hæstv. Ráðherra ekki sannfærst nauðsyn þess að setja hér á laggirnar þjóðarsjóð, nýja ríkisstofnun sem á að reka þennan sjóð með þessu ágæta nafni eða heiti, þjóðarsjóð, við hliðina á ríkissjóði. Ég viðurkenni það að markmiðin eru ekki alveg fyllilega ljós að því leyti að þau áföll sem að sjóðnum ætlað að bregðast við eru kannski ekki mjög ítarlega eða nákvæmlega skilgreind. Og þá verð ég að viðurkenna sömuleiðis að mér ekki með öllu ljóst af hverju Seðlabanka Íslands ekki falin umsjá þessa sjóðs. Ég minna það að Seðlabankinn býr að langri reynslu af fjármálastarfi á alþjóðlegum vettvangi vegna starfa sinna að lánamálum ríkissjóðs alþjóðlega og sömuleiðis við ávöxtun gjaldeyrisforðans. Seðlabankinn hefur afar mikilvæg sambönd í hinum alþjóðlega fjármálaheimi, þar vel kynntur, eins og reyndar ríkissjóður og leyfi mér að segja það að í þessu efni að þá tala ég af eigin reynslu úr einu af mínum fyrri lífum. Herra forseti, ráðherra rakti sjálfur í ræðu sinni ýmsan varnarviðbúnað sem þegar fyrir hendi í landinu til að mæta margvíslegum áföllum. Það nægir að nefna gjaldeyrisforðann, þó að hans hlutverk sé út af fyrir sig afmarkað, eins og reyndar ráðherra rakti í sinni ræðu. Og það má jafnvel taka undir með ráðherra að hann hugsanlega orðinn einu númer og stór, en það önnur umræða sem ætti kannski að taka við hentugt tækifæri. Og það auðvitað ástæða til að nefna Náttúruhamfaratryggingar Íslands, áður Viðlagasjóð. Hér starfandi tryggingarsjóður innstæðueigenda
sem hugsanlega hefur vaxið of. Annað atriði sem væri vert að skoða vandlega. Fyrirhugaður mun vera á vettvangi Evrópusambandsins skilasjóður sem ætlað að greiða fyrir slitameðferð fallandi eða fallinna fjármálafyrirtækja og má vænta þess að þetta fyrirkomulag verði sömuleiðis tekið upp hér á landi. Herra forseti, orkuauðlindir okkar eru skilgreindar sem endurnýjanlegar og þær svo sannarlega eru það. Rigningi sér fyrir því. Öndvert við olíu- og gaslindir, svo að dæmi séu tekin. Þannig að við þurfum ekki af sanngirni við komandi kynslóðir að binda arð af orkuauðlindunum í sérstökum sjóði. Þannig að það sé ekki bara tilteknar kynslóðir sem þær að njóta. Þessar orkuauðlindir munu verða hér í landinu um ókomna tíð. Það er ástæða til að nefna að hér starfaði um árabil verðjöfnunarsjóður sjávarútvegsins með það að markmiði að vega upp á móti sveiflum á verði útflutningsafurða Íslendinga, fiskafurða, en þessi sjóður var lagður niður undir lok síðustu aldar. Við búum nú við mun fjölþættara atvinnulíf og fleiri stoðir undir verðmætasköpun og tekjuöflun heldur en þá var. Aðstæður náttúrlega allar breyttar í okkar atvinnu- og efnahagslífi. Okkur er mikill styrkur að lífeyriskerfi landsmanna, þó að það hafi nú sínar brotalamir eins og hér hefur verið minnt á. En lífeyriskerfi mun þegar fram líða stundir standa undir greiðslum viðunandi lífeyris til þorra landsmanna. Ég tek undir með ráðherra í hans framsöguræðu að hlutverk lífeyrissjóðanna er bundið við þennan tilgang og fé verður ekki sótt í þá til að mæta ófyrirséðum áföllum. En að þeim er engu að síður, eins og ég gat mikill styrkur fyrir okkur í fjárhagslegu tilliti. Það sem við köllum innviði svona í ræðum, en í venjulegu máli heita vegir, brýr, hafnir, flugvellir og svo framvegis. Þetta hefur verið látið dankast, fyrst af nauðsyn vegna hrunsins en of lengi eftir það. Og ég vil segja það hér að ég tel öll rök standa til þess að arður af orkuauðlindunum fari í framkvæmdir til þess að styrkja innviðina hér á landi, styrkja innviði íslensks samfélags og gera það núna en ekki seinna. Þá er ég að tala hér samgöngumannvirki, heilbrigðisstofnanir, skóla og hjúkrunarheimili til að mæta öldrun þjóðarinnar sem er þekkt fyrirbæri og fyrirséð og liggur fyrir í gögnum lýðfræðilega þætti þjóðarinnar. Hjúkrunarheimilin er að vísu nefnd í þessu frumvarpi að sönnu, en það þarf ekki þær tilfæringar sem fylgja stofnun þjóðarsjóðs til að ráðast í svo sjálfsagt verkefni sem hjúkrunarheimili fyrir aldraða eru. Eins og fram hefur komið hér að þá er skuldastaða ríkissjóðs, hún er hófleg, hún er með betra móti, að ekki sé sagt með besta móti. Ríkissjóður er ekki mjög skuldsettur, fjarri því. En það er að sönnu rétt að það eru náttúrulega óleyst vandamál vegna B-deildar LSR. Ráðherra vísu gat
sérstakar eingreiðslur þannig að við mættum auk alls þessa hafa það hugfast að einhverjir tækifærissinnar sem gætu ratað hér á valdastóla, að þeir gætu sem best fundið upp hjá sér að verja eignum þjóðarsjóðs til einhverja vinsældakaupa, frekar heldur en að gera það sem ég vil leyfa mér að leggja hér þunga áherslu á, að nota þetta fé með skynsamlegum hætti, þetta fé sem arðurinn af orkuauðlindunum, til brýnnar uppbyggingar á innviðum íslensks samfélags. Og ég ætla að leyfa mér að segja það hér að það ekki augljóst að það séu fyrir hendi vænlegri fjárfestingarkostir ef að hugsað er arð af slíkum framkvæmdum. Hér hefur verið getið ábendingu Efnahags- og framfarastofnunarinnar í París, OECD, nauðsyn á auknum opinberum fjárfestingum. Nú, til að mæta þessari gagnlegu ábendingu notkun á arðinum af orkuauðlindunum augljós kostur. Hér var minnst á hugsanlegt söluandvirði banka, en það náttúrlega ekki í hendi og það náttúrlega óljóst mjög og miklu óljósara það fé, eins og til að mynda hvenær það félli til, þegar það miklu svona ljósari mynd af því hvenær má vænta þessara arðgreiðslna úr Landsvirkjun sem reyndar hefur verið boðið af fyrirtækinu sjálfu. Þannig að samandregið, herra forseti, vil ég segja það að varðandi það viðfangsefni sem hér við að eiga, að fjalla með skynsamlegum og skipulegum hætti það hvernig þessum fyrirsjáanlega arði af orkuauðlindinni verði varið, þá sýnist mér það blasa við að það eigi að vera með þeim hætti sem ég hef hér lagt áherslu á, að verja því til uppbyggingar innviða eins og ég hef hér rakið, og ég tel að stofnun þjóðarsjóðs sé ekki rétta svarið við þeim aðstæðum sem nú blasa við og við að eiga. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir ágæta umræðu. Ég hef ítrekað tekið það fram hér í dag að það fylgir því fórnarkostnaður að koma á fót þjóðarsjóði og það eru þá einkum þættir eins og hér hafa verið nefndir sem lúta að fjármögnun verkefna. Það þarf auðvitað að horfa á samspilið opinberu fjármálin og spyrja hvort að það séu þau hagræna áhrif af slíkum framkvæmdum sem rúmast innan markmiða okkar samkvæmt fjármálareglum til þess að fara í slíkar framkvæmdir. En það alveg rétt sem hér kemur fram að ef menn kjósa að leggja laust fé inn í þjóðarsjóð þá eru menn ekki að nota þá fjármuni annars staðar á sama tíma. Sumir segja og hér hefur komið fram í umræðunni að menn gætu ráðstafað þessu lausa fé til uppgreiðslu á skuldbindingum, lífeyrisskuldbindingum. Aðrir vilja nota peninga til þess að fjármagna ríkissjóð vegna fjárfestingarverkefna og þetta allt skiljanleg og mikilvæg verkefni, en ég tel að þau séu öll í góðum farvegi. Og það líka mikilvægt að ræða samhliða þessa stóru mynd, það að segja hvernig horfir í íslenskum ríkisfjármálum til lengri tíma varðandi lífeyrisskuldbindingar, varðandi þörfina fyrir fjárfestingar. Einnig, hvað skynsamlegt að gera á efnahagsreikningi ríkisins varðandi til dæmis sölu eigna. En í þessari ríkisstjórn hefur verið lagt upp með það að
við leitum leiða til þess að draga úr eignarhlut ríkisins í fjármálafyrirtækjum. En þar sem sagt að ræða fjárhæðir sem eru samanlagt langt umfram það sem verið að ræða í tengslum við þennan sjóð, eða að minnsta kosti það bil, kannski nær nákvæmara að segja það þannig, fjárhæðir sem eru það bil af sömu stærðargráðu og verður þegar sjóðurinn að fullu fjármagnaður. Og þess vegna alveg nauðsynlegt að við komumst áfram í umræðu réttar ráðstafanir hvað þær eignir snertir. Í mínum huga alveg augljóst að við eigum að leita leiða til þess að draga úr eignarhaldi ríkisins í Íslandsbanka. Við tókum sérstaka umræðu það hér í vikunni. Það hefur engin mótuð tillaga verið sett saman til þess að ræða hér við þingið, en það kemur auðvitað ýmislegt til greina í því efni. En með slíkri sölu þá gætum við akkúrat ráðist í margar af þeim aðgerðum sem að menn hafa tekið hér til umræðu í tengslum við þetta mál og nefnt sem mikilvægar. Við gætum til dæmis greitt háar fjárhæðir inn á lífeyrisskuldbindingar. Við gætum átt laust fé til ráðstöfunar til þess að fjármagna gríðarlega mikla fjárfestingu í vegakerfinu, í höfnum, annars staðar í samgöngukerfinu, flugvöllum. Og við gætum þannig líka verið með laust fé til þess að halda áfram uppbyggingu í heilbrigðiskerfinu, hvort sem að væri Landspítalinn, hjúkrunarheimili, eða við getum líka haldið áfram átaki vegna nýsköpunar og svo framvegis. Þetta eru bara svo stórar fjárhæðir. Þetta eru ofboðslega stórar fjárhæðir og ofboðslega stór ákvörðun þess vegna að geyma þetta mikið fé í einu fyrirtæki, ef ég nefni Íslandsbanka sérstaklega í því sambandi. Þannig að ég fagna því að menn vilji ræða þessi mál í þessu stóra samhengi hlutanna og óska eftir því að geta átt gott samstarf við nefndina í hennar vinnu og þakka fyrir málefnalega umræðu hér í dag. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 15. dagskrármálið, tollalög og fleira, stjórnarfrumvarp 245. mál, þingskjali 266, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga um breytingu á tollalögum og fleiri lögum. Á haustþingi 2018 var innheimta opinberra gjalda sem tollstjóri annaðist áður færð til ríkisskattstjóra frá og með 1. maí 2019 með lögum nr. 142/2018. Sú samþætting á starfsemi stofnananna sem ég minnist hér á hefur gengið einstaklega vel, þar sem áhersla hefur verið á bætta þjónustu og styrkari stjórnsýslu með einfaldari, skilvirkari og hagkvæmari álagningu og innheimtu opinberra gjalda að leiðarljósi. Nú lagt til með frumvarpi þessu að tollafgreiðsla og tollgæsla sem tollstjóri annast nú verði færð til ríkisskattstjóra frá og með 1. janúar 2020. Við það verður til ein öflug stofnun sem ríkisskattstjóri stýrir og lagt til að hún nefnist Skatturinn og verði ríkisskattstjóra til aðstoðar við þau verkefni sem honum falið að sinna lögum samkvæmt. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar lögð áhersla á að Ísland búi sig undir að mæta þeim áskorunum og nýta þau tækifæri sem felast í örum tæknibreytingum. Þeim munu fylgja nýjar kröfur menntun og hæfni starfsfólks og að til staðar sé umhverfi sem hvetur til nýsköpunar á öllum sviðum, þar með talið hjá hinu opinbera. Meðal þeirra áskorana sem starfsemi ríkisins þarf að bregðast við auknar kröfur almennings og atvinnulífs sjálfsafgreiðslu og stafræna opinbera þjónustu. Hraðar breytingar krefjast þannig sveigjanlegra stofnanakerfis og fjölbreytts hóps starfsmanna sem þarf að búa yfir nýrri þekkingu og hæfni. Mikilvægt að skatt- og tollyfirvöld geti tekist á við þær breytingar sem að eiga sér stað, einkum hvað varðar aukna sjálfvirknivæðingu verkefna embættanna og aukið framboð stafrænnar þjónustu. Örar tæknibreytingar gera kröfur til skatt- og tollyfirvalda breytt vinnulag, bætt afköst í skattframkvæmd og aukin gæði þjónustu og hagkvæmni í rekstri.
Til þess að slíkt náist þarf að vera til staðar öflug rekstrareining sem getur tekist á við breyttar kröfur veitingu opinberrar þjónustu. Samhliða þarf að bregðast við breyttum viðskiptaháttum, aukinni netverslun og rafrænum viðskiptum yfir landamæri sem kalla á eflingu og aukið samstarf þeirra ríkisstofnana sem að þessum málum koma og nýja nálgun við að tryggja tekjuöflun fyrir hið opinbera. Meginefni frumvarpsins felur í sér þá breytingu að sameina verkefni á sviði tollafgreiðslu og tollgæslu sem embætti tollstjóra annast nú og þau verkefni sem embætti ríkisskattstjóra sinnir. Við sameininguna yrði embætti tollstjóra, sem ekki hefur verið skipað í síðan 1. október 2018, lagt niður og ríkisskattstjóri yrði þannig yfirmaður hins sameinaða embættis. Tollgæsluþættinum yrði þó ætluð nokkuð sérstaða í hinu sameinaða embætti þar sem sett yrði upp sérstök eining undir stjórn tollgæslustjóra sem heyrði undir ríkisskattstjóra. Gera má ráð fyrir því að mikil samlegðaráhrif og hagræði hljótist af fullri sameiningu ríkisskattstjóra og tollstjóra. Það á einkum við rekstur ýmissa notendakerfa, vélbúnaðar, netumsjón og notendaþjónustu. Stærri eining betur í stakk búin til að tryggja rekstraröryggi sem og öryggi í aðgangi og meðferð upplýsinga. Samhliða aukast möguleikar á betri samnýtingu upplýsinga og gagna við skatt- og tolleftirlit. Sameiginlegt aðgengi að upplýsingum úr skatt- og tollkerfum eykur jafnframt möguleika á markvissara og árangursríkara eftirliti. Auk þess skapast tækifæri til að efla starfsemi skatt- og tollyfirvalda á landsbyggðinni. Með sameiningu ríkisskattstjóra og tollstjóra verður til ein öflug og leiðandi upplýsinga- og þjónustustofnun sem betur í stakk búin til að takast á við áskoranir til framtíðar en 2 minni sjálfstæðar stofnanir. Ljóst má vera að í tengslum við fyrirhugaðar breytingar mikilvægt að vel verði staðið að breytingastjórnun og að kynning og upplýsingaflæði til starfsmanna verði gott. Þá nauðsynlegt með tilliti til hags starfsmanna beggja ríkisaðila að breytingaferlið taki sem skemmstan tíma. Ekki gert ráð fyrir að störf verði lögð niður, heldur verði þau flutt frá tollstjóra til ríkisskattstjóra. Óhjákvæmilegt hins vegar að skipulag starfseminnar þróist í tímans rás og að skipulaginu verði þannig háttað að saman fari góð nýting fjármagns og skilvirk skattframkvæmd. Gera má ráð fyrir því að af breytingunni verði samfélagslegt hagræði og fjárhagslegur ávinningur sem efla mun starfsemina og lækka kostnað við rekstur toll- og skatteftirlitsins í heild, án þess að það bitni á þjónustu og afköstum skatt- og tollyfirvalda. Þá gert ráð fyrir því að sá kostnaður sem til fellur við tilfærsluna rúmist innan fjárheimildar í málaflokki 05, skatta-, eigna- og fjármálaumsýsla. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir ræðuna, fyrir þessu máli og það margt gott í þessu máli. Ég mjög glaður með það að komið verði á laggirnar stofnun sem líkleg til þess að efla skattinnheimtu, bæta hana, einfalda ferilinn, til dæmis þegar vanskil eiga sér stað og svo framvegis og auka möguleika manna til að geta innheimt það. En ég verð að viðurkenna að ég er svolítið skeptískur á þann hluta tollgæslu sem að lýtur að tollgæslu á landamærum. Þá er ég að tala um þessa fýsísku tollgæslu sem að í raun og veru hefur verið í fjársvelti núna líklega í 10, 12, 15 ár. Og ég hef áhyggjur af því að við erum núna 20. október. Það er verið að mæla fyrir frumvarpi sem á að gera lögum næstu áramót eftir 50 daga, nei, eftir 70 daga. Sem sagt á þessum tíma á að fjalla frumvarpið, þá að senda það til nefndar, þá að fjalla þar, þá að samþykkja það hér, þá að breyta starfsskilyrðum, eða starfsumhverfi allavega, fjöldamanns á 70 dögum. Og mér langar til að spyrja hæstv. ráðherra í fyrsta lagi að tvennu. Það segir hér að með þessu skapist tækifæri til að efla skatt- og tollyfirvalda starfsemi á landsbyggðinni. Og ég spyr þá hvernig helst, og mér langar líka að spyrja hæstv. ráðherra, veldur það honum ekki áhyggjum að stór hluti þeirra starfsmanna sem á að starfa samkvæmt þessum nýju lögum, ef samþykkt verða,
lýsir miklum efasemdum og virðist vera mjög á móti frumvarpinu eins og það lítur út núna. Svara andsvari, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég tel að það geti falist hagræði í því að reka saman stofnanir eins og þessar tvær, sérstaklega hvað varðar alls konar innbyrðis þjónustuþætti, og þarna ég að vísa til samlegðar í til dæmis tæknimálum, rekstri upplýsingakerfa, mögulega þegar lengra inn í framtíðinni komið í húsnæðismálum, í innkaupum, í mannauðsstjórnun og svo framvegis. Þannig að sameiginleg eining geti náð meiri svona slagkrafti og það verði til hagræði sem að mun auka getu okkar til þess að setja fjármuni þangað sem að við viljum fyrst og fremst vera að beina þeim í sjálfverkefnin á landamærum eins og hv. þingmaður að nefna. Þannig að sterkari stofnun getur betur náð slíkum markmiðum að mínu áliti, og það hefur tengingu við það að við þurfum á sumum starfsstöðum, til dæmis á landsbyggðinni, að sinna þessum verkefnum af meiri eftirfylgni, með meiri mannskap eins og hv. þingmaður kom inn á. Það hefur verið mjög mikil áskorun út af bæði fjölgun ferðamanna og ekki síður vegna hælisleitenda hefur reynt mjög á þessa starfsþætti. En spurt hvort að ég hafi ekki áhyggjur af því að þeir sem eru svona tollgæslumegin í þessari sameiningu hafi efasemdir eða áhyggjur. Jú, ég hef tekið eftir því og þess vegna kalla ég eftir því að menn myndu bregðast við því, og ein viðbrögðin eru þau að í undirbúningi þessa máls tekin ákvörðun að koma á fót sérstakri einingu undir stjórn tollgæslustjóra sem heyri undir ríkisskattstjóra, og það eru viðbrögð við þessum málum. Og það má hafa það í huga hér að þeir sem vísað til, þeir hafa nú ekki í einu og öllu verið sáttir við stöðuna eins og hún og vonandi getur þetta orðið til þess að bæta þeirra starfsaðstæður. Það veitir andsvar síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör. En það kemur fram líka í umsögn Tollvarðafélagsins að samráð við félagið og félagsmenn hafi verið algjörlega ónógt í undirbúningi að þessu frumvarpi. Og spurningin þá ætlunin núna, til dæmis meðan að þetta mál verður í meðferð þingsins, að taka upp sérstakt samráð við starfsmannafélögin, til dæmis Tollvarðafélag Íslands, til þess að menn nálgist þetta verkefni með jákvæðari hætti heldur en hér Önnur spurning. Nú það þannig að búnaður, ýmis tæknibúnaður, sem nauðsynlegur til tollgæslu á landamærum, mjög af sér genginn víða. Og þá hlýtur að vera vakna sú spurning, ætla menn nú leið og starfsemin verður styrkt með því að hér verður til stærra embætti og þá væntanlega með meiri slagkraft, ætla menn þá að veita þessu nýja embætti þann heimanmund að tæknimálin verði færð til betri vegar og að þau tæki sem að tollgæsla, sérstaklega á landamærum, hefur verið að ráða og eru af sér gengin, að þau verði endurnýjuð með öflugri hætti heldur en búið að gera nú síðastliðin til dæmis 10 ár eða svo, vegna þess að það auðvitað rétt það sem að hæstv. ráðherra talaði varðandi bæði aukningu í ferðamennsku og hælisleitendur hefur fjölgað. Ég vil líka vekja athygli á því að hraðsendingum og póstsendingum, þær hafa margfaldast, og ég vil líka minna á það að það núna verið að sækja mjög á Ísland með innflutning á fíkniefnum, og við sjáum það er mikil aukning. Og ég get komið betur yfir það á eftir, en mig langar að vita hvernig ætla menn að bregðast við þessu nú þegar nýtt embætti fer á kemst á laggirnar. Svarar andsvari síðar sinni hæstv. fjármálaráðherra
Já, virðulegi forseti. Ég vil nefna það hér, það einkum spurt tvennt hér, eða mögulega þrennt. Fyrsta lagi verður haft samráð. Nú gengur málið til nefndar eftir að þessari umræðu lýkur og fer í umsagnarferli og ég í engum vafa að meðal þeirrar vinnu sem bíður nefndarinnar að fara aftur yfir þessar athugasemdir og spyrja spurninga til þeirra sem ætla að bera ábyrgð á þessari stofnun og þar mun mitt ráðuneyti vera reiðubúið til þess að veita svör eftir því sem hægt er. Ég vil nefna í því samhengi að yfirmaður Skattsins verður fyrrverandi tollstjóri Íslands, Snorri Olsen, sem gjörþekkir þessi verkefni sem hv. þingmaður að nefna hér og það ætti að verða til þess að auka skilning manna og trú á því að tollgæslumálin verða á engan hátt jaðarsett í sameinaðri stofnun, heldur var þetta til skamms tíma meginverkefni og hlutverk þess sem verður yfirmaður stofnunarinnar. Þannig að þar að finna alla þekkingu á þessum helstu verkefnum. Ég ætla hins vegar ekki að gera lítið úr því að það kunni að hafa verið þannig á undanförnum árum og jafnvel enn að einhverju marki að það sé að við þurfum að vinna upp einhvern uppsafnaðan vanda, til dæmis hvað varðar endurnýjun tækjabúnaðar og slíka þætti. Og ég get ekki svarað því öðruvísi en að ég tek undir mikilvægi þess að þeim verkefnum sé sinnt. Þannig að vel búin tollgæsla og ekki síst hvað varðar ýmis greiningatól algjör forsenda þess að við náum árangri sem við stefnum að. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti. Ég vona að ég fái meira en 2 mínútur, en ég tek það svo andsvörum sér lokið að ég sé búin að byrja að hefja ræður, ekki rétt? Jú. Þetta betra, takk. En það nú þannig að eins og margir vita og meðal annars 60 fjármálaráðherra, þá hefur Miðflokkurinn til dæmis lagt fram nú líklega síðastliðin 2 ár mjög gaumgæfðar tillögur sem að lúta því að efla tollgæslu í landinu. Og þar á meðal hefur þetta hafa verið nokkuð svona ígrundaðar og svona nákvæmar tillögur, til dæmis það að endurnýja röntgenbifreið tollstjórans sem komin mjög til ára sinna og til vansa að hún skuli ekki hafa verið endurnýjuð, en það kostar gríðarlega fjármuni að gera það. Við höfum líka lagt til að það sé fjölgað í þessari tollgæslu sem á sér stað á landamærum og undirbyggt það með mjög góðum rökum. Við höfum einnig vakið athygli á því að það sé nauðsynlegt að embætti þá ríkisskattstjóra og þá tollstjóra fengju aukna fjármuni, þar að segja auknar fjárheimildir, til þess að bæta enn innheimtu og til þess að efla hér skattinnheimtu yfir höfuð. Vegna þess að í nýfengnu svari þess sem hér stendur frá hæstv. Fjármálaráðherra, sem það tók ansi langan tíma að lemja saman, kemur í ljós að áætluð skattsvik á hverju ári eru það fyrir 80 milljarðar króna. Og við vorum hér áðan að ræða þjóðarsjóð sem átti að verða til af 10 milljörðum á ári inn í framtíðina. Við erum að tala 80 milljarða í skattsvik. Og við höfum líka getað í sjálfu sér, og dæmin sanna á það, sýnt fram á það hvar liggja þessi skattsvik svona að ýmsu leyti. Það hefur verið hægt að svona negla nokkuð niður hvaða starfsemi það sem sérstaklega útsettur í skattsvikum. Og þá ætla ég að minna á það að í nýlegu svari við fyrirspurn undirritaðs
til ferðamála, nýsköpunar og iðnaðarráðherra þá kom í ljós að nú eftir að hún hefur, ráðherrann hæstv., rekið sérstakt átak í því að skrá gistieiningar í landinu sem kenndar eru við Airbnb og voru fyrir 6 árum innan við 10% skráð, innan við 10%. Þetta er bæði öryggisatriði fyrir þá sem gista. Þetta er líka fjárhagslegt atriði fyrir bæði sveitarfélög og ríkissjóð. Þetta nýfengna átak sem ráðherra hæstv. Hafði í gegn hefur haft í för með sér að nú þessar mundir eru þriðjungur skráður af þessum eignum. Það var lagt á það mat hvað mætti ætla að í þessum geira einum væru hvað skattsvik væru stór upphæð og menn komust að því að þetta gæti verið svona 66,5 milljarður á ári. Og við vorum að ræða hér áðan þjóðarsjóð sem á að verða til með því að leggja í hann 10 milljarða á hverju ári. Þannig að nú mér bannað að vitna í inspektor Clouseau þó ég hefði viljað gera það. En þetta engir smámunir. Svo ég reyni að yfirsetja það á íslensku það sem hann sagði hér málið. Þetta engir smámunir. Þetta er stór fé og þess vegna ríður mjög á að þetta sameinaða embætti sem nú á að koma á laggirnar eftir 70 daga að það fái, eins og ég sagði hér áðan, þann heimanmund að það ráði vel við sín verkefni og verði fara af stað, eins og maður segir, ekki svona annarri löppinni, heldur fara af stað með krafti og það séu allir sem þurfa að taka þátt í þessu ævintýri, þessu breytingaferli. Því það er mikið ævintýri að taka þátt í að breyta stofnunum og maður er svo sem reynsla af því og þá ríður á svo miklu að allir séu á sama sömu blaðsíðunni, sem maður segir, og menn séu alveg með það á hreinu hvert takmarkið er og menn séu allir að vinna að sama takmarki og allir að vinna að sömu niðurstöðu. Þess vegna veldur það mér áhyggjum, herra forseti. Þess vegna veldur mér það áhyggjum að til dæmis stéttarfélag tollara sem kemur til með að bera hita og þunga af tollgæslu á landamærum hér eftir sem hingað til, að þar sé megn óánægja með frumvarpið eins og það lítur út, að þar sé megn óánægja með það samráðsleysi sem hefur greinilega verið hér viðhaft við samningu þessa frumvarps og undirbúning málsins alls. Þessari óvissu og þessari óánægju verður að eyða með einhverjum hætti. Og það verður að eyða henni með þeim hætti að ég tel að menn séu fullvissir hvaða hlutverk hafi áfram í nýju embætti og að menn standi föstum fótum við þau verkefni sem að þeir eiga að vinna. Og það er annað líka, herra forseti, sem ég get bent á að hér sýnist mér í greinargerðinni ýjað að því að tollgæsla á landamærum eigi ef til vill meira sameiginlegt með löggæslu heldur en innheimtu. Og þá hlýt ég að spyrja, ef að þetta er einhver upptaktur af því að breyta tollgæslunni sem er í eðli sínu löggæslustétt með því að sameina hana lögreglunni með einhverjum hætti, þá hefði ég talið æskilegra að menn hefðu tekið sér lengri tíma í breytingarnar til þess að við séum ekki að gera þær í mörgum köflum. Fyrsta lagi núna með því að sameina þessi tvö starfssvið, þessi tvö embætti og með það í huga að þurfa jafnvel eftir tiltölulega skamman tíma að breyta aftur og breyta þá tollgæslu endanum í þá átt að hann tengist lögreglu með einhverjum hætti. Að þessu sögðu, að því að hér var nefndur til sögunar í andsvari ráðherra hér áðan sá ágæti embættismaður sem kemur til með að stýra væntanlega þessari nýju sameinuðu stofnun,
þá ætla ég bara að segja það úr þessum ræðustól að ég ber fyllsta traust til núverandi ríkisskattstjóra sem var áður tollstjóri og ég treysti honum gríðarlega vel til þess að leysa þetta verkefni vel, bara svo það sé sagt hér. Og það engin tortryggni í mínum huga í garð einhverra einstakra persóna við þessa breytingu. En það þarf samt, herra forseti, það þarf samt að tryggja það að þessi breyting sem veruleg, að hún fari þannig fram að það verði að henni gagn. Ég ætla líka að minnast á það hér, vegna þess að ég hef talað tækjabúnað og mannafla tollgæslu og þær tillögur sem Miðflokkurinn hefur lagt fram í 2 ár það, að þá vil ég líka minnast á hunda. Og við höfum lagt til núna undanfarin 2 ár að hundasveit tollgæslu verði efld að mun. Og sko, ef þetta væri ekki svona grafalvarlegt mál, þá væri jafnvel hægt að hafa það í flimtingum að tollgæslan sé nú að þjálfa hunda til að leita að peningum. Vegna þess að tollgæslan búin að vera fjársvelt í mörg herrans ár. En málið bara miklu alvarlegra heldur en svo að það sé hægt að gera það. Þess vegna brýni ég ráðherra hæstv. Einnig til þess að nú þegar ný stofnun tekur til starfa áramót, að þá verði hún líka þannig í stakk búin hvað varðar til dæmis leit með hundum að það verði stórum betra ástand heldur en hefur verið nú undanfarin ár og nú er. Vegna þess að þessi endi starfseminnar, það er að segja þessi fýsíska, ef má sletta, forseti, tollgæsla á landamærum og leit og greiningarvinna og svo framvegis, hún hefur verið unnin núna undanfarin, ég fullyrði 10 ár, 15 ár jafnvel, sem sagt með af ófáum, hún hefur verið undirmönnuð, tækjabúnaður hefur ekki verið endurnýjaður sem skyldi og þetta hefur leitt til þess að þeir sem bera hita og þunga af þessari starfsemi við þessa mjög erfiðu aðstæður, að það hefur borið á langtímaveikindum í hópi þessa fólks, það hefur borið á kulnun. Ég veit að þetta ágæta starfsfólk er mjög brennandi í andanum fyrir því að vinna sín störf vel af árvegni, enda sést árangurinn af því sem menn hafa verið að gera við þessar aðstæður. Árangurinn er alveg ótvíræður. En eins og ég bendi hér á áðan, þá er það alveg ljóst að Ísland er núna skotmark fyrir alþjóðlega glæpastarfsemi sem smyglar fíkniefnum. Það er alveg ljóst. Vegna þess að við erum að sjá tilvik sem verða ekki skýrð með öðrum hætti heldur en því að menn séu í stór sókn inn á þennan markað hér. Og á þessu verður að taka, vegna þess að ef við gerum það ekki, þá missum við tökin algjörlega með hörmulegum afleiðingum. Við erum þegar farin að sjá fram á hörmulegar afleiðingar. Við erum farin að sjá fram á það að stór hluti ungmenna sem kemur til meðferðar á Vogi, hvar biðlistar eru náttúrulega alltaf langir eins og víðar aðrar staðar, að fyrsta fíkn þessa hóps að stóru leyti virðist vera nú kókaínfíkn. Og þetta er náttúrulega gríðarlega alvarlegt mál. Gríðarlega alvarlegt. Og því segi ég enn, ef að þessi sameinaða nýja stofnun á að fara af stað með jákvæðum, öruggum og markvissum hætti, þá verða menn að hafa það í huga nú, ekki síst núna í fjárlagagerðinni. Og það er alveg klárt mál að núna í annarri umræðu fjárlaga munu koma fram tillögur enn einu sinni frá Miðflokknum að bæta hér í. Og líkt og áður að þá mun flokkurinn leggja fram fjármagnaðar tillögur.
Og ég minntist hér áðan bara á 2 upphæðir sem að snerta þessa sameinuðu stofnun verulega. Það er að segja, í fyrsta lagi þessa 80 milljarða sem starfsmenn fjármálaráðherra hæstvirts telja að sé skotið undan á Íslandi á hverju einasta ári. Hverju einasta ári. Og ég sagði þessi starfsemi er búin að vera fjárselt í 10 ár og það hafa þá lekið niður 800 milljarðar á þeim tíma ef að þessi áætlun manna er nokkuð nákvæm. Og þó við næðum nú ekki nema í 10% af þessu, þá eru það 8 milljarðar króna á ári eða 80 milljarðar yfir þessi 10 ár sem við erum að tala um. Og að auki, eins og ég minntist á, skattsvik, undanskot sem hægt er að heimfæra upp á ákveðnar atvinnugreinar. Og ég er ekki að lasta þig að taka þær niður eða tala þær niður úr neinn hátt, heldur byggi ég þetta á svari hæstv. Ráðherra við minni fyrirspurn, að þar eru við kannski í einni tegund af starfsemi að tala um 66,5 milljarð sem stungið er undan. Og þá segi ég aftur, þó við næðum ekki nema í 10% af þessari upphæð, þá eru það 600 til 650 milljónir króna á ári. Þannig að þessu leyti til þá gleðst ég yfir því að þessi starfsemi, það er að segja að skatturinn, fái aukið afl, aukinn slagkraft, aukna möguleika til þess að bæta innheimtu ríkissjóðs og til þess að efla hér skattinnheimtu bara yfir höfuð og koma í veg fyrir undanskot sem mest má. Ég gleðst mjög yfir því. En ég vona sannarlega að nú þegar þingið tekur þetta frumvarp til afgreiðslu og að þá verði haft ríkara samráð við þá starfsmenn eða þá hópa starfsmanna sem eiga að bera byrðarnar eftir áramótin og eiga að bera þennan kyndilinn í framtíðina. Forseti vill benda hv. þingmanni á að það er ekki bannað að vísa í Inspector Clouseau, en sé það gert þá sé það á íslensku en með frönskum hreim. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir þetta mál sem felur í sér að fyrirkomulag tollafgreiðslu og tollgæslu eins og hér stendur og er í rauninni samruni tollgæslunnar og ríkisskattstjóra undir þessu nýja heiti Skatturinn. Ég lýsti sjálfu sér ágætlega á þessi áform í ljósi alls þessa sem nefnt er hérna í frumvarpinu sem undir er, öll þessi kannski samlegð sem vissulega er hægt að segja að við sem nýtum okkur þjónustu skatts og tolls kannski helst getum orðið vör við. Mér finnst það vera svolítið líka inntakið í þessu frumvarpi og í ljósi allra þessara kannski fjórðu iðnbyltingar og breytinga og sjálfvirknivæðingar og annað sem við bæði stöndum frammi fyrir og svo framundan er, að þá held ég að það geti verið af hinu góða. Og mér finnst bara gott að það liggur fyrir strax í upphafi að þetta mál, að tollurinn eigi að hafa sérstöðu innan embættisins. Það er ekki þannig að þeir hverfi eða sá hluti starfsins hverfi einhvern veginn og verði uppétinn af ríkisskattstjóra, heldur eigi að gera honum hátt undir höfði líka. Og eins og ráðherra fór ágætlega yfir að þá eru þetta ýmislegt sem má segja að sé sammerkt og sameiginlegt sem nýtist bæði embættinu, hvort sem það eru upplýsingar úr þessum kerfum eða samnýting þeirra gagna sem þar er að finna. En ég sé þetta líka fyrir mér, eins og ég segi, fyrst og fremst gagnvart þjónustuþegum sem eru okkur sem þurfum að eiga þessi samskipti. Það sem ég velti upp og kemur hér fram í meginefni frumvarpsins er meðal annars þetta með það er talað um aukna möguleika á sjálfsafgreiðslu, það er talað um styrkari tekjuöflun ríkissjóðs. Mér finnst það hvort tveggja jákvætt og ég verð þó að velta upp hérna hugmyndina að því að það er líka
talað ekki bara eflingu mannauðsins og samhæfingu og tæknina og allt þetta, heldur talað dreifða þjónustustýringu og mér finnst það vera afar mikilvægt að það eitt af því sem ríkisstjórnin ætlar að leggja áherslu á, það að dreifa störfum, opinberum störfum landið og hér það einn af þeim þáttum sem eru færð fram sem rök fyrir þessu meðal annars og ég held að nefndin þurfi svolítið að kalla eftir því að fá það svona hreint hvernig menn sjá það fyrir sér. Sameining Skattsins á sínum tíma, þar að segja þeirra embætta sem var til þess að úr varð einn skattstjóri, tókst afskaplega vel og eiginlega bara líklega svona af best heppnuðu sameiningum sem hið opinbera hefur farið í, held ég. Og þess vegna vonar maður að þó að nýr forstjóri sé tekinn við en nýr skattstjóri, að þá vænti ég þess að það sé til innanbúðar sú þekking og það sem gert var á þeim tíma til þess að sú aðgerð heppnaðist vel. Ég get tekið undir þær áhyggjur þess sem talaði hér hv. þingmanns á undan mér varðandi tímann sem við erum hér með undir, af því að það jú auðvitað talað í frumvarpinu að það þurfi í ljósi sérstaklega andstöðu tollaranna að þá svona kannski skammur tími til þess að lenda því, það svona kominn hnútur áður en að farið af stað og það aldrei gott. En ég vænti þess að það verði fundin flötur á því hvernig hægt að fara í það, því að eins og hér kemur fram að þá þarf ansi mikið að fara í gegnum. Það þarf að endurskoða margt sem snýr að þessari vinnu og ég held að það tekur alltaf einhvern tíma og ef við erum ekki að samþykkja þetta mál jafnvel fyrr en hérna í desember þá verður að hafa það í huga þó að það sé eiginlega alltaf best að þegar við erum að sameina einhverjar svona stofnanir eða gera einhverjar svona stóra breytingar að þær taki gildi áramót. Það alltaf heppilegast en ég get tekið undir það. Mér finnst tíminn skammur. En ég get líka velti upp hér eins og síðasti ræðumaður að varðandi það margt hérna sem vissulega á heima með löggæslunni eins og drepið á hér í greinargerð með frumvarpinu og það má svona velta því fyrir sér og væntanlega verður það rætt inn í nefndinni hvort og kannski bæði ráðuneytin sem að því koma, bæði dómsmálaráðuneyti og það fjármálaráðuneyti sjáu þessa snertifleti fyrir sér. Ég vænti þess að það sé tækifæri til þess að bæta landamæragæsluna sem að hér hefur verið töluvert rædd og varpa því hér fram leið og ég segi að hægt sé að færa út störfin, að ég held að við séum ekki að fara vel með fé til dæmis þegar kemur að tollgæslunni að mörgu leyti núna. Ef ég horfi til dæmis á landamæragáttina sem fyrir austan, þá held ég að þar verðum við að gera breytingu á. Hér var talað gríðarlegan innflutning fíkniefna. Það búið að taka rosalegt magn á þessu ári í gegnum Norrænu og það ekki skynsamlegt þar sem að ferja kemur einu sinni í viku, bara sú ferja fyrir utan aðra sem að koma, að við séum alltaf að selflytja fólk af höfuðborgarsvæðinu, jafnvel með hunda og allt saman, austur. Og þetta auðvitað ekki eini staðurinn þar sem að koma svo á önnur skemmtiferðaskip. En þarna erum við klárlega með allan ársins hring og smyglið hefur verið þarna í gegn gríðarlegt og færist í aukana. Það að senda fólk hérna höfuðborgarsvæðinu suður til þess að vera með hund og á dagpenningum og þetta tekur í sjálfsögðu ekkert mjög langan tíma alla jafna, að ég held að við þurfum að hugsa það upp á nýtt. Og ég vona að það verði eitt af því sem að felst í þessu að eins og ég segi, það bæði það
að færa út störf en líka það að efla þessa gæslu sem hér er svolítið verið að tala að þessa snertifleti þar á milli, af því ég held að það sé eitthvað sem skipti mjög miklu máli. Og hér er auðvitað talað líka samfélagslegt hagræði og fjárhagslegan ávinning og þetta rúmast innan fjárheimilda og svo framvegis. Þannig að mér finnst, ég hugsa að við getum gert enn betur með því að hugsa þetta upp á nýtt og ég vona það sannarlega að ráðherrann og hans embættismenn sem koma svo til með að koma fyrir nefndina velti þessu fyrir sér og í rauninni, ég veit ekki hvort það eru til upplýsingar um það, hversu mikið í rauninni kostnaðurinn annars vegar við að halda úti starfsmönnum. Við höfum nú dregið saman í löggæslunni til dæmis fyrir austan, það er búið að minnka starfshlutfall og loka afgreiðslum og ýmislegt. Það er engin lögreglustöð á Seyðisfirði og þetta auðvitað mjög sérstakt ástand þar sem þú ert með galopna gátt inn í landið og eðli málsins samkvæmt þá reyna menn að nýta sér þá smyglið. Þannig ég hvet nefndarmenn í efnahags- og viðskiptanefnd sérstaklega til þess að skoða þetta, en ég hvet líka ráðherra til þess að velta því fyrir sér og fá sína embættismenn til þess að skoða það hvort að þetta betur farið með peninga með því að staðsetja fólk á staðnum fremur heldur en að vera sífellt að ferja það fram og til baka, því að það er ekki eins og viðkomandi sinni þá bara Seyðisfirði, heldur jú fleiri gáttir þarna fyrir austan. En ég þarf ekkert að ræða þetta mál mikið. Ég held að ég sammála þeirri nálgun að það er miklir snertifletir á þessu. Þetta ætti að vera töluvert betri þjónusta fyrir sérstaklega fólk sem að versla eins og við þekkjum mjög mikið í gegnum netið og annað slíkt. Það er að segja þessu bara eins og hér er sagt, alþjóðlegar áskoranir í rafrænni verslun sem verða sífellt fyrirferðarmeiri. Þannig að ég held að þessi almennu samskipti við tollayfirvöld og leið þá líka að skatturinn hafi tök á því að fylgjast betur með, þá held ég og ég dreg ekki vafa að sá ávinningur getur orðið mjög góður. En ég ítreka það aftur að tek undir það sem hér stendur, það þarf að vanda þetta og í ljósi þess hver tíminn er naumur þá getur þetta að horfa til þess inn í nefndinni hvort að það þurfi rýmri tíma. En að öðru leyti ég ánægð með þetta og ég treysti því að þessu fylgi dreifð störf. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason, og hefur til þess 15 mínútur að hámarki. Þakka fyrir, herra forseti. Herra forseti, ég ætla ekki að hafa þetta langt, en ætlaði þó að impra ýmsu. Nú við ræðum hér, herra forseti, frumvarp til laga um breytingu á tollalögum og fleiri lögum. Í örstuttu útgáfunni er þessum lögum ætlað að leggja niður embætti tollstjóra og yfir réttindi þess og skyldur tekur embætti ríkisskattstjóra. Þannig verða starfsmenn tollstjórans, ef þessi breyting verður samþykkt, starfsmenn ríkisskattstjóra eftir þessa breytingu, það er eftir 1. janúar næstkomandi. Tilefni lagasetningarinnar er sagt vera, allt í samræmi við stjórnarsáttmálann, að þetta sé nauðsynlegt til þess að við séum betur í stakk búin til þess að mæta þeim áskorunum sem og nýta þau tækifæri sem felast í öðrum tæknibreytingum. Síðan segir þessar tæknibreytingar með leyfi forseta í greinargerðinni: þeim munu fylgja nýjar kröfur menntun og hæfni starfsfólk og að til staðar sé umhverfi sem hvetur til nýsköpunar á öllum sviðum, þar með talið hjá hinu opinbera. Meðal þeirra áskorana sem starfsemi ríkisins þarf að bregðast við eru auknar kröfur almennings og atvinnulífs sjálfsafgreiðslu og stafræna opinbera þjónustu. Hraðabreytingar krefjast þannig sveigjanlegra stofnanakerfis og fjölbreytts hóps starfsmanna sem þurfa að búa yfir nýrri þekkingu og hæfni. Tilvitnun lýkur. Herra forseti, þegar maður les þetta, þá mætti halda, ef þetta er ástæðan, þá mætti halda að allt hafi hreinlega verið í kaldakoli hjá embætti tollstjóra. Með þessum orðum
er verið að segja það að þau þurfa að fylgja tækninni og menn þurfa að vera í stakk búin og svo framvegis og það séu hraðar breytingar á ferðinni og þess vegna þurfum við að sameina þessi embætti og þetta gefur manni svona þá hugmynd hvort allt hafi verið þarna á fallanda fæti. Liður í þessu segist sé að efla og þannig stækka rekstrareiningar ríkissjóðs og gera þær öflugri. Herra forseti, ég get skrifað undir þetta. Rætt er að auka þurfi gæði þjónustunnar og afköst í skattaframkvæmd auk hagkvæmni í rekstri. Þetta er vel skiljanlegt. Undanfarið þessa frumvarps var, herra forseti, flutningur innheimtu opinberra gjalda frá tollstjóra til ríkisskattstjóra frá miðju þessu ári, auk þess sem ekki hefur verið skipað í embætti tollstjóra frá því í október fyrir réttu ári síðan. Þetta er undanfarið þessa frumvarp, það er að segja flutningur innheimtu opinberra gjalda frá tollstjóra til ríkisskattstjóra. Hér með er sem sagt lagt til að gengið verði alla leið og nú skuli einnig tollafgreiðslan og tollgæslan sem hingað til hefur verið á höndum tollstjóra einnig farið í hendur ríkisskattstjóra. En stofnun sú hann stýrir mun eftir breytinguna verður það nefnt í frumlega nafni skatturinn. Eins og fram kemur í 90. grein frumvarpsins en það segir að ríkisskattstjóri stýri stofnun sem nefnir skatturinn, sem annist þau verkefni sem honum er falið að sinna lögum samkvæmt. Markmið með breytingunum er sagt vera að auka skilvirkni í skattframkvæmd, álagningu og innheimtu opinberra gjalda. Já, auðvitað. Í greinargerð með frumvarpinu segir að gera megi ráð fyrir því að mikil samlegðaráhrif og hagræði hljótist af fullri sameiningu ríkisskattstjóra og tollstjóra og komi helst fram í rekstri ýmsu er við kemur tölvunotkun. Herra forseti, ég er alls ekki á móti hagræðingu í ríkisrekstri, alls ekki. Og verð seint andmæli því seint að ríkinu beri að hagræða. Þess vegna er ég í grunninn ekki á móti sameiningu ríkisstofnana og fækkun þeirra, alls ekki. Ég hef einungis nokkrar athugasemdir sem ég vona að verði skoðaðar í nefndinni sem tekur þetta mál til umfjöllunar. Það eru nokkrar athugasemdir. Nú hef ég, herra forseti, nokkra reynslu af þessum störfum, bæði innheimtu opinberra gjalda sem innheimtumaður ríkissjóðs og einnig tollgæslustörfum sem tollstjóri nokkurra ára skeið. Velti fyrir mér ýmsu. Til dæmis hvort hér sé að öllu leyti samrýmanleg hlutverk innan þessara nýju stofnunar og starfsemi. Hvort það hafi sérstaklega verið athugað. Ég átta mig á því, herra forseti, að það er engin nýlunda þó að innheimt opinberra gjalda fari undir skattinn. Það var gert hér með lögum í fyrra að innheimtan sem var á hendi tollstjóra var farið undir skattyfirvöld en nú er verið að ganga lengra. Það er verið að færa tollgæsluna, tolleftirlit, einnig undir skattinn. Og þá veltir maður fyrir sér, er þetta samrýmanlegt? Ég skal ekki segja, en óska eftir því að nefndin skoði þetta með tilliti til þess að það er ekki mörg ár síðan að svokallaðir sýslumenn sem þá voru, einnig með lögreglustjórn og tollstjórn og innheimtu opinberra gjalda, allt þetta. Þeir voru með allt þetta. Þetta þótti ómögulegt. Þetta mátti alls ekki vera og var tínt af þeim smá saman. En núna er sem sagt verið að færa þetta
yfir til skattyfirvalda, þ.e. það sem áður var á hendi sama manns og var með lögreglustjórn, að það núna komið undir hendur skattstjóranna, ríkisskattstjóra í þessu tilviki. Þannig að þetta er búið að færast ansi langan veg. Þetta er búið að færast töluvert langan veg. Ég velti þessu fyrir mér. Er þetta að fullu samrýmanlegt? Geta komið tilvik þar sem þetta skarast og er ekki tilhlýðilegt. Við erum átt okkur á því að ríkisskattstjóri ákvarðar álagningu skatta. Hann leggur á skatta og hefur ákveðið úrskurðarvald eins langt og það nær í lögunum. Þarna er hann líka komið með yfirumsjón yfir tollgæslu og tolleftirlit. Ég bendi á, herra forseti, að tollverðir undir hverjum sem þeir nú eru eftir breytingu á þessu frumvarpi, þá eru þeir með lögregluvald. Þeir eru með lögregluvald samkvæmt lögreglulögum þegar þeir sinna á sínu starfssviði. Þannig að þarna er skattstjóri, ríkisskattstjóri í þessu tilviki, komið með starfsmenn sem eru með lögregluvald. Þannig að ég velti þessu fyrir mér, herra forseti, hvort að þetta, þ.e. hlutverk starfsmanna sem undir ríkisskattstjóra munu heyra eftir þessa breytingu, hvort að þetta hafi verið skoðað sérstaklega og hvort að þarna sé einhverjir hugsanlegir árekstrar sem gætu komið upp með tilliti til núverandi hlutverks ríkisskattstjóra, innheimtunar, álagningarinnar, tollgæsluhlutverksins, lögregluvaldsins sem tollvörðum er falið og ég óska eftir því auðvitað að nefndin íhugi þetta og kalli til sín fróðamenn á þessu sviði þannig að þetta sé hægt að greina þetta niður í kjölinn þannig að við séum ekki að feta einhverja leið sem svo síðar kemur í ljós að gengur illa upp og reynslan af sýslumannsembættunum, þar sem að sýslumaðurinn hafði á höndum, hafði margar húfur í sinni skúffu og þótti ekki par gott að nú er þetta sem sagt að færast í aðra átt í hendur ríkisskattstjóra. Þetta er svona mín athugasemd, fyrsta athugasemd mín. Þetta eru að mörgu leyti, herra forseti, eðlis ólík embætti, þ.e. tollstjórn og starfsemi skattstjóra eða ríkisskattstjóra. Þetta er að mörgu leyti eðlis ólíkt. Ég vil einnig benda á mikilvægi þess og taka undir með hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni að ég tel að vera mjög mikilvægt hér varðandi þetta mál að það verði hugað vandlega að því hlutverki tollsins sem er tollgæsla á landamærum landsins, að það verði ekki sett til hliðar og það verði eflt ef þetta frumvarp verður að lögum, að niðurstaðan verði ekki að þetta verði einhvers konar, þetta verði sett til hliðar. Það er mjög mikilvægt hlutverk tollvarða og tollsins á landamærum landsins og það má alls ekki draga úr því mikilvægi. Tollgæslan hefur mátt þola bæði mannfæð og slæman aðbúnað að öðru leyti varðandi tæki og tól eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hefur oft bent á hér í ræðustól og þessi breyting, ef hún verður að lögum, má alls ekki vera til þess að það verði áfram haldið þá leið heldur enn frekar starfsemi tollgæslu á landamærum efld. Ég vil benda á 2-3 atriði viðbót og fyrst varðandi það að miðað við þessa umræðu sem hefur verið hér í dag og miðað við þá miklu andstöðu sem er hjá Tollvarðafélaginu eða stétt tollvarða sem hafa harðlega mótmælt þessum breytingum og kvarta yfir því að áhrif á þessu frumvarpi sé ekki nægilega greind. Ég hef bent á nokkur atriði
sem þarf að skoða og breytingarnar eiga að taka gildi 1. janúar næstkomandi eftir 2,5 mánuði. Þannig ég tel þetta vera frekar skamman tíma og sérstaklega fyrst að það er í andstöðu við stóra stétt sem kemur til með að færast undir allt annað embætti heldur en áður. Og auðvitað er það ekki gott að fara í svona breytingar með það á bakinu að það hef ekki verið haft nægilegt samráð við viðkomandi stéttir og það er auðvitað mikilvægt að slíkar breytingar sé gerðar í eins mikilli sátt og mögulegt er við þær starfsstéttir sem ræðir og eins og allar breytingar eiga auðvitað að vera. Ég vil bara að lokum, herra forseti, benda á þessar breytingar sem hafa verið síðustu ár og endurtaka það að tollgæslan, innheimtan, það er auðvitað ekkert skrítið þó að hæstv. Fjármálaráðherra komi hér upp í pontu og lýsi því yfir að þetta gengi afskaplega vel, þar að segja þessi breyting með færslu innheimtu opinberra gjalda. Ég er alls ekki að andmæla því að innheimta þeirra gjalda gátu vel átt undir ríkisskattstjóra. Alls ekki. Ég er að tala um annað. Ég er að tala um tollstjórnina. Og benda á það að færsla, nú er búið að færa þetta alla leið frá sýslumönnunum gömlu á einhverjum 10-12 árum, búið að færa tollstjórnina, tollverðina, alla leið frá gömlu sýslumönnunum yfir til ríkisskattstjóra. Stóra spurningin í mínum huga sú, samræmist þetta, er þetta eitthvað sem getur valdið árekstrum í starfsemi þessara nýju stofnunar? Þarna er á sömu hendi vald og ég spyr, er þetta vald samrýmanlegt að öllu leyti? Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 16. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum vegna skattlagningar tekna erlendra lögaðila og fleiri, stjórnarfrumvarp 269. mál á þingskjali 298, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga um breytingu á lögum um tekjuskatt og lögum um staðgreiðslu opinberra gjalda. Frumvarpið var lagt fram á 149. löggjafarþingi, þá þingskjal 593, 433. mál og gekk til efnahags- og viðskiptanefndar eftir 1. umræðu en ekki náðist að ljúka meðferð þess. Frumvarp þetta hefur að geyma tillögur að 4 þættum breytingum á framangreindum lögum. Í fyrsta lagi endurskoðað ákvæði um skattlagningu erlendra lögaðila í lágskattaríkjum eða svokallað CFC-ákvæði. Í öðru lagi ákvæði um samsköttun félaga. Í þriðja lagi ákvæði um undanþágu frá reglum um takmörkun á vaxtafrádrætti og að lokum ákvæði um skattlagningu útsendra starfsmanna. Frumvarpið felur í sér endurskoðun á núgildandi CFC-ákvæði í átt til frekari skýringar og með hliðsjón af tillögum sem lagðar hafa verið fram á alþjóðavettvangi. Líkt og á við núgildandi ákvæði er megintilgangur nýs ákvæðis að heimila skattlagningu CFC-tekna hér á landi til að sporna við því að innlendir skattaðilar flytji fjármagn til svæða eða ríkja sem leggja á lága eða enga skatta í þeim tilgangi að lágmarka eða komast undan skattlagningu á Íslandi. Núgildandi ákvæði hefur verið í gildi frá árinu 2010 en nauðsynlegt þykir að skerpa á og styrkja ákvæðið með hliðsjón af alþjóðlegri þróun í málaflokknum á vettvangi OECD og Evrópusambandsríkjanna. Markmið breytinganna er fyrst og fremst að tryggja rétta dreifingu skatttekna og skapa varnaðaráhrif gegn skattaflótta. Tillaga frumvarpsins um breytingar á reglum um samsköttun félaga er lögð fram til að bregðast við athugasemdum Eftirlitsstofnunar EFTA og núgildandi ákvæði um samsköttun. Samkvæmt frumvarpinu verður innlendum dótturfélögum félaga í EES og EFTA-ríkjum auk Færeyja sem staðsett eru hér á landi heimil samsköttun með öðrum innlendum samstæðufélögum. Þá er einnig að kröfu Eftirlitsstofnunar EFTA lagt til að fella brott það skilyrði sem sett var með lögum á árinu 2018, lögum nr. 77/2018, að tap fastrar starfsstöðvar sé því aðeins frádráttarbært hjá íslensku félagi
að ekki sé unnt að jafna það hjá erlendu félagi föstu starfsstöðvarinnar. Þá er lagt til að festa í sessi undanþágu fyrir innlend samstæðufélög frá takmörkunum og reglum vaxtafrádrátt en núgildandi undanþága féll úr gildi 1. janúar 2019. Undanþágan verður bundin við tengd félög sem njóta heimildar til samsköttunar. Reglur takmörkun á heimild til vaxtafrádráttar hafa það að markmiði að sporna við skattasniðgöngu í viðskiptum milli tengdra aðila og starfa þvert á landamæri, sem eru tengdir og starfa þvert á landamæri. Sömu rök eiga ekki við vaxtagreiðslur milli innlendra aðila en slík viðskipti gilda eftir sem áður almennar reglur armslengdarviðmið. Að lokum eru lagðar til breytingar á skattskyldu í tengslum við útleigu á vinnuafli eða annars konar vinnuframlagi starfsmanna erlendra aðila hér á landi í byggingastarfsemi eða mannvirkjagerð. Þörf er á að útvíkka ábyrgð og skyldu innlendra aðila sem launagreiðenda starfsmanna erlendra aðila vegna vinnu hér á landi. Virðulegur forseti, verði ákvæði frumvarpsins CFC-félög að lögum má ætla að endurskoðunin skili sér í betri árangri við að ná fram bættum skattskilum skattaðila sem eiga beint eða óbeint í CFC-félagi. Áskoranir sem skattyfirvöld standa helst frammi fyrir við eftirlit mála þar sem erlend félög eru notuð til skattskipulagningar eru vandkvæði við að afla nauðsynlegra upplýsinga og eftir atvikum gagna. Á það bæði við upplýsingar tilvist slíkra félaga, tekjur þeirra og atvik máls að öðru leyti. Þau vandkvæði verða ekki leyst til fullnustu með þessu ákvæði en hér eru þó stigin skref í rétta átt. Reynslan hefur sýnt að rík tilhneiging er til að fela eignarhald á CFC-félögum og því erfitt að leggja mat á hvaða áhrif ákvæðið hefur í krónum talið. Talið er ákvæði frumvarpsins samsköttun muni hafa einhvern aukinn kostnað í för með sér, að minnsta kosti til skemmri tíma litið, þar sem opnað er fyrir samsköttun með innlendum hluta samstæðna sem ná út fyrir landsteinana. Engin leið er þó til að meta þau áhrif á þessu stigi en þau munu koma fram sem lækkun á tekjuskatti lögaðila vegna samnýtingar á rekstrartapi innan samstæðunnar strax sem ella hefði komið fram á lengri tíma. Ákvæði frumvarpsins undanþágu frá ákvæðum tekjuskattslaga takmarkanir á frádrætti vaxtagjalda er ekki talið líklegt til að hafa aukinn kostnað í för með sér fyrir ríkissjóð þar sem aldrei hefur komið til þess að ákvæðið nái til innlendra samstæðna. Við mat á áhrifum ákvæðis frumvarpsins útsenda starfsmenn og tekjur hins opinbera er litið til beinna áhrifa á tekjuskatt einstaklinga, útsvar og tryggingagjald. Það er mat fjármála- og efnahagsráðuneytisins að áhrif til hækkunar tekjuskatts einstaklinga verði 50 til 100 milljónir á ári að meðaldali út tímabil 5 ára fjármálaáætlunar. Áhrif til hækkunar tryggingagjalds 1 til 200 milljónir á ári að meðaltali á móti og sömuleiðis munu sveitarfélögin njóta góðs af ákvæði þessu. Þannig eru metin heildaráhrif á tekjur hins opinbera 150 til 300 milljónir á ári þegar búið er að draga frá persónuafslátt til útsvars. Virðulegi forseti, að þessu sögðu legg ég til að frumvarpi þessu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 17. dagskrármálið. Íslenskur ríkisborgararéttur, stjórnarfrumvarp, 252. mál á þingskjali 273, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til breytinga á lögum íslenskan ríkisborgararétt. Er að ræða breytingar á nokkrum ákvæðum laganna er varða skilyrði fyrir veitingu ríkisborgararéttar, en helstu breytingarnar sem lagðar eru til snúa að biðtíma eftir ríkisborgararétt vegna sekta og felst breytingin einkum í því að auka heimild Útlendingastofnunar til að veita ríkisborgararétt þegar umsækjandi hefur sætt sektarrefsingu. Til samræmis við lög útlendinga eru lagðar til smávægilegar breytingar á búsetutíma og heimild útlendings til dvalar erlendis. Þá eru lagðar til breytingar er varða framlagningu skilríkja og framfærsluskilyrða, en einnig er lagt til að tekið verði upp í lögin ný heimild til að endurveita íslenskan ríkisborgararétt. Nánar tiltekið eru meginmarkmið frumvarpsins að koma í veg fyrir að hækkanir sem orðið hafa á fjárhæðum sekta vegna umferðarlagabrota raski upphaflegum tilgangi ríkisborgaralaga biðtíma vegna refsinga
og er breyting á 6. tölulið 9. gr. laganna því talin sanngjörn þar sem biðtími eftir ríkisborgararétti myndi ella lengjast í sumum tilvikum og verða lengri en ráðgert var við setningu núgildandi ákvæðis. Auk þess nokkur tími liðinn frá því að gildandi viðmiðunarmörk biðtíma voru lögfest en það var gert með breytingu á ríkisborgaralögum árið 2012. Til þess að auka möguleika Útlendingastofnunar á að veita ríkisborgararétt er einnig lagt til að heimilt geti verið að veita ríkisborgararétt þó að umsækjandi hafi endurtekið framið brot en biðtími muni hins vegar lengjast með hverju broti. Hingað til hefur stofnunin orðið að synjun ríkisborgararétt í þessum tilvikum nema hafi verið að ræða sektarrefsingu sem sameiginlega er undir 101.000 kr. Í öðru lagi er með frumvarpinu reynt að koma í veg fyrir misræmi milli laga útlendinga og laga íslenskan ríkisborgararétt sem skapast hefur eftir setningu nýrra laga útlendinga sem tóku gildi 1. janúar 2017. Eftir breytinguna er búsetuskilyrðin hin sömu fyrir veitingu ótímabundins dvalarleyfis og fyrir ríkisborgararétti maka íslenskra ríkisborgara eða 3 ár. Þykir það ekki í fullu samræmi við tilgang ríkisborgaralaga þar sem miðað hefur verið við að réttur til ótímabundins dvalarleyfis verði til áður en mögulegt verði að sækja íslenskan ríkisborgararétt. Er því í frumvarpinu lagt til að maki íslenskan ríkisborgararétt þurfi að hafa verið búsettur hér í 4 ár áður en réttur til ríkisborgararéttar myndast. Þá eru heimildir í frumvarpinu til dvalar erlendis áður en sótt er ríkisborgararétt gerðar skýrari og að sumu leyti rýmkaðar. Er tilgangurinn meðal annars að aðlaga reglurnar að lögum útlendinga og að auka skýrleika þeirra en reynslan hefur sýnt að þörf er á nákvæmari reglum og tillögurnar taka jafnframt mið af breyttum þjóðfélags- og atvinnuháttum frá setningu núgildandi ákvæða. Í þriðja lagi er lagt til nýmæli er tengist framlagningu skilríkja eða sönnun á því hver umsækjandi er, hafi upplýsingar ekki reynst vera réttar. Ef sú er raunin er lagt til að sá tími sem umsækjandi hefur dvalist hér á grundvelli ófullnægjandi eða rangra upplýsinga teljist ekki með sem búsetutími og lögð til skýrari ákvæði framfærsluskilyrði en sú breyting er ekki efnisleg. Þá er lagt til það nýmæli að ef umsækjandi er talinn ógna mikilvægum þjóðarhagsmunum eigi hann ekki rétt á íslenskum ríkisborgararétti. Í 5. lagi er lagt til að endurvakið verði ákvæði heimild til að endurveita íslenskan ríkisborgararétt þeim sem misst hafa íslenska ríkisfangið við það að sækja annað ríkisfang í tíð eldri laga. Heimild þessi hefur tvívegis verið tímabundið í lögunum en féll síðast úr gildi 1. júlí 2016. Ekki er gert ráð fyrir að gildistími ákvæðisins verði takmarkaður nú eins og áður hefur verið. Loks er lögð til stytting búsetutíma norrænna ríkisborgara sem sækjum ríkisborgararétt á grundvelli norræns samnings ríkisborgararétt úr 7 árum í 3 ár til að koma betur til móts við þá umsækjendur. Við undirbúning frumvarpsins var meðal annars haft samráð við Útlendingastofnun sem fer með afgreiðslu ríkisborgaramála. Hæstv. forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins. Vegna hækkunar sem orðið hefur nýlega á sektarrefsingu vegna umferðarlagabrota er breytingar á reglum biðtíma vegna refsinga orðnar brýnar. Einnig er mikilvægt að kerfið okkar sé skýrt og taki mið af breyttum þjóðfélagsháttum. Kerfið okkar verður að vera þannig úr garði gert að fólk sem hingað kemur viti í hvaða ferli mál þeirra fer þegar það sækir ríkisborgararétt. Mál streymi ekki til þingsins sem ætti að vera hægt að leysa eftir almennum reglum og vonandi með samþykki þessa frumvarps. En frumvarpið miðar að því að auka skilvirkni og gegnsæi laganna með því að bæta skýrleika nokkurra ákvæða sem mæla fyrir veitingu íslensks ríkisborgararéttar. Ég legg því til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir yfirferðina. Það eru svona nokkrar spurningar sem að kveikna við lestur frumvarpsins. Margt er þar gott. Ég vil taka það fram fyrst. Það er fínt að uppfæra tölur varðandi sektarfjárhæðir til nútímans og er það mjög jákvætt. Og ýmislegt annað, en það eru samt svona nokkrar spurningar sem ég velti fyrir mér og það er til dæmis orð sem hefur læðst inn í B-lið 1. greinar sem er svohljóðandi, með leyfi forseta: heimilt er að víkja frá þessum skilyrðum hafi dvöl umsækjanda hér á landi verið rofin allt að 1 ári samtals á þeim tíma sem hann verður að uppfylla.
Það er þetta orð samtals sem ég hnýt vegna þess að þarna er verið að leggja saman allan þann mögulega tíma sem umsækjandi hefur verið erlendis. Og þá veltir maður fyrir sér t.d. þá sérfræðinga sem hér starfa á landi og starfa einnig hjá dótturfélögum eða fyrirtækjum erlendis vegna starfa sinna, að þetta getur leitt til þess að sérfræðingar eigi ekki möguleika á að fá hér ríkisborgararétt vegna þessa eina orðs sem nú er búið að bæta við í lögin. Ég velti fyrir mér hvort að ráðherra getur svarað því hvers vegna þetta er komið eða hvort að er að ræða bara einhver mistök sem þarf þá að laga í hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Svarar andsvari hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og tek undir það. Það er margt gott sem þarf að laga og það hef ég reynslu af sem formaður allsherjar- og menntamálanefndar. Varðandi þetta ákvæði sem hún vísar hér í samtals, þá er ekki verið að breyta neinu það að það er í rauninni verið að rýmka öll þessi skilyrði. Það er ekki verið að breyta neinu það að þú getur farið í námsleyfi erlendis í allt að 3 ár að ég held og farið erlendis vegna einhverra aðstæðna á þessu ákvæði hér er ætlað að rýmka þær reglur og skýra sem eru nú þegar fyrir hendi. Þannig að ég sé ekki í fljótu bragði að þetta eina orð takmarki eitthvað frá því sem nú er. Og veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið. Ég verð að vera henni ósammála af því að þegar við setjum lög þá þurfum við að vera nákvæm. Og það ef maður ber saman þessi þetta frumvarp og svo lögin eins og þau eru í dag, þá er búið að bæta við þessu orði. Og þetta þýðir annars vegar allt að 1 ári og hins vegar allt að 1 ári samtals. Það getur breytt töluverðu vegna þess að á öllum þessum tíma, ýmist 4 árum eða lengri tíma, sem að til dæmis sá sem starfar hér sem sérfræðingur þarf að dvelja erlendis vegna starfa sinna, þá getur þetta komið í veg fyrir að viðkomandi getur nokkurn tímann fengið hér ríkisborgararétt. Af því að við erum í þannig alþjóðaumhverfi á ýmsum sviðum, vísindum, menningu, í nýsköpun, jafnvel lögfræðinni, að sérfræðingar flakka á milli landa. Það er líka, það er svona aðeins hristir við mér sú nýja málsgrein sem á að bætast við 9. grein, að ráðherra eigi að setja í reglugerð nánari ákvæði framkvæmd 1. og 5. tölulið 1. málsgreinar. Það er að segja annars vegar að umsækjandi skuli sanna með fullnægjandi hætti hver hann sé og varðandi framfærsluna. Því að ég verð að segja hæstv. dómsmálaráðherra að ég hef ekki sérstaklega góða tilfinningu fyrir því þegar of mikið vald er falið ráðherra að setja reglugerðir, af því að við höfum ekkert sérstaklega góða reynslu af reglugerðarsetningu úr dómsmálaráðuneytinu að undanförnu, og þá er ég að vísa í það sem gerðist áður en hæstv. ráðherra tók við embætti. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Það er þannig í dag að þú getur verið 3 mánuði samfleytt og núna er í rauninni verið að lengja þessa heimild. Þannig að ég tel að, og það er auðvitað markmið laganna að horfa til þeirra breyttu þjóðfélagshátta, að fólk ferðast meira, það fer erlendis vegna ýmissa mála, eins og fram kemur í frumvarpinu eða greinargerð með frumvarpinu. Þá er tekið fram að undir dvöl erlendis geti einnig heyrt dvöl sem er vegna atvinnu maka eða forsjá foreldris sem gegnir störfum erlendis á vegum íslenska ríkisins eða starfsmaður alþjóðastofnunar, er tekið mið af 10. grein laga um lögheimili og aðsetur
og undanþágur miðast við að hámarksheimild til dvalar erlendis, en það til dæmis ekki heimilt að dvelja í 2 ár erlendis vegna atvinnu og 3 ár vegna, og það er náms. Þannig að þetta er heimilt hér í 2 ár erlendis vegna atvinnu og 3 ár vegna náms, og dvöl allt í 90 daga á 12 mánaða tímabili telst þá ekki til undantekningartilvika. Þannig að þetta er hér farið yfir í einstaka greinar frumvarpsins 1. grein, og ég tel að þessar breytingar séu af hinu góða til að mæta breyttum áherslum í ýmsum atriðum. Að öðru leyti þakka ég fyrir umræðuna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, herra forseti, ég vil ítreka það að það er ýmislegt sem er betra í þessu frumvarpi en því frumvarpi sem kynnt var á samráðsgátt ríkisstjórnarinnar síðastliðinn vetur. Þá sér í lagi það að það á ekki að taka veitingu ríkisborgararéttar alfarið úr höndum Alþingis, heldur halda þeim þætti inni, þó að sitt sýnist hverjum varðandi það fyrirkomulag, enda hefur það oft á tíðum borið merki svona geðþóttaákvarðana, eins og við höfum oft orðið vitni að þegar stjórnmálamenn eða jafnvel ráðherrar fá einhverja einstaklinga svona inn í hjartað og vilja gjarnan greiða leið viðkomandi þrátt fyrir að viðkomandi uppfylli engin skilyrði, á sama tíma og aðrir sem eru jafnvel minna þekktir einstaklingar fá ekki sömu þjónustu hér. Það er þá helst það sem að maður svona veltir fyrir sér af hverju ætti að vera, en ég tel engu að síður þennan varnagla verða að vera á vegna þess að lögin eru skýr þegar kemur að veitingu ríkisborgararéttar með stjórnvaldsákvörðun, og framkvæmd laganna hefur verið þannig að það hafi engar undanþágur verið veittar hjá stjórnvöldum. Nú sé vilji löggjafans hins vegar til þess að veita einhverjar undanþágur, þá er vert að skoða það hvort að það eigi þá að veita frekari undanþágu og færa þetta alfarið til stjórnvalda að meta hverju sinni. En það er, eins og áður sagði, ýmislegt jákvætt í þessu, til dæmis það að hverfa frá þeirri breytingu sem kynnt hafði verið síðastliðinn vetur, en líka það sem fram kemur í 3. grein frumvarpsins varðandi það að það er verið að hækka sektarfjárhæðir sem horft er til samræmis við til sektarfjárhæða sem eru í nútímanum. Fyrsta krónutölurnar eru inni í lögunum, þá er nú nauðsynlegt að þær uppfærist eins og gengur og gerist. En það eru svona nokkur atriði sem að vekja athygli hér svona í 1. umræðu, og til dæmis það sem segir, með leyfi forseta, að umsækjandi hafi sannað með fullnægjandi hætti hver hann sé, komi í ljós að umsækjandi hafi dvalist hér á landi á grundvelli skilríkja sem reynast ekki hans eða upplýsingar sem reynast ekki réttar, reiknast sá dvalartími ekki sem búseta samkvæmt 8. grein. Og þá er verið að tala sá tími sem að viðkomandi tiltekur að hann uppfylli skilyrði til ríkisborgararéttar eða veitingu ríkisborgararéttar. Maður veltir fyrir sér af hverju verið er að bæta þessu inn í lögin. Nú er það svo að komi í ljós eftir veitingu dvalarleyfis að einstaklingur hefur fengið dvalarleyfi á Íslandi á grundvelli falsaðra skilríkja, þá er það auðvitað saknæmt, og viðkomandi hefur þá gerst brotlegur við hegningarlög og kann að vera sviptur sínu dvalarleyfi og vísa þá á brott frá landinu. Sömuleiðis ætti slíkur dómur þá, samkvæmt 3. grein frumvarpsins eða 9. grein laga íslenska ríkisborgararétt, að koma niður á möguleikum viðkomandi til að fá hér íslenskan ríkisborgararétt. Fái viðkomandi
skilorðsbundinn dóm á viðkomandi ekki möguleika á að fá ríkisborgararétt fyrr en að liðnum 3 árum frá því að skilorðstími er liðinn, en fái viðkomandi fangelsisdóm, segjum allt að 6 mánuðum, fyrir að nota röng skilríki til þess að fá hér einhvers konar réttindi, að þá líða 8 ár frá því að refsing var afplánuð eða veitingu reynslulausnar þar til viðkomandi getur sótt hér ríkisborgararétt í fyrsta lagi. Þannig að ég tel að umrætt ákvæði sé pínlítill bastarður inn í þessum lögum og sé ekki alveg til hvers það er. Ég verð að hrósa höfundi frumvarpsins fyrir að fella niður 2. tölulið 9. greinar, en hann snerist það að fá 2 málsmetandi aðila til þess að staðfesta að viðkomandi væri nú sérlega viðkunnulegur borgari, enda hefur og kemur svo sem fram í frumvarpinu að þau gögn máttu sín lítils í því gagnaflóði sem þarf að skila inn í þessu. Enda veit maður ekki svo sem hvað stjórnvöld voru að gera við þann pappír að fá að heyra að einhver væri sérlega viðkunnulegur og ætti endilega að fá ríkisborgararétt. Þetta er pínlítið í anda þess þegar málsmetandi fólk var að veita umsækjendum uppreist æru blessun sína, og er eins gott að fari bara frá. Þá vekur líka athygli nýtt ákvæði sem á að koma á eftir 6. tölulið í 9. grein A, eða 9. grein, að sá sem talinn er ógna mikilvægum þjóðarhagsmunum, öryggi ríkis eða utanríkisstefnu þess eigi ekki rétt á íslenskum ríkisborgararétti. Maður veltir fyrir sér hvernig þetta verður metið. Á blaðsíðu 10 í frumvarpinu, þar að segja í greinargerð með frumvarpinu, er þetta fjallað og talað að sé að ræða ákveðin varnagla ef sérstakar ástæður eru taldar mæla gegn veitingu ríkisborgararéttar þrátt fyrir að umsækjandi uppfylli jafnvel öll almenn skilyrði laga fyrir veitingu ríkisborgararéttar. Maður veltir fyrir sér hvaðan kemur þetta inn í þetta frumvarp, og hver metur að einhver teljist ógna utanríkisstefnu. Hvað er það í fari einstaklingsins sem verður metið sem slíkt? En sagt er að Útlendingastofnun eða eftir atvikum ráðuneyti sem kærustjórnvald setji mál í þann farveg að afla sér álits utanríkisráðuneytis áður en ákvörðun er tekin veitingu ríkisborgararéttar. Það verður fróðlegt að heyra frá þeim gestum sem væntanlega verða kallaðir fyrir nefndina til þess að kynna þetta frumvarp frekar, hvað bjó að baki því að þetta ratar inn í frumvarpið og á að verða að lögum, því að það kom ekki fram í ræðu hæstvirts ráðherra. Ég hef áður sagt og sagði hér í andsvari þetta með tímann. Þegar kemur að mökum, þar að segja að umsækjandi er maki Íslendings sem að dvelur erlendis, að þá má viðkomandi vera erlendis í einhvern smá tíma. En hins vegar þá er í rauninni ekkert tekið á því sem að þó núna er heimilt í íslenskum lögum, að hjón skrái lögheimili sitt hvort á sínum stað. Þannig að þeir sem eru erlendir borgarar og ætla að sækja hér ríkisborgararétt, þeir njóta ekki sömu laga og önnur hjón þegar kemur að því að mega skrá lögheimili sitt hvort á sínum stað. Og þá er spurning hvort að þurfi þá ekki að gefa út sérstakar leiðbeiningar leið og fólk sækir hér dvalarleyfi og fær afhendingu dvalarleyfis, að þá sinni íslensk stjórnvöld þeirri leiðbeiningarskyldu sinni að afhenda þegar í stað leið og dvalarleyfisskírteini er afhent
upplýsingar það að þeir einstaklingar njóti ekki sömu réttinda og önnur hjón á Íslandi varðar það að hafa heimild til að skrá lögheimili á sitthvorum stað vegna þess að það muni koma í veg fyrir að viðkomandi geti þá síðar sótt íslenskan ríkisborgararétt. Ég held að það sé algjört grundvallaratriði að stjórnvöld sinni þeirri upplýsingaskyldu vegna þess að getur verið að ræða mjög mikla skerðingu á réttindum til framtíðar. Þannig að ég held að við þurfum að tryggja það og þá setja það í lög til þess að stjórnvöld sinni þeirri skyldu. Ég held að ég láti þetta gott heita. Ég ætla ekki að fara yfir þá punkta þar sem ég skrifa gott í. Ég búin að segja að það ýmislegt gott í þessu frumvarpi og hef þetta ekki lengra. Þá veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, mig langaði nú kannski að koma hér upp aðeins til að skýra nánar það sem hv. þingmaður fór í sérstaklega í andsvari hér áðan, þar sem mér fannst það ekki alveg nógu skýrt. Fyrsta lagi að það er nýmæli í b-lið 1. greinar að heimilt sé að víkja frá þessum skilyrðum hafi dvöl umsækjanda hér á landi verið rofin allt að 1 ári samtals á þeim tíma sem hann verður að uppfylla. Og þetta er nýmæli og það sem breytt síðan er að það er þó allt á 2 árum sem vegna tímabundinnar atvinnu erlendis sem nú 1 ár. Þannig að nú þarf í rauninni ekki einhver sérstök skilyrði, óviðráðanlegar aðstæður eða annað til þess að fara í allt að 1 ári eða samtals 1 ári og þarf ekki að útskýra það frekar og það myndar ekki rof í þitt ferli að sækja ríkisborgararétt. Og þetta er auðvitað til þess að taka á þeim breyttu atvinnuháttum sem við sjáum og einmitt að mæta því að fólk geti verið ekki bara í 1 ár en heldur 2 ár sem lengt heilt ár til tímabundinnar atvinnunar eða af öðrum óviðráðanlegum ástæðum og einnig gefið ár án þess að það þurfi að skýra það nánar. Og þá þarf ekki að tilgreina sérstaka ástæðu fyrir því eins og í dag til þess að missa ekki úr þetta að fá rof í ríkisborgararéttinn. Þá langaði mig kannski rétt svo að nefna af því að hv. þingmaður fer hér í ákvæði að umsækjandi sé talinn ógna mikilvægum þjóðarhagsmunum og það ákvæði af hverju það sé í lögunum og hver metur. Það er fyrst og fremst sett hér inn í lögin af því að það er búið að setja það í útlendingalögin og þetta er frumvarp sem gert svona svolítið til samræmingar útlendingalögunum þar sem við erum að reyna að skýra þessi lög en ekki síst vegna þess að það er líka svona ákvæði að finna í lögum í kringum okkur, í Norðurlöndunum og svo er það þetta álitamál sem ef svona álitamál vakna upp einhvern tímann að það umsækjandi teljist ógna utanríkisstefnu, þá er þetta rétt að Útlendingastofnun eða eftir atviki ráðuneyti sem kæru stjórnvald setji málið þann farveg að afla sér álits utanríkisráðuneytisins. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið en verð þó að leiðrétta hana vegna þess að í núgildandi lögum segir með leyfi forseta: heimilt er að víkja frá þessum skilyrðum hafi dvöl umsækjanda hér verið rofin allt að 1 ári vegna tímabundinnar atvinnu erlendis eða af óviðráðanlegum ástæðum svo sem vegna veikinda nákomins ættingja, þó allt að 3 árum vegna náms erlendis. Sá tími sem umsækjandi hefur átt hér lögheimili og dvöl verður þó að vera a.m.k. jafn langur þeim tíma sem hann verður að uppfylla. Þetta er í lögunum núna. Það sem hæstv. ráðherra væntanlega tala nýmælið varðar maka. Þetta er í lögunum núna. Það sem verið að breyta með leyfi forseta, allt sem ég sagði áðan, heimilt er að víkja frá þessum skilyrðum hafi dvöl umsækjanda verið rofin allt að 1 ári vegna tímabundinnar, verður heimilt er að víkja frá þessum skilyrðum hafi dvöl umsækjanda hér á landi verið rofin allt að 1 ári samtals á þeim tíma sem hann verður að uppfylla. Það stendur í frumvarpinu. Þannig að ég veit ekki, nú hristir hæstv. ráðherra hausinn og ég velti fyrir mig hvort að ég þá ekki með rétt frumvarp í höndunum sem að dreift var hér á þingi. Þá veitir andsvar hæstv. dómsmálaráðherra
Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, jú, hv. þingmaður er með rétt frumvarp í höndunum, en það sem breytingin er að það kemur þarna setning sem vissuleyti er að mörgu leyti lík þeirri setningu sem fyrir er, en sú setning vitnar beint í tímabundna atvinnu eða öðrum óviðráðanlegum aðstæðum. Þarna er þetta tekið í sundur, þannig að 1 ár þarf ekki útskýringa. 1 ár getur verið samkvæmt, þú ert kona í fæðingarorlofi og langar að fara heim til fjölskyldu og fá þá 1 ár eða allt að því, hvort sem þú vilt fara í 3 mánuði þar og 2 mánuði þar, til þess að fara til annarra landa og ferðast eða hvernig sem háttar hjá aðilanum, og síðan er lengt sú tími sem nú stendur að sé allt að 1 ári og þá stendur eins allt að 2 árum fyrir tímabundna atvinnu erlendis og öðrum óviðráðanlegum aðstæðum. Þannig að ég vildi bara hafa þetta skýrt af því að ég skil að þetta getur þvælst aðeins fyrir manni, en þetta er fjallað þetta nánar í greinargerð frumvarpsins og þetta er auðvitað eins og ég hef sagt til þess að reyna að mæta breyttum þjóðfélagsháttum, hafa reglurnar rýmri svo fleiri geti óskað eftir því og vita að það sé skýrt að fara til Útlendingastofnunar þrátt fyrir ferðalög og vinnu og annað erlendis eða hvaða ástæður sem fólk kynni að hafa fyrir því. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir útskýringuna. Þetta er hárrétt hjá henni, alveg hárrétt hjá henni. Þetta var sú sem hér stendur að slíta í sundur og tengja illa saman aftur. Þakka kærlega fyrir útskýringuna. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjal 288, ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraðafjarskiptaneta, frumvarp eftir 2. umræðu, þingskjali 313, stjórnskipunarlög, frumvarp, flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri, þingskjali 314, árangur og áhrif styttingar námstíma til stúdentspróf, beiðni skýrslu, flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri, þingskjali 317, gæsluvarðhald og einangrunarvist fanga, fyrirspurn, flutningsmaður Álfheiður Einarsdóttir, þingskjali 318, dvalarrými og hvíldarrými, fyrirspurn, flutningsmaður Ásgerður K. Gylfadóttir, þingskjali 321, sala á CBD í almennri sölu, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Halldóra Mogensen og fleiri. Fleira liggur ekki fyrir á þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.